Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi í lok apríl. Það margt hérna framundan í þættinum og þau eru komin hingað Oddný Ræfasdóttir og Björn Þorláksson sem alltaf hjálpa mér að kynna þættinum. Ég sagði að það væri lok apríl, þessu stendur í ljóði að hann sé grimmastur mánaða. Það var víst T.S. Eliot sem að sagði það. Sverrir Hólmarsson þýddi hann. Apríl er grimmastur mánaða. Græðir, grös upp úr dauðri moldinni og þröndugutunum. Finnst ykkur apríl vera grimmastu mánaða? Þetta bara rosalega stór spurning. Nei, mér finnst það bara yndislegur. Já, þessi apríl sko. Ég þekki svo margt gott fólk sem fætt í apríl. Það eiginlega það sem ég tengi. Eins og Björn. Já, Björn meðal annars og margir góðir fætti þá. Og Frosti Logason afmæli í dag. Það nú gaman að óskum honum innilega. Mér fannst apríl sko grimmari þegar ég bjó fyrir norðan. Já. Þar eru alveg svakaleg ret oft sem koma í apríl og kippa manni aftur til raunveruleikann sko. Það oft hefur mér fundist í liðinni tíð að byrjun apríl er góð og maður einmitt fer í gírinn og svo manni kippt alveg harkalega niður. Það út af þessu sem að mér langaði einmitt að byrja á þessu vegna þess að apríl hefur verið svo fáranlega mildur hérna í Reykjavík allavega. Já. Það búið að vera bara strigaskóa veður og ég hef ekki farið í úlpu síðan einhvern í febrúar sko. En finnst þú þetta svona hress og jákvæður að vera að minna á að það eru margir sem fæðast í apríl en það eru líka mjög margir sem deyja í apríl held ég. Já, ef við tala það. En veistu að þeir sem fæðast í apríl eru þeir sem eru getnir oft mestarmörkina. Já. Það er víst. Já. Þau eru bent á það. Herðu, en við skulum tala þáttin sem er framöndan. Hérna í lok þáttarins að þá kemur vinnuðinn. Já, Ólafur Ingólfsson. Ólafur Ingólfsson, jarðfræðingur. Já. Hann varð fyrir heiftarlegu einelti í Háskóla Íslands fyrir nokkrum árum. Og hann ákvað bara að hætta í vinnunni. Já, hann ræktist snemma á eftirlaun út af þessu. Já. Það var ekki vinnufriður fyrir. Og hann hugsaði með sér, hvernig get ég náð mér aftur á stað? Mér líður mjög illa. Og hugmyndin sem fættist hjá hann var að ganga 2200 kilometra. Og ná úr sér hrollinu. Frá Kantaraborg til Rómar. Já, frá Kantaraborg til Rómar. Og nú hann búinn að gefa út bók þetta. Hann sem sagt doktor í jarðfræði, hann Ólafur. En þetta í fyrsta skipti sem hann, hvað maður að segja, fæst við skapandi skrif. Því hann að takast á við sjálfan sig og þetta andlega ferðalag og þessa andlegu vakningu sem hann verður fyrir í þessari löngu göngu sem á köflum var nú ekkert grín, það gat nú verið óljóst með matarbita eða húsaskjól og svona gengur þarna gamla pílagríma leið eftir fornu vegakerfi Rómverja. Ef þann fyrir þessa leið þá held ég að hann fari yfir Santi Bernardsgarðið ekki í Ölpunum sem var farartálmi hérna. Akkurat. Ég held að það verið enda þar sem að tollar voru funnur upp, það voru vegaræningjar sem komast á því að í staðin fyrir að ég tæki allt sem það verið með, þá tæki ég bara kött og þá get ég tekið í hvers skipti sem það verið þann yfir. Áhugavert. Þetta sá hluti leiðarinnar er svona frekar erfur. Ég hef gengið í svona lálendi, í svona labbi. Já. Og það dásalegt sko. Ég mæli með þessu, ganga sér til heilsu. Akkurat. Og sem sagt komin út ný bók þetta sem að hann ekki reyna að hagnast á. Hann held að ágóðun af hverju seldu eintæki sé 1000 krónur og hann ánafnar Rauða krossinum þeim peningi. Það sem hann starfar, eða ekki? Hann hefur unnið mikið fyrir Rauða krossin. Já. Ég þekki Ólaf aðeins. Já, einmitt. Og þetta bara mjög áhugavert ferðalag, andlegt ferðalag og líkamlegt náttúrulega, ekki síst, sem að hann hefur sem hann langar til að lýsa og gerir það í þessari bók. Og bara spennandi. Ég fór einu sinni með honum á Þingvelli. Já. Og komum niður hjá Nesjavöllum og horfðum svo eftir þessu, hann var að lýsa jarðsögu Þingvella. Já. Og síðan hef ég ekki séð sögulegu Þingvelli. Ég sé bara jarðfræðina fyrir. Hann stórkostlega góðu kennari. Frábært. Því miður, þá misti háskólinn af honum. Á talandi heilsu að þá kemur til þín Kristjana Hrönn Ásbjörnsdóttir faraldursfræðingur að tala bólusetningar. Já, bara það alþjóðleg bólusetningarvika núna og mér fannst bara spennandi að ræða eins bólusetningar ekki bara þegar við erum lent í djúpulauginni og erum í miðjum faraldri heldur. Það svolítið dularfullt hvað við höfum engan áhuga á COVID eða faraldrum þessa milli svona. Þannig að við þurfum að ræða það er heilbrigðu hafa lítinn áhuga á sjúkdómum.
En ungu hafa lítinn áhuga á elli. Já, en líka kannski bara þegar menn eru búin að jafna sig þá bara er það svo fljótt gleymt sem betur fyrir þetta. Þannig að það er ekki eins og maður sé eitthvað leiðinlegur að minna á öll smitin og alla hugsanlegu faraldrarna. Jú, það er svolítið svoleiðis, ég er svolítið að minna á það, en líka bara svona að við skiljum betur kannski að því að bólusetningar eru náttúrulega umdeildar, sko. Já. Þetta er töluvert svona hitamál í samfélaginu, sko. Þannig að mikið í húfi. Já, svona ákveðnum hópi. Jú, hópi, en sko, það eru ákveðin hópur sem er á móti og stærri hópur sem er með bólusetningum og sem lætur bólusetta sig. En þetta er náttúrulega bara þess eðlis að þetta er ekki svona beinlínis einkamál hvort þú lætur bólusetja þig eða barnið þitt. Þar sem þetta er svona samfélagslegt vandamál. Þannig að við förum svona út í pælingarnar og pólitíkina í bóluefnamálum. En er það ekki þannig að ef 7% vil ekki bólusetta sig, þá er það allt í lagi. Þannig við skulum bara leyfa að hafa það þannig. Það er ekki fyrir að verður kannski svona 15% að þá byrjar sko ónæmið að detta út úr samfélaginu. Þannig að er það markmið að láta síðasta bólusetta sig? Ég myndi segja ég persónulega sé ekki að fara að svara þessu núna, heldur þótt að ég uppfræðist mjög mikið af fræðingunum, en þá bara skulum við láta hann að svara fyrir þessar pælingar. Já. Það er ágreiningur fiskveiðistjórnarkerfið sem er reyndar ekki útbreiddur. Það er fyrst og fremst Jón Kristjánsson og örfáir menn í kringum hann sem gagnrýna þetta. En nefnilega í ljósi þess að Oddný eðlilega eins og við höfum vanist að gera segir hlustum á fræðinginn, þá segir Jón Kristjánsson hlustum ekki á fræðinginn, hlustum ekki á vísindin. Vísindin er á algjörum villigötu. Vísindin er að eyðileggja hér alla fiskistofna og hann segir okkur vantar hugrakka stjórnmálamenn sem horfa á gögnin og sjá það hvernig er að fara fyrir okkar fiskistofnum og við verðum að hætta að gera það sem að vísindamennir ráðleggja. En af hverju eru vísindamennir ráðleggja það að brjóta niður þorskstofninn? Þú verður að horfa á viðtalið við Jón. en það er eins og þú nefnir, hann hefur komið hérna á þér. Já, ég hef talað oft. Já, og bara alltaf forvitin að heyra hvernig hann takkar þessu saman. Hann er skemmtilegur talanda og frásagnarmánda og fullur af samfæringu. Já, hann er á níræðisaldri og nú er hann komið með gögn, sko meir og minna bara hér úr öllum höfum í kring sem að renna enn frekari stóðum undir hans kenning. Skemmtilegt. Hann er gamall en við góða heilsu. Já. Þetta fer hann reglur í sund. Já. Herðu, en ég ætla að slá á þráðin á annan gamla mann. Ég held ég megi segja það. Haraldur Sigurðsson, jarðfræðingur. Hann er búinn að búa í Bandaríkjunum í meir en halva öld, fór þangað og gerðist prófessor fyrir meir en einhvern tímann upp úr 1970. Hvað eru þið að ræða? Ha? Hvað eru þið að ræða? Þetta er svona mér langaði að heyra í einhverjum Íslendingum sem byggju í Bandaríkjunum og spurja svona hvernig þeim líði að búa í ríki Trump. Ég man það einhvern tímann kom ég til New York eftir að höfðu voru valdaskipti í Hvíta húsinu og George Bush var tekinn við og ég fann að borginni leiddist þetta, að það var svona forseta. Vildi frekar hafa einhvern veginn sem var líkari sér, hann býr í Massachusetts í Nýja Englandi, Haraldur, það sem er svona vígi demokrata og ég ætla nú bara að spurja hann svolítið það. Líka muni ekki eftir þegar maður hitti Ítala þegar Berlusconi var, þeim leiddist þetta þeir skömmuðu sín svo fyrir að hafa þetta. Þannig að við langar að tala það, en líka svolítið kannski að alvarlegum nótum að hvernig fólk áttar sig á því bara hvernig Bandaríkin hafi það reynist mér svolítið erfitt að þetta er svo margskipt samfélag og margbrotið og fjölmiðlun og umræðu vettvangurinn er allur splundraður og í tætlum. Þannig að mér langar líka bara að heyra hvernig fólk sem að býra þarna reynið að átta sig á því hver staðan er. Herðu, en svo er það gervigreind sem er enn eitt, við erum með mikið af svona deilumálum í dag. Það er deilt gervigreindina og hún geti endað í höndunum á hinnum ríku og auðu og þá verðum við kannski bara óþörf. Ég veist að sko gervigreind sé ekki svona deilumál sko þar sem að fólk eller svona virkilega skiptist í hópa heldur er það svona bitbein þetta er svona eins og deilumál, stærra deilumál, það er hver mun eigna sér þessa tækni hvort þetta verður í almannaþágu eða bara í þágu stórfyrirtækjana sjálfra og kannski valdhafa eða eitthvað svoleiðis en ég fæ til mín alveg mikinn sérfræðing á þessu sviði sem er Þórhallur Magnússon. Hann er bæði
vinnur upp í Háskóla Íslands og svo í Músíkant eða ekki? Sussex. Jú, hann bæði sko tæknifræðingur og gervigreindarfræðingur og sko tónlistarmaður. Þannig að hann raunverulega að rannsaka svona út frá tónlistar hliðinni möguleika gervigreindarinnar. En tilbúin að svara raunverulega öllum þessum svona erfiðustu spurningum, pólitískustu spurningunum gervigreindina. Mér finnst eitt svona dæmi að taka þetta sem að ég hef reynt að nefna stundum. Því að gervigreind gerir sumuleyti kannski bara eins og róbótavæðing að vélarnar taka yfir verk sem áður voru unnin af fólki. Og það svona mjög gott dæmi í íslensku samfélagi sem velvæðing og róbótavæðing fiskvinnslunar. Það ekki svo langt síðan að voru 11.000 mann sem unnu við fiskvinnslu í Íslandi, nú það eitthvað 2.000. Bara á hráum grunnlaunum að þá þetta 36 milljarðar ári, þegar ég reiknaði þetta fyrir einhverjum árum síðan, sem að ekki hafa farið til hag fyrir þá sem unnu í fiskvinnslunni, heldur hafa bara runnið til eigandana, fyrst og fremst þeirra sem að hafa nógu mikið fjármagn til þess að geta búið til sko nýjustu verksmiðjurnar sem meira og minna róbótavæddar og peningurinn fer bara beint, hann fer ekki til samfélagsins, hann fer bara beint í vasan á þeim sem að eiga tæknina og það sama sem að mun náttúrulega gera sem gervigreindina. Og róbótarnir munu heyja stríðið og þá þurfa þeir ekki að fá síni okkar og þá erum við eiginlega bara óþörf fyrir hinn ríku og valdu. Því ræðir þetta eitthvað. Já. Herðu, talandi deilur, það félagið okkar, ég víst í Blaðamannafélaginu, það logar að deilum? Já, það ennþá logandi deilur sko, það eftir að Blaðamannafélag Íslands kynnti ásreikning sinn og afkomu síðasta ári þá steg hann fram hann Hjálmar Jónsson fyrrum formaður og framkvæmdastjóri og skrifaði mjög harða grein á Vísi. Svona það tóldi svo? Já, og hún Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélagsins, hún kemur til mín og ræði núna á eftir harða gagnrýni á rekstur félagsins og veika stöðu blaðamennsku náttúrulega líka, pólitíska afskipti fréttamennsku, fjölmiðlastyrki og fleira. Þú ert ekki ánægð með félagið, Björn? Verður þið ekki bara eitthvað rifrildi í hugur? Það gæti alveg einhver spenna á köflum. Ég á því að Blaðamannafélagið sé eitt þeirra félaga sem mætti hugsa sinn í gang. En það kemur nú ekki sérstaklega fram í þessu viðtali held ég. Hún bara fyrst og fremst að spara fyrir gagnrýni og áleitna spurningar sem þarf að spyrja. Þetta nú svona lítil stétt og svona óljóst hversu hún getur staðið undir miklu miklu yfirbyggingu og fleira. Já. Sko, ég held því fram að við séum bara öll einhvern veginn sem stétt núna við svo viðkvæm fjárhags aðstæður fjölmiðla eru svo veikar að ég held að blaðamenn út allan heim standi veikum fótum og umboðsvald blaðamennskunar sé minna en oft áður og ég trúi því ekki sko þegar fólk talar alltaf blaðamenn sem einhverja heilagar skepnur sem að hefji sig upp yfir allar aðstæður. Ég held að blaðamenn sé bara fyrst og fremst fólk og þarna kannski einhver skörun á milli mín og málflutnings talsmanna Blaðamannafélagsins. Það kemur í ljós bara eftir auglýsingar en áður en kemur auglýsingar þá minni ég á að samstöðin drifin áfram að þeim hluta áhorfenda og áhærenda sem að gerst áskrifundur. Ef þú vilt slast í þann hóp að byggja upp samstöðina og til að vera mikilvægan þátt í lýðræðis samfélaginu sem við erum að reyna að byggja upp hér, þá hvet ég til þess að gera þetta áskrifandi. Þú ferð þá inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og framhaldið þetta líki augum uppi. Við tökum hérna örstutt hlé og svo kemur Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélagsins og ræðir við Björn Þorláks. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, komið sæl og blessuð. Það hefur gustað rekstur blaðamannafélagsins. Við sáum grein frá fyrrverandi framkvæmdastjóra fyrir nokkrum dögum þar sem að hann fór enn eina ferðina hörðum orðum rekstur þessa félags. Alls konar ásakanir hafa gengið á milli aðila nokkurt skeið. Því haldið fram að 20 milljóna lögfræðikostnaður hafi sé staðreynd og peningar félagsmanna fari meira og minna í súginn. Trúverðuleiki blaðamanna og blaðamannafélagsins náttúrulega undir, þannig að manni sýnist nú að þetta sé ekki bara einkamál okkar blaðamanna og þeirra sem stýra blaðamannafélaginu. Og hingað komin Sigríður Dögg Auðunsdóttir, formaður Blaðamannafélags Íslands, til þess að ræða við mig þetta mál, veikastöðu fjölmiðlunar og fleira. Vertu velkomin. Takk fyrir. Sko, Hjálmar Jónsson, sem var framkvæmdastjóri mjög lengi hjá félaginu. Og formaður. Það ekkert langt síðan hann skrifaði síðustu greinina, eina af nokkuð mörgum. Og eitt af því sem hann heldur fram auk þess sem ég nefndi í inngangnum að sko 3 starfsmenn núna sinni störfum sem hann hafi bara einn sinnt. Hvað satt og logið í þessu? Við erum 3 skrifstofunni núna. Það alveg satt. Og rétt og ég veitir ekki af vegna þess að verkefnin mörg en ef þú skoðar ásreikninga ef þú vilt fá þetta svart og hvítu þá það jafn mörg stöðugildi og hafa verið undanfærin 10 ára minnstakosti. Hjálmar var alltaf í fullu starfi, skrifstofustjórinn okkar Jóna Theodóra Viðarsdóttir hefur verið í fullu starfi, tók við 2010 og hefur unnið á Blaðamannafélaginu síðan og margir segja að væri í rauninni bara hjartað í starfsemi skrifstofunar og hún svona helsti snertiflötur félagsmanna við félagið og hún svo sem að tekur móti styrk umsóknum og afgreið þær og sér bókald og bara sér salin og sinnir öllu sem þarf að sinna og ég held að var ekki hægt að reka þetta félag án hennar. Og þetta veit Hjálmar alveg og fyrir utan það að þegar ég kem svo sem formaður áður þau skipti sem hann var ekki formaður, hann var stundum framkvæmdastjóri, stundum formaður og framkvæmdastjóri, þá voru formenn alltaf á hluta til á launum. Þegar ég kem inn þá fer ég í 30% starf og svo upp í 50% vegna þess að bara verkefnin voru aukast og félagsmönnum að fjölga við sameinumst. Félagi fréttamanna, þar kom stór stabbi af félagsmönnum inn sem frábært fyrir rekstur félagsins og mikilvægt bara fyrir blaðamennsku og samstöðu blaðamanna. En Hjálmar var líka alltaf með félaga sinna á launaskrá eins og Birgir Guðmundsson, Sigurður Má Jónsson sem voru alltaf í hlutastarfi við ritstörf, við skrif á vefinn og annað og í alþjóðamálum þegar að Sigurður Már var varaformaður þá var hann á launum. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig hann ætlar að halda þessu fram þegar hann veit sjálfur að staðreyndirnar allt aðrar. Já. Þannig að, og fyrir utan það, að svona öflugt og mikilvægt félag eins og Blaðamannafélagi ætti nú bara að vera svona leggja áherslu á það að geta haft eins margar starfsmenn og fjárhagurinn leyfir. Vegna þess að verkefnin jafn mörg hjá stéttarfélagi hvort sem eru 650 félagar eða 6.500 eða 40.000. Þetta svona ákveðin grunnþjónusta fyrir vinnandi fólk, fyrir blaðamenn í landinu. Við semjum kjarasamninga, við sinnum réttindamálum, við veitum ráðgjöf þegar fólk að skipta starf eða sækja réttindi sín gagnvart kjarasamningi til gagnvart vinnuveitenda. Við veitum stjórnvöldum svona aðhald gagnvart aðgerðum fyrir fjölmiðla og blaðamennsku og tjáningafrelsið. Við erum svona mikill og öflugri hagsmunabaráttu og einn maður á skrifstofu getur ekki sinnt öllum þeim störfum sem að við félagarnir í félaginu og vill að félagið sé að sinna. Þannig að ég segi bara því
fleiri starfsmenn og skrifstöðu því öflugra félag, því öflugra hagsmunabaráttu og eins og þú komst inn á innganginum þá er staða fjölmiðla ekkert til að hrópa húrra yfir þessa dagana og þessi þróun sem hefur verið og við þekkjum öll. Aukin samkeppni við samfélagsmiðla, tæknirisa, erlenda fjölmiðla vegna þess að nú bara heimurinn orðin bara komin í snjallsímaninn. Gerir það verkum að rekstrarumhverfið mjög erfitt og í svona árferði ennþá meiri þörf á öflugri hagsmunabaráttu. Samhengið það að og virðist vera ástæða gagnrýni hans að Morgunblaðið greindi frá því að Blaðamannafélagið hefði tapað 8,6 milljónum á síðasta ári eftir að hafa hagnast tæplega 44 milljónir árið áður. Þetta telur hann vera til marks það að félagið sé að sökkva. Hverju svarar, hvað skýrir ef þetta rétt ákomutölur? Í fyrsta lagi þá 8 miljónir króna rekstrartap á félagi sem veltir nokkur 100 milljónum og eignir upp á 750 milljónir ekkert til að hafa ágjör af ef það gerist 1 og 1 ár. Öll stéttarfélög eru rekin með þessum hætti að til dæmis VR skilaði rekstrartapi í fyrra þó að hafi verið hagnaður eftir fjármagnsliði og árið undan var mikil hagnaður og það sama hjá öðrum stéttarfélögum. Sum árin tap, önnur ári rekstar hagnaður en fyrst og fremst held ég sé mikilvægt að horfa til þess í hvað fara peningarnir. Og þetta svona kannski það sem að það sem hnífurinn stendur í kunni og kannski svona grunnurinn að deilum okkar við stjórnar við Hjálmar upphaflega vegna þess að stjórnin eftir að ég kem þarna inn sem formaður vildi leggja miklu áherslu á þessa hagsmunabaráttu sem að ég talaði hérna áðan. Ef að Blaðamannafélagið berst ekki fyrir hagsmunum félagsmanna og stéttarinnar og fjölmiðla, tjáningafrelsis, þá gerir það enginn. Það beinilið skrifað inn í lög félagsins að það sé okkar hlutverk. Og fór stór hluti af rekstrarkostnaðinum akkurat í þetta? Já, til að mynda vitundarherferðin sem að við erum bara mjög stolt af og skömmist okkur ekkert fyrir, bara þvert á móti að hafa varið 20 milljónum í. Að blaðamennska skipti máli? Blaðamennska skipti bara mjög miklu máli og við fundum það, við fundið það að umræðan, og þetta ekki bara spurning svona fjárhagslegt rekstralegt umhverfi fyrir fjölmiðla í dag, heldur líka bara starfsaðstæðu blaðamanna og viðhorf almennings, valdhafa, stjórnmálamanna og stórfyrirtækja gagnvart blaðamennsku og fjölmiðlum. Maður hefur fundið fyrir því og hér á landi og þetta trend bara út allan heim og við getum bara að horfa til Bandaríkjanna og sé hvað að gerast þar. Það sem að Trump að reka blaðamenn út úr Hvíta húsinu sem á honum ekki þóknarlegir. Það hefur orðið breyting og ég ekki bara að segja þetta, rannsóknir sýna þetta. Breyting á viðhorfum í heiminum gagnvart blaðamennum og svona valdhafar hafa í auknum mæli veitt sér leyfi til að tala blaðamennsku niður, til að gera blaðamenn tortryggilega, gera lítið úr fjölmiðlum, saka þá að annarlegar hvatir búi að baki þeirra umfjöllunum til þess að svona vega að heiðri blaðamanna og trausti. Já, umboðsvald fjölmiðlana og blaðamanna hefur farið þverrandi. Og þetta hluta því sem við erum núna að glíma við og þetta þróun sem hefur átt sér stað undanfarin ár og við verðum að bregðast við. Eitt af því sem við gerðum og er að svona blása til þessar vitundar herferðar, hún ekki búin. Þetta var bara upphafspunkturinn að henni. Hún heldur áfram vegna þess að þetta ekki eitthvað sem að leysist á örskot stundu. Við heldum til að mynda Blaðamannafélagið svo kallar lausnamót núna í mars sem hluti af þessari herferð. Það sem að við fengum fólk allstaðar á samfélaginu, stjórnendurinn á fjölmiðlum, blaðamenn, alþingismenn, fólk annar staðar úr stofnunum samfélagsins,
áframtalið lengi sem komu og Getur þú nefnt okkur einhverja lausnir? Já, fjárfestu í tíma sínum til þess að stuðla að því að við kæmum saman þarna borðinu og rættum bara stöðu fjölmiðla og kæmum við til lögulausnum. Þetta voru 7 topic, svona umræðefni sem að við rættum í eftirmiddagspart og það var einmitt eitt af því sem var áhugaverðast og við sem að störfum inn á skrifstofunum, við stóðum alveg fyrir utan þetta og stjórnin var svona kannski meira svona að stýra fólk úr stjórninu umræðunum til þess að og vera ritarar og svona til þess að fá sem flestar hugmyndir utanfrá. Og eitt af því sem var hvað mest áberandi og nánast á öllum þessum borðum var að fólk kallaði eftir aukinni vitundavakningu mikilvægi fjölmiðla og mér fannst þetta ofboðslega mikilvægt innlegg í starf og ákvarðanir starffélagsins og svona stuðningur við þá áherslu sem stjórnin hefur lagt og sko að við höfum metið stöðuna nákvæmlega rétt og þörfina og metið svona vilja félagsmanna og samfélagsins þegar við fórum að staði þessa vitundarherferð vegna þess að þarna er verið að tala um það þarf að byggja upp traust á báða bóga það þarf að efla samtal og þessi lausnamót var einn liður í því það er ofboðslega mikilvægt og dýrmætt að fá allt þetta fólk saman að borðinu til þess að ræða stöðuna og ræða mögulega lausnir og ræða þar hver ber ábyrgð á að hrinda þeim í framkvæmd það var líka hluti af vinnunni hver ber ábyrðina á þessari hinni lausninni. Annað var sem að við höfum líka talað mjög mikið fyrir og svona á teikniborðinu hjá okkur og erum komin að stað með undirbúningi en eigum eftir að fjármagna. Það er svona samfélagssjóður fyrir blaðamenn. Að hér á landi lítil eða engin hefð fyrir sjálfstætt starfandi blaðamennsku. Eftir að Fréttablaðið féll, já. Þá man ég að ég satt fund með þér, þar sem þú varst einmitt mjög upptekinn af mikilvægi þess að stofna svona samfélagssjóð. Já. Við erum búin að stofna hann. Okay. Það er komin drög að, það er komin stofn samþykkt, það var rosalega langt og flókið ferli að fá þetta opinbera samþykki fyrir að stofna þetta félag sem almannaheillafélag. Að því það er mjög ströng skilyrði fyrir því en það er komið. Það er komin drög að reglum fyrir sjóðin. Við vorum komin langt með að fá fjármagn, opinbert fjármagn síðasta haust þegar síðan bara slitnaði upp úr þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Já, þannig að tala um peninga sem kom alveg fyrir utan fjölmiðlastyrkina. Já, til viðbótar og inn í þennan sjóð sérstaklega vegna þess að Hve miklar fjárveitingar getur þetta orðið? Sko, það væri rosalega gott að geta verið með 100 milljónir árlega til þess að veita til sjálfstætt starfandi blaðamanna. Já, sjálfstætt starfandi blaðamanna. Eða til fjölmiðla vegna sérstakra verkefna sem eru samfélagslega mikilvæg umfjallanir. En ekki svolítið sko flókið að ákvarða hvaða verkefni er samfélagslega mikilvægt? Það er náttúrulega öll alvöru blaðamennska og öll blaðamennska er samfélagslega mikilvæg. Já. Þannig við erum bara í raunin að nota þetta hugtak til þess að vekja athygli á því að blaðamennska er samfélagslega mikilvæg. Já. Við erum ekki að fara inn í þessum reglum, erum við ekki að fara að velja að hafna út frá einhverjum hugmyndum heldur það bara uppfylla einhverja kríteríu, bara rétt eins og með fjölmiðlastyrkina. Og þið gengið á eftirskilum og allt svo leys? Já. Það eru náttúrulega fyrirmyndir fyrir svona sjóðum allan heim. Já. Ég veit ekki neina vestræna þjóð sem hefur ekki aðgang að svona sjóði nema Ísland. Já, sko, og þetta gæti verið innansellingar. Vonandi. Við erum bara búin að vera svona með svo marga bolta á lofti að svona vildum láta sko, náttúrulega var ekki hægt að fara að halda áfram viðræðum við ráðuneytið og ráðherra þegar ný ráðherra tekur við og við vitum að það er fjölmiðla stefna í vinnslu þar inn í ráðuneytinu og við höfum lýst áhuga okkar á því að fá stuðning, opinbera stuðning inn í þennan sjóð. En að sjálfsögðu munum við líka leita til fyrirtækja, einstaklinga, stofnana, sveitafélaga, bara hver sem er að sjálfsögðu hverjum er
frjálst að veita styrki þennan sjóð. En aðeins áður en við skiljum við þessa gagnrýni og það skal tekið fram að ég bauð Hjálmari í þennan þátt en hann kaus að mæti ekki, hann skilst á hann sé hættur að mæti svona vitul en hann skrifar pistla áfram en sko, hann segir félagið fór lóðbeint úr 20 miljóna hagnaði í 20 miljóna tap á aðeins einu ári. Það gerist þrátt fyrir raunvaxtastig og góða ávöxtun á peningalegum eignum félagsins sem eru verulegar og nema 100 miljóna króna. Þetta hlýtur að vera einhvers konar Íslandsmet í amlóða hætti. Því undirritaður hélt utan Pingju blaðamannafélagsins árinu 2023 og skilaði því þá með afgangi upp á 20 miljóna króna. Sko, hann hann virðist trúa því að hans eigin rekstur hafi verið frábær og meðan því séu að sigla með félagið í kaf. Er eitthvað ósagt úr hans rekstrartíð sem ekki hefur komið fram? Já, ég meina eins og ég segi þá bara ekkert að því að skila svona félagi með 8 milljón króna rekstra tapi á einu ári þegar að árið áður var hagnaður upp á 45 milljón, við erum að athuga það líka. Þetta eru 2 mjög óvenjulega rekstrarár, 23-24. Árið 2023, bara því miður, fór mjög mikið í það að leysa úr deilum milli stjórnar og framkvæmdastjóra. Það var ofboðslega mikil orka, mikil tími, mikil fundaseta og mikil vanlíðan og erfileikar. Þetta var ofboðslega erfiður og krefjandi tími. Sjálfur segir hann, ég stóð gegn heimskulegum og ósjálfbærum útgjalda hugmyndum formans og stjórnarfélagsins og galt fyrir það. Já, sem að hluta til rétt, hún var ekki refsa fyrir það að standa gegn hugmyndum stjórnar og ákvarðunum stjórnar, en það alls ekki hans hlutverk. Stjórnin tekur ákvarðanir það sem félagið á að gera. Ekki framkvæmdastjórinn. Framkvæmdastjóri starfar í umboði stjórnar. Stjórnin kosin af félagsmönnum. Þetta vitum við öll. Stjórnin tekur ákvarðanir útgjöld og verkefni. Svo getur stjórnin falið framkvæmdastjóra að fylgja þeim eftir. Það var ýmist verkefni á árinu 2023 sem við hefðum viljað fara í. En það sem að við höfðum ekki bolmagn á skrifstofunni til þess að fara í þau verkefni. Jóna bara fullu starfi að sinna félagsmönnum og Hjálmar framfylgdi ekki ákvarðunum stjórnar. Það bara einfaldlega þannig, við höfum sagt frá því og það ekkert leyndamál. Þar af leiðandi var ekkert gert á árinu 2023 og það kostar ekkert að gera ekki neitt. Við tókum ákvarðunum það á árinu 2024 að fara í þau verkefni sem við hefðum ætlað að fara í 2023 og nýta til þess hluta af hagnaðinum sem varð árið áður vegna þess að ekkert var gert árið 2024. Þannig að það mjög ósangjart að segja að félagið hafi farið lóðbeint á hausinn. Sérstaklega þegar við horfum til þess að ef við lítum aftur til ársins 2013 og hann búin að vera formaður og framkvæmdastjóri mestan tíma þessa árs, þá skilaði félagið held í árið 2015 60 milljón króna tapi fyrir fjármagnsliði á hans vakt þegar hann var bæði formaður og framkvæmdastjóri. Á þessum árum samanlagt rekstra tap fyrir fjármagnsliði uppreiknað á verðlagi dagsins í dag 102 milljónir í tap. Þannig að þegar hann talar að árið 2024 hafi verið óráðsía í rekstri félagsins, hafi sér verið að ganga á eigið fé, þá tala staðreyndirnar bara sínu máli. Allar þessar tölur hafa verið kynntar félagsmönnum á ársreikningum á aðalfundum á hverju ári. Það sem öðruvísi núna hins vegar það var mjög oft kvarta undan því að ársreikningar félagsins væru mjög ógagnsæir. Þetta eru margir sjóðir sem að eiga að vera með sem eru með sjálfstæðan rekstur og eiga að vera sjálfbærir. Það var orðið sem ég var að leita. Sjálfbæran rekstur. Uppgjörið hefur verið þannig á ársreikningum að hver og einn sjóður gerður upp sér. Það engin samtala.
kostnaður vegna launa, skrifstofu, rekstursfélagsins hefur verið deilt niður á sjóðina, þannig að það er erfitt fyrir fólk að sjá í rauninni hver launakostnaðurinn, hver rekstrakostnaðurinn og annað. Þessu breytti ég fyrra vegna þess að mér fannst sjálfur erfitt að hafa yfirsýnina yfir það hvernig reksturinn í raun að vera ef við horfum á alla samstæðuna í heildsinni og hver raunverulegur launakostnaður. Af því mér finnst, og ég hef alltaf lagt óbúslega mikla áherslu á að það ríki gagnsæi rekstur félagsins. Ég í fyrirsvari og að sýsla með að taka ákvarðanir sem formaður stjórnar og stjórninni öll í heildsinni með fjármuni félagsmanna. Ég hef enga heimild til að ráðstafa þeim með neinum öðrum hætti en stjórn ákveður og í umboði félagsmanna. Þannig að Þetta bókald var semst ekki nógu gott. Bókaldi var fínt, en framsetning og ásreikningum var mjög ógagnsæ. Í fyrra þurftum við að fá nýjan endurskoðanda vegna þess að endurskoðandinn sem Hjálmar var með neitaði að undirrita ásreikning vegna ársins 2024 sem var bara ágætt eftir að hyggja því að það gafst okkur tækifæri til þess að fá inn nýjan endurskoðanda og fengum KPMG sem að fór grundigt í gegnum allt bókald með okkur. Allan ásreikningin sett hann upp á nýjan hátt og þannig að samanburðurinn á milli ára dálítið erfiður kannski fyrir fólk að gera. En ég hef náttúrulega bara sko pervertíst gaman af Excel og get alveg gleymt mér í að skoða tölur. Okay. Þannig að mér fannst þetta bara spennandi verkefni að skoða samtöl fyrir samstæðuna 10 ára eftir tíman sem ég gerði eftir fullyrðingar Hjálmars á föstudaginn vegna þess að þetta var eins og mig grunaði. Ekki steinn yfir steini í því sem hann var að segja, bara því miður og leiðilegt að hann hafi ekki betur yfirsýn yfir stöðuna en þetta. En ég veit alveg að reksturinn á félaginu, hann hefur alltaf þolað svona sveiflur. Þetta félag stendur vel og eignir upp á 740-50 milljónir sem svona eins og ef að VAFR ætti 40 milljarða. Við erum svo fá. Þannig að það ekki markmið stéttarfélags og á ekki að vera markmið stéttarfélags að safna peningum félagsmanna. Við erum ekki lífeyrissjóður, við erum ekki söfnunarsjóður. Við eigum að nýta fjármuni félagsmanna eins vel og hægt í þágu félagsmanna og það gerum við meðal annars með því að fara í stór verkefni eins og vitundarherferð, eins og þú nefndir að hann hafi talað 2 miljóna lögfræðikostnaður. Það ástæða fyrir því að lögfræðikostnaður var hár á síðasta ári. Við höfum ekki getu inn á skrifstofunni til þess að fara í mál við Íslenska ríkið. Við erum ekki lögfræðingar, við erum ekki eina stéttarfélagi. Ég er að giska, en ég hef aldrei vita stéttarfélag sem ekki með lögfræðing á launaskrá hjá sér annarkvort með beinum og óbeinum hætti. Flest félög eru innan stærra aðildafélags. Við erum það ekki. Rennur allir þessir lögfræðikostnaðar til sama? Nei, við erum með 4. Þeir eru með 4. 4 lögfræðinga. Eitt sem hann nefndi var að hvergi á byggðu bóli þekktist það að fólk tæki með sér lögmann á einhverja samningafundi. Ég hef aldrei mætt á samningafunda sem að lögmaður ekki mættur fyrir hinn samningsaðilann. Ég hef mætt á samningafundi núna í tvígang, 2 kjaraviðræðum við Samtök atvinnulífsins og sá sem hefur segið mest í frammi þar lögfræðing, þeir eru með lögfræðing, þeir eru með hagfræðing, þeir eru með tölfræðing, þeir eru með sérfræðing í samningatækni og í fyrsta sinn í sögu blaðamannafélagsins síðust á þessari öld tókst okkur að semja hækkanir sem eru umfram þær hækkanir sem að aðrir á almennum markaði sömdu Í kjarasamningum okkar ákvæði að við fáum endurgreiddan útlagðan kostnað, svo kallar fjölmiðlastyrk eins og blaðamenn þekkja. Það hefur verið óbreytt í krónutölu frá því aldamótin ef ekki lengur. Þegar að
vísitölutengingu var kippt úr sambandi sem var bara mikil mistök. Þannig að þessi tala hefur lækkað að raunverði frá árun 2003 og það búið að reyna einustu kjarasamningum frá því aldamótin að hækka þessa tölu, það er ekki tekist fyrir núna. Og hlut af því var að við vorum með lögfræðing í okkar samninganefnd eða okkur til liðsinnis sem að bara brjálæðslega mikilvægt og ég bara stolt af því að við séum að koma þarna fram fyrir hönd félagsins og með jafnnoka þess sem við erum að díla við. Þessi kostnaður vegna þessa kjarasamninga var eitthvað svona 5 milljónir en þessi kjarabót skilar 30 milljónum í vasa félagsmenn á hverju ári og þetta eru 4 ár, við erum að tala 120 milljónir. Þannig að 5 milljónir fjárfesting í lögfræðingu vegna samningagerðar, mér finnst það bara lítið. Eru einhver dæmi sem ekki hafa komið fram í umræðinni að þínu mati hvað maður að segja skort á viðhaldi, einhvers konar handvömm, hefur orðið einhver skaði í tíð Hjálmar sem þið eru núna að bregðast við og býta úr nálinni með sem ekki hefur orðið fréttaefni? Já, við höfum náttúrulega bara verið mjög opin með það og haft allt upp á borðum sem við getað í stjórninni. Við rætum þetta til að mynda í þaula á síðasta aðalfundi sem var ágætlega mætt á sem var haldið núna 8. apríl að það er nauðsynlegt að fara í kostnaðarsama framkvæmdir við sumarbústaði félagsins í Brekkuskógi sem við erum búin að eiga í áratugi. Yndislega fallegur staður sem að fólki þykir vænt og húsum eru mikið sótt en viðhaldi þar hefur ekki verið sinnt nægilega vel því miður og við létum gera úttekt á ástandi húsana núna fyrir stuttu og áætlaður kostnaður vegna viðgerða þar og svona alls þær eru uppfæslu á húsunum á þess að við séum að fara í eitthvað bruðl, við bara erum að reyna að gera þetta eins ódýrt og hægt en samt vandað ég myndi giska það er einhverju 20 milljóna en svo eru náttúrulega að koma í ljós alls konar skemmdir á nýju gestahúsi sem var smíðað þar og kostaði á núverði 50 milljónir sem að það er ekki útséð hvað kosti. Þetta höfum við kynnt félagsmönnum og stjórnum þeirra sjóða sem að þannig í hlut. Við getum talað við tölum líka á aðalfundunum stöðun og styrktasjóðunum okkar sem er sjúkrasjóðurinn sem hefur verið rekinn með held ég samanlagt 60 miljón krónur tapi undanfarin ár undanfarin 10 ár og bara samþykktum sjóðsins það ekki heimilt. Og hefði verið hægt að fyrirbyggja hluta þess kostnaðar sem þú sér fram á að núna þurfum við að bregðast við með betri rekstri, með betra viðhaldi og öðru slíku? Já, betra viðhaldi á húsunum betra rekstri á sjúkrasjóðunum, styrktasjóðunum okkar og við erum að sjá það að 20 miljóna tapið í fyrra sem Hjálmar talar 25 miljónar af því fóru í að bæta upp tap frá sem að styrktasjóður skilaði vegna þess að hann var einfaldlega að greiða út styrki umfram efni á hverju ári undanfarin 10 ár nánast. Og það er bara eitthvað sem að gengur ekki upp og fólk sem að kann á Excel skilur það alveg. Já. Gott og vel. Ræðum önnur mál. Það vakti nokkra athygli hér fyrir nokkrum mánuðum þegar Sigurjón Þórðarson nefndi svona í sömu andrá og og stóð svolítið var svona að verða að skrifa gagnrýnar fréttir Flokk fólksins að þá veifaði hann að mati sumra þessum pólitíska og þessum styrk, þessum fjölmiðlastyrk og svo er rækkað þakkið sem að mogginn fær sem þá búin að vera að skrifa gagnrýnar fréttir Flokk fólksins. Það er náttúrulega allt annað maður, það er Logi Einarsson sem að sér þetta en ekki Sigurjón Þórðarson, þeir eru saman í ríkisstjórn. Ef ég mann rétt þá ályktuðu þið í Blaðamannafélaginu að þið sem sagt brugðust við þessu. Þér fannst þetta óeðlilegt inngrip hjá þingmannunum
exakt Sigurjóni. Jú, bara hættulegt. Það er mjög hættulegt þegar að valdamenn fara gegn fjölmiðlum með þessum hætti. Það er ekkert að því að gagnrýna blaðamenn og gagnrýna fjölmiðla, en það þarf að gerast málefnalega og með rökum og fara varlega. Þarna þetta myndi svolítið á svona hótanir Vigdísar Hauks á sínum tíma sem hótaði að lækka styrki til RÚV eftir eitthvað svipaða uppákomið þegar hún var ósátt við umfjöllun sína RÚV sig. Já. Og í kjölfarið rapaði Ísland niður á lista blaðamanna án landamæra fjölmiðlafrelsi. Þetta er það alvarlegt. Já. Svona óbeinar hótanir. Já. Hvort sem Sigurjón vil kannast við að það hafa verið að hóta eða ekki, þá hljómar þetta þannig. Og þetta á bara ekki að líðast og það þarf að koma í veg fyrir að svona gerist. Hvort sem að lækkun styrkjana er tengd eða ekki, það eiginlega skiptir ekki máli. Jú, auðvitað skiptir náttúrulega máli, en þú veist, í umræðinni og ásýndin og áferðin verður öll tortryggileg og fólk hættir að treysta og óttast að myndar hugreiningatengsl á milli þess að það sé hægt að nota þessa styrki til þess að stýra umfjöllum fjölmiðla sem á ekki að vera hægt og ég veit að engin vilji hjá núverandi ráðherra til þess að gera það og ég hefði meira segja fréttir af því að þeir hafi það hefði bara mjög harkalega svona tekist á þeirra milli í vitna viðunvist niður á skrifstofum Alþingis eftir að Sigurjón segir þetta opinberlega. Já, og bara síðast á föstudaginn í spursmálum hjá Stefán Einari þá í rauninni lét Logi Sigurjón hafa það. Já, þannig að það leikur engin vafi á því hver sko vilji og svona ætlun ráðherrans en eins og ég segi, þetta myndar óþægileg hugreiningatengsl og dregur úr trausti, grefur undan trúveruleika á þessum mikilvægu styrkjum vegna þess að ef við tölum aftur þetta lausnamót sem að ég var svo ánægð með þá kom þar bara skýr vilji allra sem þar voru og var eftir á mörgum borðum hversu mikilvægir þessi styrkir eru fyrir fjölmiðlana. Sko ég hef ekki ennþá fengið nægilega góðar skýringar á því hverjar breytingarnar verða og hverju það er ekki að skila og hver er rökin fyrir þeim á að fara mæla fyrir þessu frumvarpi og ég er að vona semst áframhald á fjölmiðlastyrkjunum núna bara á næstu dögum og ég er að vona að það skýri að hluta til hver ætlunin að ég skil það ekki alveg. Ég verði að viðurkenna það. Og þannig að við höfum svona kalla eftir skýringum en ekki kannski fengið þær nægilega góðar og ég á líka eftir að sjá útreikning á því hverju þetta muni breyta bæði fyrir þá stærri miðlana og minni miðlana vegna þess að eina sem ég hef heyrt að það eigi þá aðeins að færa fjármagn frá stærri miðlunum yfir litla miðluna og ekki að vera, þú veist, það er verið að dreifa styrkjónum öðruvísi og verið að vísa til að mynda til þess sem gert í Noregi sem svona pínu fyrirmyndaríkið í svona fjölmiðla þegar kemur að því að svona fjölmiðla umhverfi á alla vegu. Þar fá stærstu miðlarnir ekkert. Nei. Það er næststæðstu miðlarnir sem fá mest. En það er bara allt öðru umhverfi en hér vegna þess að þar er rekstrar grundvöllurinn til staðar. Þú getur rekið fjölmiðl á núlli og jafnvel skilað hagnaði sem er bara nánast ekki hægt hér og við verðum að horfa það hvers vegna það er. Við erum náttúrulega örþjóð með pínulítið tungumál í samkeppni við allan heiminn og þegar að auglýsendur velja að auglýsa frekar á samfélagsmiðlum og það fer bara eins og við horfum á núna
síðasta þegar að þessar tölur voru teknar saman árið 2021 eða 2, þannig bara mjög mikið breyst síðan, var helmingur af öllum auglýsingatekjum eða auglýsingafjármunum íslenskar fyrirtækja rann úr landi, 10 milljarðar. Og við erum að horfa það að styrkir til einkarekinna miðla eru svona 0,5 milljarður. Þannig að þetta er ekki dropi í hafið á því sem að vantar upp á að bæta upp vegna þessar breytinga og maður aðtöða það að þessi fyrirtæki greiða engan virðisaukaskatt hér og þau greiða engin gjöld til samfélagsins. Þannig að rekstur eða svona auglýsingasalan hjá þeim eru samkeppnisstaðan gagnvart íslenskum miðlum gagnvart þeim er mjög skökk og þetta er líka eitt af því sem kom mjög sterkt fram á lausnamótinu að væri bara mikið ákall til stjórnvalda að leysa en þá kemur líka því að þetta er að hluta til verkefni fjölmiðlana sjálfra að sækja til að mynda ríkið myndi bera ábyrgð á því að skattleggja þessa erlendu miðla og við höfum náttúrulega lagt það til að þær tekjur færi inn í sjóð sem inn síðan beint til einkarekinna miðla en svo líka kostnaður svona tækifæri til að sækja tekjur fyrir fjölmiðlana til þessara miðla eins og svona í svo nokkur ríki farin að gera fjölmiðlar eins og Ástralíu, Kanada, Danmörk komin aðeins á veg með það að sækja á þessi fyrirtæki sem eru að birta efni upp úr fjölmiðlum eins og Facebook og í rauninni greiðslur til fjölmiðlana sjálfra. Þetta er efni sem trekkir að og samfélagsmiðlarnir fá tekjur út á með auglýsingasölu en fjölmiðlarnir fá ekkert fyrir. Þannig að fjölmiðlar og blaðamennar skrifa og framleiða efni sem að nýtist Facebook á þess að þeir til að mynda greiði krónu fyrir. Þannig að þetta er líka óplæður akur sem að eru tekjuöflunar tækifæri fyrir miðlana en þeir þurfa að koma saman og fara í samningaviðræði sem að er örugglega eitthvað sem að mun vonandi gerst á næstu árum. Fjöldi blaðamanna á Íslandi í dag virkur til dæmis í því að skrifa fréttir bara brota því sem var fyrir áratugum. Þessar fjölmennu ritstjórnir sem að voru töluvert sterkar stofnanir í samfélaginu, þær heyra flest allar liðinni tíð. Við erum með náttúrulega Sýn sem með ennþá töluvert öfluga starfsemi, við erum með Moggan sem að sumir halda fram að stundi ekki bara blaðamennsku, heldur líka séu undir áhrifum eigendavalds og útgerðaraflana sem að eiga blaðið, látum það eiga sig í bili. Svo erum við Ríkisútvarpið sem náttúrulega, sem margir, sem alltaf verið að benda á að séu á svona ákveðin bleikur fíll í stofunni í samanburði við einkarekna miðla. Og Logi hefur eitthvað talað fyrir því að staða Ríkisútvarpsins á auglýsingamarkaði verði endurskoðuð og hann nefndi það núna á dögunum að það yrði skilgreint með einhverjum hætti hvað væri óþörf starfsemi Ríkisútvarpsins, þannig að hann er svona aðeins að gefa það til kynna að Ríkisútvarpið muni, það verið reynt að færa eitthvað frá Ríkisútvarpinu þannig að einkamiðlar geti nýtt sér það í ójafnri samkeppnisstöðu. Þú náttúrulega manst umræðan til dæmis þegar Fréttablaðið féll að forráðamenn Fréttablaðsins þeir hjóluðu beint í Ríkisútvarpið og stjórnvöld og kendu stjórnvöldum og Ríkisútvarpinu bara beint það að Fréttablaðið væri farið á hausinn. Þessi merkilegi fjölmiðil sem að við sitjum enn að mínum mati uppi með bara stórt gat í kjölfarið. Akkur er ég að nefna þessa þróun. Ég er að gera það vegna þess að mér sýnist að þú talar þarna þessar aðgerðir, þennan samfélagssjóð og fleira og sem að gæti verið til bjargar. En staða einkarekinna miðla er náttúrulega svo rosalega vond, þrátt fyrir þessa fjölmiðlastyrki og annað sem að skiptir einhverju máli.
á sama tíma þá nefndir þau áðan og við erum sammála það að þetta umboðsvald fjölmiðla, það er verið að veikja það. Og sko, ég hef bara líkt þessu við, leyft mér að líka þessu, það stundum talað fjölmiðla sem fjórðavaldið. Og við erum með þrískipti ríkisvald og eitt þeirra dómsvald. Og ég hef stundum leyft mér að hérna bara spyrja fólk sem er að ræða við veika stöðu fjölmiðlana nú stundir. Hvernig finnst þér ef við myndum bara manna til dæmis dómstólana bara með einhverju fólki út í bæ og með þeim samanburði er ég að nefna að við vitum alveg að reynt fólk í þessum bransa því fækkar meir og meir. Þau fara í betur borguð störf og svona örugari störf eða náttúrulega við höfum séð alveg gríðarlegan fjölda blaðamanna gerast upplýsingafulltrúar. Og þetta er einhvern veginn, sko, þetta er ekki cool, þetta er ekki flott að vera blaðamaður, þetta er mestmegnis svona smá viðkomustaður fyrir ungt fólk sem að verði þekkt af því að vera í einhverju fjölmiðlum og svo hoppar það eitthvað annað. Og mér finnst staðan svo alvarleg og af því að þú getur ekki deilt við mig það að ég fylgst með henni lengi og verið lengi í þessu bransa, þá finnst mér að ég byggi skoðun mína á ákveðinni þekkingu og samanburði og mér finnst að það þurfi eitthvað meira að koma til. Mér finnst líka með miðil eins og þennan, samstöðina, að við erum kannski með 40.000 notendur á hverri viku. Við erum alltaf að heyra það út í bæ, sundlauginni, búðinni, hvað við séum mikilvæg. En mér finnst við ekki vera að njóta þess af hálfu blaðamannafélagsins eða stjórnvalda eða annara slíkra. Þannig að þó þeir sprotar sem eru í gangi, að því við getum nefnt að samstöðina hafi risið upp, kannski vegna þess að annað fór og það myndaðist gat. Margir tala líka bara þessu ósáttir við fréttastefnu Ríkisútvarpsins og þeim margir okkar áskrifenda sem að segja það að þeir séu það af því að Ríkisútvarpið sé ekki að standa sig. En heilt yfir, hvað sem öllu þessu líður, hefur þau ekki bara raunverulegar áhyggjur af því að sko öll fjölmiðlun á Íslandi, þessi einkarekna fjölmiðlun, að hún hægt og rólega breytist í áróðurstæki, áróðurstengda miðlun, þar sem að blaðamenn verði með agenda í ýmsar og ólíkar áttir og þar með hnigni þessu umboðsvaldi blaðamanna enn frekar að þú breytu. Fyrst vil ég segja að ég held að mér finnst blaðamennska bara ógeðslega cool. Mér finnst hún ekki ócool og ég held að sem betur fer þá held ég hafa aldrei verið fleiri blaðamennsku nemar í Háskóla Íslands eins og núna undanfarin áratug eða lengur sem bara jákvætt merki að við erum að gera eitthvað rétt með þegar við tölum blaðamennsku. Ertu vissum að þau ætla að vera blaðamenn? Já. Er það? Já. Sunna Valgerðardóttir satt við þetta rauða borð fyrir nokkrum mánuðum og hún sagðist að átta sig á því að sko nefnir í fjölmiðlafræði Fjölmiðlafræði er alltaf. Já. Þetta er ný námskrif upp í HÍ sem að við erum búin að vera að berjast fyrir síðan ég tók við sem formaður að fá BA-nám í blaðamennsku í staðan fyrir á meistarastigi og vildum meina það að það væri mikilvægt fyrir blaðamennsku í landinu að hér var hægt gæti ungt fólk sem eru að koma beint úr menntaskóla eða framhaldsskóla farið beint að læra blaðamennsku að þurfti ekki að læra eitthvað annað fyrst og ég held að það hefur verið svona rétt mat hjá okkur vegna þess að eins og ég segi BA-nemum í blaðamennsku eru mun fleiri BA-nemar eru mun fleiri heldur en bara fjórfalt fleiri heldur en voru í MA-náminu þegar að það var. Þetta er fyrsta árið sem að blaðamennska er kend á BA-stigi í Háskóla Íslands. Svo hefur verið kend hagnýtt fjölmiðlun hér á árum áður og svo er fjölmiðlafræði á Akureyri. Það er svona að læra fjölmiðlafræði og blaðamennsku er eins og vera rithöfundur eða bókmyndafræðingur. Þú lærir ekki kannski hagnýta blaðamennsku þó að fjölmiðlafræðin nýtist að sjálfsögða miklu leyti fyrir þá sem er að fara að leggja stund á blaðamennsku. En varandi stöðu fjölmiðla og stöðu blaðamennsku þá held ég að það sé alveg hægt að horfa á glasið hálf tómt og glasið hálf fullt og ég heyri að þú horfir á það sem hálf tómt. Að því leitunum til geti tekið undir að með þér að það er hálf tómt þegar kemur að því að svona treysta rekstrar grundvöll fjölmiðla sem er grundvöllurinn fyrir því að
hægt sé að manna ritstjórnir með ásættanlegum hætti, menntuðu fólki, reyndu fólki með metnað og sem vinnur að heilundum og fagmennsku með siðareglur blaðamanna í forgrunni. Og hins vegar getum við hort á það að aldrei örugglega nokkuð tíman í sögunni hefur verið meiri neysla á fjölmiðlum og núna. Vegna þess að aðgengi fólks að fjölmiðlum hefur aldrei verið meira og aldrei verið betra. Það eru tækifæri. Við getum hort á það sem tækifæri að það er svo auðvelt að ná til fólks. Á móti kemur, þá er aðgengi fólks að alls konar upplýsingum á sama tíma svo mikið að áskorunin kannski felst ekki síst í því að hjálpa fólki að læra að gera greinamun á því hvað er blaðmennska og hvað er áróður eða falsfréttir eða bull. Ein mest lesna frétt síðustu sólarhringa er væntanlega röngfrétt á fréttin.is. Og þetta er meðal annars hlutverk fjölmiðla, hlutverk blaðamanna félagsins og bara eitt af því mikilvægasta sem samfélagið og samfélagi í heiminum standa frammi fyrir núna og er litið á sem eina helstu ógn samtímans. Það er þessar hybrid ógnir, þessar fjölþátta ógnir sem eru upplýsingaóreiðan. Það eru öfl út í heimi sem að nýta sér þetta verkfæri, þetta vopn, bara markvisst í áróðri, undirróðstarfsemi, bara í stríðisrekstri og grafa undan bara heilbrigðiskerfum, lýðræðisríkjum og bara lýðræðislegum kosningum. Þannig að þetta er kannski stóra ógnin sem við stöndum frammi fyrir sem samfélag og ég hef mikla trú á því að við áttum okkur á því að það þarf samstillt og samhent átak samfélagsins til þess að reyna að bregðast við þessu og sporna gegn þessu vegna þess að öll viljum við upplýst samfélag sem getur tekið lýðræðislegar ákvarðanir út frá svona þeim upplýsingum sem liggja fyrir og þetta var meðal annars svona útgangspunkturinn og innlegið í okkar vitundar herferð sem við störtuðum hann í fyrra og við tölum fyrir þættinum að blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægri og þetta er einmitt ástæðan. Blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægri vegna þess að núna stafar ógn af upplýsingaóreiðu, falsfréttum sem að besta lækningin við samkvæmt því sem að svona fólki virðist vera sem að hafa rannsakað þessa mál er góð blaðamennska og mikilvægir fjölmiðlar, fréttamiðlar, fréttaflutningur og að fólk hafi getu til þess að greina á milli hvaða upplýsingar eru áræðanlegar og hvaða upplýsingar eru ekki áræðanlegar. Já, en þegar sverfur til stáls fjárhagslega þá eykst náttúrulega freistni vandi starfsmanna til að halla höfði sínu að tiltöknum hagsmunum, sérhagsmunum, eigendavaldi kannski tikkar meira einheldur en áður. Þetta er ekki ný umræða. Nei, ég veit hún er ekki ný. Við munum hvernig var talað baugsmiðla hér á árum áður fyrir 20 árum. En berðu saman fjölda blaðamanna þá virkra og í dag? En þú ert að tala heilindi blaðamanna og ég er bara starfsaðstæður. Já, nei, þú varst að segja að það væri freistni vandi það er til alls konar ómeðvituð sjálfsritskoðun sem að á sér stað í öllum gerum samfélagsins. Já, það hefur alltaf átt sér stað og það hefur alltaf verið til og ég held að hættan á því að blaðmenn séu eitthvað að fara að skrifa fréttir sem að sé eitthvað eigandavaldi þóknanlegt sé ekkert meira núna heldur nokkur sinni áður. Þú fylgst með umræðanum Mokkan, þú fylgst með umræðanum Viðskiptablaðið. Já, bara fullt af frábærum blaðamennum upp á Mokka. Ég veit það, það er fullt af frábærum. Bara virkilega vönduðum blaðamennum þar sem Við þurfum ekki að ræða þá sem eru frábærir. Nei, en við verðum að muna það að trúverðileiki og traust og svona er svona einna helsti svona, ég veit ekki hvað hún segja, svona sölupunktur hvers fjölmiðils, hvers fréttamiðils ef að þú hættir að treysta miðlunum þá hættir bara að lesa hann
og ef að fjölmiðl gerist sekur marg ítrekað að brjóta gegn trausti lesandans vegna þess að hann að flytja fréttir sem eru ósannar eða í þá einhvers, þá hættu fólk að lesa miðlinn og þá bara þá út hann. Þannig að við verðum bara að treysta því að lesendur já, eða verður bara áróðusmiðl og hann má alveg vera það, miðlar geta alveg orðið áróðusmiðlar en þeir þurfa bara við þurfum bara að treysta lesendum og neytendum fjölmiðla að gera greinarmun og þá koma aftur inn á þetta að þessi umræðu blaðamennsku svo mikilvæg. Hvað blaðamennska? Hvernig vinna blaðamenn? Hvað eru siðareglur? Hvers vegna eru við með siðareglur og hverjir vinna samkvæmt siðareglum og hverjir ekki. Þetta greinarmunurinn sem við þurfum að gera og hjálpa fólki að skilja hvers vegna blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægri. En stjórnvöld sem að hafa ákveðið hlutverk, það má færa rök fyrir því að blaðamennska sé jafn mikilvæg eins og hjúkrun, kennsla, lækningar og bara aðra stoðir sem við erum ekki að rífast að ríkinu beri að fjármagna, að stjórnvöld hafa ríka skyldu þarna til þess að sinna rekstrarlegu umhverfi fjölmiðla nægilega vel til þess að fólk hlaupi ekki í polariseraðar einingar og hver sé að bjarga sjálfum sér og síðasti maður út slökkviljósin og í varðandi þetta sem ég nefndi áðan við þig með tlemmis miðla eins og þó þennan samstöðina við sannarlega eru einhverjir starfsmenn samstöðarinnar vinstri sinnaðir og á lista hjá sósíalistum. Aðrir eru það ekki. Það enginn að kvarta yfir því. Fólk gerist áskrifundur mjög meðvitað það, en því finnst samt þótt að sé einhver svona mögulegur bæjas hjá allavega sumum í umfjöllun, þá vill að samt frekar kaupa áskrift að samstöðinni en gera það ekki vegna þess að því finnst svo illa fyrir mörgum öðrum fjölmiðlum komið og mér finnst kannski að þetta sé svona eitthvað sem að ég skil alveg að það þitt hlutverk sem talsmann og formanns blaðamanna að tala alltaf upp blaðamennskuna og tala alltaf upp stéttinu og allt það en mér finnst bara hætta núna fyrir þá sem eru starfandi í geiranum, mér finnst bara meiri að þeir leiti einhvern veginn útunda sér í einhverjar áttir heldur en kannski nokkur sinni. Ég held að hætta sér fyrst og fremst á því að við missum fólki á stéttinni eins og við höfum hort á hvað eru margir blaðamenn og reynslu miklu og öflugir blaðamenn sem fóru yfir í almanna tengsla störf fyrir stjórnmálaflokka. Já, vegna þess að stjórnmál sinna ekki rekstrarhlutverki. Að sko, bara ævintýralega há laun sem aðstofamaður ráðherra eða framkvæmdastjóri þingflokks og það getur engin fjölmiðl keppt við 1,6 þetta eru ritstjóralaun 1,6, 1,8 á mánuði þetta er bara þingfarakaup og rúmlega það og sem að ég finnst bara fáránlega há laun og algjörlega úr takti við það sem að fjölmiðlarnir geta boðið. Þannig að við erum sammála en auðvitað ættu blaðamenn að vera með 1,8 miljón krónur á mánuði vegna þess að bara það sem þeir þurfa að þola í sínu starfi og gaggrinin og skítkastið og þeir hverju þú veist, allt sem þeir gerir í vinnunni, öll sín verkefni eru borin undir dóm almennings. Já. Þú skrifa frétt undir nafnu og byrti myndaðir og það kemur fram á sjónvarpsskjá eða í tölvunni og eina sem að og þú þarft að standa með hvernig einustu frétt sem að þú skrifar þannig að bara álagið sem fylgir því að vera blaðamaður í umhverfi sem að við erum að vinna í dag það sem að boðleiðnar eru svo stuttar og fólk einhvern veginn hikar ekki við að senda skítapósta hægri og vinstri, það er bara ömurlegt. Ég kannast við þetta. Því leitinu til að mun meira krefandi umhverfi að vera blaðamaður í dag en í gamla daga þá var það bara kannski meira ráðherra sem voru að skráma augliti til auglitis. En sko það atgerðisflótti eins og þú nefnir, við erum sammála það allavega. Ég myndi kannski ekki endilega segja að vera atgerðisflótti, en það eru þessi hérna, þú veist, þetta er ekki margar stöður, en það eru áberandi og allt og lágt launaðar, eða blaðamennsku og lágt launuð sem náttúrulega
allir eru sammála líka en sko til þess að treysta rekstur fjölmiðla ekki bara hægt að segja að ríkið eigi að gera betur. Ríkið á að gera betur og ríkið þarf að gera betur. Við erum að horfa til þess að ríkja sem að þess að fyrirmyndaríkja og við erum að gera betur en þau. Við erum að vera númer 1 í fjölmiðlastyrkjum og skattaafslætti og við erum að gera allt sem við getum en fyrirtæki þurfa að gera betur. Fyrirtæki þurfa að auglýsa í íslenskum miðlum. Fyrirtæki þurfa að sýna samfélagsábyrgð og hvar væru fyrirtækin án íslenskra fjölmiðla. Þeir þurfa að kaupa áskriftir handa starfsfólkinu sínu. Við þurfum að fá einstaklinga til að stíga upp og átta sig á því að til þess að hér séu öflugir fjölmiðla sem stundar vandaða blaðamennsku þarf að gerast áskrifandi að áskriftarmiðlum eða styrkja aðra miðla með einhverjum hætti. Þetta bara brjálæðislega mikilvægt og ótrúlega sorglegt hvað Íslendingar lélegir í áskriftum að fjölmiðlum og fréttum og sérstaklega við berum okkur saman við hinn Norðurlöndin og bara viðhorf til áskrifta að fréttum á Íslandi eru bara allt önnur heldur en annars staðar. Það eru örugglega svona samfélagslegar og sögulegar ástæður fyrir því meðal annars vegna fríblaða, frímiðla og annað og þessu þurfum við bara að breyta. Ef að fólk ósátt við fjölmiðla umhverfi í landinu þá getur það bara gerst áskrifendur. Keypt jafnvel 3 áskriftir á heimilinu eða stutt fjölmiðla með einhverjum hætti. Það þýðir ekki endalaust að kvarta undan því að fjölmiðlar sé lélegir og blaðamenn sé ömurlegir og gera svo ekki neitt í sjálfur. Nei. Við erum allavega sammála margt sem þú sagði núna síðast og þessi brýning til fyrirtækjana, hún er góð. Hluta okkar vitundarherfer. Já, einmitt og við skulum bara vonast þá til þess að fyrirtækin horfi á þetta sem ef þau bregðast við þessu ákalli að þá sé það víður og breiður stuðningur og við styðjum líka þá fjölmiðla sem að flytja fréttir sem ekki okkar að skapi en ég svolítið smeykur að fyrirtækin leiti inn í ákveðna fjölmiðla, styðji ákveðna fjölmiðla, auglýsi ákveðnum fjölmiðlum. Ég svolítið smeykur við polariseringu. Ég held að fjölmiðlaheimurinn standi fyrir svipaðri polariseringu eins og bara samfélög á svo mörgum öðrum sviðum. En það sennilega efni í annan þátt. Þakka þér fyrir komuna Sigga Dögg eins og þú ert kölluð hér og við höldum áfram með Rauða borðið heitir það víst hér eftir andartak ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin Komið í sæl og við höldum áfram að ræða eiginlega málana sem eru auðvitað, það eru ýmis mál sem eru málana en þetta mál sem nú svolítið mikilvægt á okkar tímum, það gervigreindin í öllu sínu veldi. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin mjög góður gestur, það Þórhallur Magnússon. Hann rannsóknarprófessor við hugvísindarsvið Háskóla Íslands og prófessor í tónlist í Sussex háskólanum í Brighton. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að Þú ert nú svona frekar örlátur á uppfræðsluna, ert svona búin að vera víða að taka þátt í samræðu og svona kynna og ræða gervigreindin eiginlega frá öllum hliðum og svona eiginlega stórkostlegt viðtal í þessu tímaritum heimspeki sem heitir Hugur og ég var nú með ritstjóra þessi viðtal í gær og þetta svona óvenju þétt hefti af spennandi greinum og hérna þetta viðtal við þig sem að ég getum ekki annað en mælt með því það er svo margar áhugaverðar svona pælingar þarna og ekki bara eitthvað svona fræðilega áhugaverðar heldur innmitt bara mikilvægar á okkar tímum svona og kannski mikilvægt að við bara sem einstaklingar og almenningur séum dálítið meðvituð hvað í gangi, það ekki? Jú, og það fjölmargt í gangi auðvitað, þannig að þegar maður talar gervigreind þá mjög erfitt að alhæfa nokkuð skapaðan hlut vegna þess að hún svo fjölbreytileg og hún svo ólík tækni og við erum að sjá gervigreind notað á ýmsan hátt bara í læknavísindum og í
alls konar málum þar sem hún þetta alveg frábær tækni og hjálpar okkur mikið, getur bjargað mannslífum. En svo það þessi nýja tækni sem kemur bara núna fyrir nokkrum árum síðan, þessi gervitauganet og stóru mállíkönin sem bara hreinlega hafa breytt öllu, kollvarpað öllu í okkar samfélagi vegna þess að þetta snertir á hvernig við bara lifum, hvernig við kennum börnunum okkar, hvernig börn og ungt fólk skrifar og hugsar og jafnvel hvernig listafólk býr til og fólk í atvinnulífinu býr til efni sem síðan sett fram og hér mjög mikilvægt að vera mjög kritísk á þessa tækni vegna þess að við þurfum að skilja hana, við þurfum að vita hvernig hún virkar og hvað má nota hana vel og hvar við þurfum að vara okkur og verkefnið okkar sem við erum með við Háskóla Íslands svona hálfgerð listræn rannsókn, hún fjallar að nota gervigreind sem part af hljóðfærum þannig að við svona framlengjum okkar huga og líkama í gegnum gervigreind og það myndast svona nýtt og spennandi samtal við hljóðfærin af því að þau fá vissan atbeinað, þau fá agency, þau svona vinna með okkur eða móti okkur og eru svolítið svona meira lifandi heldur en þessi dauðu hljóðfæri sem eru bara úr við og strengjum eða tölvuhljóðfæri. Ég segi náttúrulega dauðu bara svona til samanburðar, öll hljóðfæri eru yndisleg en þau eru óvirk þar til að þú virkjar þau eða þannig. Já og sko, þú nefnir að ég hef verið svona að í þessu samtali eða kynna verkefnið og tala og skrifa greinar í blöð eða komið fram, ég var í salnum í Kópavogi bara fyrir í vikunni og það í raun og veru aðferðafræði í okkar verkefni sko, vegna þess að þetta hugvísindaverkefni, heimspekilegt verkefni og við erum að reyna að greina orðræðina í gervigreind eða hvernig við skynjum gervigreind, hvernig okkur líður með hana, hvaða svona metafórur verða til, hvernig við hugsum gervigreind sem partur af okkur og okkar svona hugsun og þá í hljóðfærum. En verkefnið byrjaði 2021 og gervigreindin svona þessi stóru mállíkön svona og sú bylting, hún kom aðeins seinna sko. Þannig að allt í einu kom þetta inn í okkar verk þessi svakalega bylting og fyrir okkur hefur það verið mjög skemmtilegt en á sama tíma frekar ógnvænlegt vegna þess að það eru ýmis öfl á bakvið þessa gervigreind og sterkasta við þetta náttúrulega bara hvernig svona viss kapitalistísk hugsun liggur á bakvið hvernig við notum þá jörðina, gröfum upp námur út allan heim og fólk nánast í þrælavinnu við að fá efni í alla þessar örgjörfa sem við erum að smíða til þess að þjálfa þessa gervigreind. Svo það hvernig við notum orku. Það bara á við alla orku Íslands bara við að þjálfa eitt svona tauganett og hvað þetta kostar mikið og svo ekki bara það heldur líka hugverk fólks að þessi mállíkön hafi verið þjálfuð á hugverkum okkar rithöfunda, ég bara horfa á þig náttúrulega sem rithöfund og vísindafólks og bloggara og nú á að fara að nota allt sem við höfum skrifað til dæmis á Facebook og Twitter og nota það efni til að þjálfa ný tauganett. Þannig að við erum, sko, það verið að nota okkur og þetta svona eðli kapitalismans eins og Marx skrifar og það verið að nota okkur og við fáum ekki að taka þátt í því að ákveða hvernig það sem við látum eða raunverulega tekið af okkur
látum inn í þessi heild kannski. Við fáum ekki einhver ráða kannski það hvernig það verður notað, hvort það verður notað til góðs eða ills eða hvað. Já, það er ekki samningur sem við erum að skrifa undir. Nei, það náttúrulega bækurnar okkar hafa verið lesnar inn í þetta tauganet og þessi tauganet og við getum ekkert gert við því. Þegar gervigreinda rannsóknir voru innan háskólana þá var miklu léttara að hafa áhrif og vera í umræðu hvað að gerast, til dæmis siðferði. Ég bara í Sussex þegar ég byrjaði í kringum 2004 þá var þar siðfræðingur sem var að hugsa siðfræði róbota og hvað það þýðir og hvernig við umgöngumst róbota og hvað það gerir við okkur að vera í slíkum samskiptum. En þegar þetta allt orðið einkafyrirtæki, risastór einkafyrirtæki sem eru með einhverjar svona gervi siðfræði deildir, þá búið lítið hægt að hafa áhrif. Þetta orðið miklu stærra og öflugra heldur en háskólarnir og því erfitt að hafa þessi áhrif sem þú ert að tala Þú talar ég myndi í greininu sem hljómar svolítið hlægilega bara kalifornískt siðferði og þá ert að vísa í þetta ekki svona, þetta stórfyrirtæki siðferði eiginlega. Jú, það náttúrulega þessi kaliforníska það þessi bjartsýni náttúrulega og Hollywood og svo hipparnir voru þarna í San Francisco og það svolítið athyglisverð saga hvernig hipparnir þegar þeir svona verða ráðsettari, hvernig þeir færast síðan inn í tæknigeirann. Mikið af þessu tækni, eldri kynslóðum í tæknigeiranum í dag eru úr því umhverfi. En það auðvitað þessi hugmyndum nýsköpun og startup fyrirtæki og svoleiðis. En á sama tíma svona viss liberalismi. Þegar ég tala kaliforníska siðferði þar, þá það siðferði sem okkur líkar ekkert endilega illa við. Það fjölbreytileiki, það hugmyndir að öll kyn eiga að fá að vera representeruð, kynþættir og svoleiðis og það svona vist, það margt jákvætt í því. En það siðferði sem allt öðruvísi heldur en til dæmis siðferðið í Teheran, í Íran. Þess vegna hafa Íranir bannað þessi módel, vegna þess að þetta hentar ekki þeirra siðferði. En þetta kaliforníska siðferði hefur á vissan hátt, ég veit ekki hvað þér finnst, en það búið að svæla út úr því allan rasisma að mestu leyti. Það mjög erfitt að fá gervigreindunum til þess að vera með rasisma til dæmis. Og það búið að svæla það út í gegnum gífurlega vinnu fólks og það var mörg þúsund manns í Kenya og öðrum löndum sem þetta var svona outsourced þangað og þetta fólk þurfti að þjálfa tauganetin í því að kom ekki fram með hugmyndir sem tauganetið var auðvitað búið að lesa. Þannig að til dæmis ef þú spyrð eitthvað í fyrstu gerðir þessara tauganeta, ef þú spurðir eitthvað lækni og hjúkrunarkonu, þá hefði tauganetið típist sagt að læknirinn væri karlkyns og hjúkrunarfræðing, að hjúkrunarfræðingurinn væri kona. En það ekki svo í dag, það búið að laga það. Já. En þannig að ég að segja, þetta siðferði sem okkur líkar á vissan hátt ágætlega við. Já, þetta kaliforníska siðferði er ekki þetta stórfyrirtæki siðferði. Nei, ég eiginlega að tala svona vissan liberalisma og fjölbreytileika sem hefur verið að þróast á Vesturlöndum, ofta á mjög jákvæðan hátt og nú svo komið að við sáum þessi stórfyrirtæki stilla sig upp fyrir aftan Donald Trump í hans innsetningu og Donald Trump núna búinn að hann að eyða til dæmis fjölbreytileika hugmyndum úr háskólum. Það heitir Equality, Diversity and Inclusion. Allt slíkt tekið úr námskrám,
verkefni, rannsóknarverkefni sem hafa eitthvað með þetta að gera eru lögðu niður. Meiri segja sko evrópsk rannsóknarverkefni sem í samstarfi við bandaríska háskóla í vandræðum út af þessu. Og ég þekki til rannsakanda sem að fá, eða voru að fá bókakafla útgefna hjá virtum amerískum háskólaforlögum þar sem þau þurftu hreinlega að taka út efni vegna þess að það passaði ekki við ritstýringu sem í gangi núna. Sem þetta svo kallað anti-vogue, það ekki? Að sumuleyti, það kannski of erfitt. Já, ég hef nú engin maður til þess að fara að tala vogue orðræðina, sko, en það bara þessi trumpismi, sko, sem authoritarianismi, sem svona verið að loka á einhverjar hugmyndir og já, í þessu þá erum við að sjá til dæmis að þetta kaliforníska að hann Elon Musk til dæmis færir alla sínar stofnanir bæði X og Tesla til Texas. Þannig að þar allt annað siðferði í gangi. Og þannig að það sem ég að tala sem þetta kaliforníska siðferði, sko. Þannig að einhvers staðar eins og þú lýsir, sko, líka þessi gervigreindin kannski gömlu hipparnir og bara fólk sem skapandi, svo þú kemur svona úr tónlist, ég man eftir úr tónlistarsenunni á Íslandi og svona kannski tilrauna tónlistarsenunni, ekki með þessari svona meginströms heldur, og svo ferð þú yfir í þessi fræði sem eru þá svona tilrauna fræði og ert að blanda saman þarna eins og nokkrum fræði með að ferð þvert á svið ýmissa fræðigreina sem þetta svona sem manni finnst vera jákvætt, sko, og alveg stórkostlegt raunverulega að gervigreind sé þá þróuð í svona kannski skapandi teimi og samræður, sko, mann finnst eins og það sé vera jákvætt, en svo kannski það starf sem hefur verið þróað á hættu að vera kannski það svoleiðis ég vel bara yfirtekið af þeim sem eru með ætla að nota þá kannski til þess að loka og ritstýra og hvað fleira slæmt. Já, ég held að mörgum tölvuvísinda fólki í dag því líður svolítið eins og eðlisfræðingum á 4. áratugnum, sko, að þegar þú ert búin að vera að vinna alls konar rannsóknir og síðan sérðu að tæknin bara tekin og breytt í eitthvað sem þú sást aldrei fyrir eða var ekki takmark rannsóknarinnar, sko. Og þannig sko gervigreinda fræði hafa alltaf verið mjög spennandi og sérstaklega þegar þau tengjast hugarfræðum eða cognitive science, vegna þess að þá erum við að nota gervigreindina til þess að spegla okkur. Við erum svona að skoða hvernig hugurinn virkar, vitund og í mínu tilfelli hef ég verið að rannsaka sköpun. Sköpun svona séð sem eitthvað svona mannlegt, eitthvað sem við menninni getum og dýrin ger ekki eða plöntur. Ég ekkert viss að það sé rétt, sko, en þetta svona séð sem eitthvað svona mannlegt og við höfum þessa frumspeki í gegnum árþúsundir einhvers konar guðlega inspirasjón eða tengingu við frummyndir eða einhverja rómantík undirvitunduna og alls konar svona sem að sköpunin verður til úr svona á einhverjum dularfullum stað og óræð og við náum ekkert að skilja sköpunina og þess vegna gervigreindin skemmtilega upp á það að gera við fáum nýjar spurningar í því að skilja sköpun og hugan þá leið og við erum þá komin á stað núna þar sem við bara hreinlega getum séð ljóð eða smásögu eða tónlist eða myndir
þar sem við vitum ekki hvort það sé gervigreind eða manneskja á bak við verkið. Af því að manneskjur eru ekkert alltaf snillingar, sko. Þær gera oft lélega hluti, lélega tónlist, lélega ljóð og gervigreind gerir það líka. Þannig að við erum komin á þennan stað þar sem svona, það er kallað Turing test, að við getum ekki vita hvort eitthvað sé búið til að manneskju eða vél. Og það býr til svona viss vandamál í okkar samfélagi, bara í menntun og við þurfum að koma okkur upp svona vissa þekkingafræði vafans eins og Ricoeur talar sko. Þurfum að vera mjög skeptískt á allt efni sem eru til og það er engu hægt að trúa lengur, sko. Það kannski varandi listaverk það jafnvel í besta falli saklaust, sko, hvort eitthvað er eftir eitthvað snilling eða robot eða svoleiðis, en náttúrulega þegar kemur að fréttum eða bara upplýsingum og svona, er það ekki, þá er það náttúrulega eitthvað sem er þekkingu, eitthvað sem við göngum að sem vísu og högum líf okkar og miðum siðferð okkar við, þá er það náttúrulega svolítið slæmt og eins og þú segir, ef að jafnvel hugmyndin hvað er satt og ekki satt, sko, skiptir ekki lengur máli, en þú talar skilningin, að það sé þá eitthvað svona, það er ekki bara sköpun, þetta er líka skilningur, að við þurfum einhvern veginn efla með okkur skilning. Já, það er þessi þekkingafræði aftur. Ég held að við þurfum bara að fara að kenna þekkingafræði bara reynlega í skólum, sko. Ekki bara heimspeki heldur hvernig metum við þá þekkingu sem við erum að sjá og hvað er það sem við erum að lesa og skilningur kemur þar inn og ég held að það sé svo mikilvægt vegna þess að við erum núna komin í samfélag sem er best lýst sem síðsannleika samfélag, skemmtilegt orð, post-truth society, að sannleikurinn, við erum komin, það er bara ekki, sko, hann er ekki í hávegum hafður á sama hátt og var. Við sáum það bara 2016 þegar það ólíklega gerðist að Trump var kosinn. Maður sem bullaði út í eitt. Það virtist bara vera bandaríska þjóðin. Henni fannst það bara allt í lagi að hlusta á þetta bull. Það er ekki hægt að treysta neinu sem hann segir. Og þannig að gervigreindin kemur núna bullandi, sko, með texta og alls konar og við vitum ekkert hvað er satt og rétt í því sem hún segir. Hún kemur í raun og veru á eftir, hún er ekki orsök þessa, heldur er hún svona einhvers konar symptom og við þurfum bara virkilega, sérstaklega svona heimspekingar og mentafólk og akademikarar að hugsa hvernig við nálgumst þetta efni sem gervigreindin býr til. Já, þú varst með hvatningu áður en að Trump var kosinn núna aftur, þá man ég eftir að þú skrifaði grein í, sko, dagblað og samfélagsmiðlar sem varst eiginlega með svona heróp eða hvatningu til hugvísindafólks. Já. Af því að það kannski, þú hefur upplifað það jafnvel í þínu ferli að það verður stundum svona klopningur, er það ekki á milli, það er tæknifólki eða þeir sem hafa áhuga á þróun og tækni og svoleiðis og svo er það hugvísindin einhvern veginn svolítið sér og oft hörðvísindi og svo hugvísindin og hugvísindin náttúrulega eigundur högg að sækja virðist vera líka í heiminum og á Íslandi, þar sem er svona minni, eða einhver áform allavega minni, sko, fjármögnun til hugvísinda. Þannig að þú varst að skrifa þetta áður en Trump tók við og var þetta ekki þá svolítið sjokk bara, var þetta ekki ennþá bara sjokk, sko, að þegar Jú, það maður segja það. Þú sér þess að tæknirissa þarna fyrir aftanan. Jú, það var hrikalegt að horfa upp á það. Þeir eru náttúrulega, sko, kannski engi Trumpistar, en það er bara þannig að þú ert að reka einhverja gífurleg fyrirtæki sem eru á verðbréfamarkaði og eitthvað svoleiðis, þá bara meta þeir að það sé betra fyrir, hvað heitir það, verðbréfin að standa þarna fyrir aftanan, en margir kannski með óbræði munnunum, ég veit ekkert það. En nóg, sko, kannski sem ég ætla að segja, er þá nóg að vísindafólkið, eða hugvísindafólkið og listafólkið og mentafólkið eins og þú nefndir að það taki höndu saman og sé vakandi og verði og svo leiðis, þú veist, er þetta ekki eiginlega orðið, er við ekki eiginlega komin fram úr því, þú veist, verður ekki bara eitthvað
gera eitthvað pólitískt, þú veist, til þess að verja okkur eða? Já, það er spurningin. Ég meina, Evrópusambandið til dæmis að setja lög og reglur á gervigreind og hvaða upplýsingar eru notaðar og stórfyrirtækin amerísku eru ekki sátt við það. Þau eru mjög ósátt við þessi lög og ýmsir svona innan Evrópu líta á þetta sem svona einhverja hindrun að þetta sé ekki gott fyrir evrópsk fyrirtæki vegna þess að þetta svona heftir aðeins þeirra möguleika í samkeppni við kínversk og amerísk fyrirtæki en þá er bara spurning eigum við að hugsa allt sem gróða, út frá gróða og hagkvæmni eða eigum við að hugsa okkur manneskjur sem hefur eitthvað virði og okkar sköpun og okkar tjáningu á til dæmis félagsmiðlum og svoleiðis. Þannig að það eru svona ólík gildismöt og það er eiginlega akkurat hér sem hugvísindin náttúrulega geta talað þetta. Það er engin tölvuvísindamaður að fara að hugsa þetta. Þeir eru ekki þjálfaðir í þessu orðfari og eru bara með aðra sérfræði þekkingu eða viðskiptafólk eða eitthvað svona. Það er ekki að hugsa þessa hluti og hugvísindin eru mjög mikilvæg hérna. En fyrst að þú varst nú að hvetja og með svona, er hugvísindafólk nógu vakandi eða tilbúið til þess að fara inn í öðlast þennan skilning svona? Ég held það og ég held að þurfum einmitt bara að styrkja hugvísindin. Ég held að það sé það mikilvægast sem við getum gert á þessum tímum að styrkja hugvísindin. Og það er engin tilviljun til dæmis að í þessum einræðisríkjum eins og Ameríka er að verða núna þá er náttúrulega farið fyrst í það að höggva á hugvísindin. Það gerist í Þýskalandi og við sjáum það bara hvernig allir flúðu helstu heimspekingar þar flúðu. Flúðu nú margir til Ameríku og það var mjög svo eru, margir náttúrulega margt hugvísindafólk er flúið fyrir nokkru síðan er það ekki svona frá Bandaríkjunum? Jú, frá Bandaríkjunum, það eru mikið af kollegum sem hafa farið frá Bandaríkjunum núna og eru að koma til Bretlands, hellingur að fara upp til Kanada og evrópskir háskólar eru núna með alls konar tilboð til að fá þetta vísindafólk til sín og þau líta á þetta sem gott tækifæri. En þetta er náttúrulega gífurlega dapurlegt fyrir Bandaríkin. Þannig að maður veit ekki hvað maður á að segja, Þetta er stórfurðuleg þróun alveg. En hvað er ef við tölum bara svona, þú veist eignarhaldið og það, ef að hugvísindafólk keppist við að halda sér vakandi fyrir því sem er að gerast og svona og líka bara halda áfram raunverulega stunda sín fræði. Ertu ekki að meina það líka bara að raunverulega hugsa á ólíkar máta og stunda gera tilraunir með hugsunin og skilningin og þannig efla læsi barna til dæmis lítur að vera og efla svona skilning og gagnrýna hugsun. En ef það myndast algjört samt gap á milli þessara þekkingar og þekkinga samfélags eða svoleiðis og svo valdsins eða auðvaldsins þar að segja sem á þessi fyrirtæki hvernig á eignast hlutdeild í því eins og ég segi, ef enginn er að spyrja hugvísindafólki hvað á það að gera? Já, ég held að ég hef mikla trú á hugvísindunum og möguleikunum en það þarf bara að varðveita þau og styrkja þau en líka listirnar. Mikið af því sem við erum að upplifa í dag er í raun og veru ekkert nýtt fyrir listafólkið, til dæmis rithöfundum í vísindaskáldsögum. Þeir eru búin að gera þessar tilraunir í sínum rannsóknarstofum sem eru bara skrifborðið þeirra heima hjá sér í að hugsa framtíðin og pröfa hugmyndir sem við erum núna að upplifa bara á okkar líkamum og þannig er listafólk alltaf tilbúið að kíkja inn í framtíðin og skoða þessi mörk nútímans og
og þess sem að gerast. Það gerist alltaf í listum, tónlist alltaf á undan svona samtímanum og bókmenntir og þannig að ég held að sko bæði listir og hugvísindi eru með verkfærin til þess að tala hvert við stefnum og það eitthvað sem fyrirtækin tala til dæmis ekkert þau eru ekkert að með hugsjónir eða eru ekkert að spá í hvaða áhrif þetta hefur á fólk. Núna til dæmis óttast ég að þessi trumpismi að hann fari inn í mállíkönin þannig að sko bara til þess að klára þetta með kaliforníska siðferði sko að þetta sem ég var að tala með fjölbreytileikan í mállíkonunum að það verður bara tekið út að það verði ekkert equality, diversion EDI í þessum mállíkonum lengur og einhvers konar gamall gamalt siðferði fer bara að koma inn í þessi mállíkon. Ég spái því að við verum að sjá það bara hreinlega og að mállíkonin fara að hegða sér öðruvísi á næstu árum út frá hugmyndafræðinni sem gildandi þarna. Þess vegna þetta svo hættulegt að þetta eru örfá stórfyrirtæki sem eru með þetta. En á móti kemur, það alltaf einhver von, það til dæmis DeepSeek gerði mállíkanið sitt open source, kóðin opinn og mállíkanið opið og þá möguleiki að gera hlutina öðruvísi, þannig að þetta ekki allt svart, sko, en við þurfum bara að vera á varðbergi og það sem ég finnst sko hug- og félagsvísindi að hafa mikið hlutverk vegna þess að þetta að breyta öllu, þetta bara í menntavísindum og hvernig við skiljum höfundaverk, tungumál, menningu, það allt, það liggur allt undir einhvern veginn. En ert þú ekki, af því þú ert nú að vinna einmitt svona á jákvæðan hátt líka með, þú ert raunverulega að gera tilraunir með að tengja hugvísindi við þennan skapandi þátt sko og kannski leyfa fólki svona hverjum og einum kannski að kynnast gervigreindin í gegnum einhvers konar sköpunarferli. Ég man eftir svona að hafa verið að spila á basknenskar trommur sem voru gervigreindar sem þú bauðst upp á ströndum. Það var alveg ótrúlega merkilegt sko að þetta var eiginlega fyrstu kynni mín af gervigreindinni sko meðvituð kynni sem sagt. Að það var að spila á Salaparta. Það var og þá hugsaði maður það kannski þetta að þegar þú segir hugvístin og menntakerfið að það hlýtur að vera kannski svolítið mikið í húfi að börn og fullorðnir sem sagt eiginlega hafi einhver tengsl við þessa tækni að hún sé ekki bara raunin komið utanfrá, skilji hvernig hún hugsar eða ekki hugsar skilji vitið eða vitlausin í henni og það ekki einhvern veginn það svolítið þessi sem þá einhvers konar sem venjuleg hugvísindamaður getur kannski ekki hleypt manni eða gefið manni þetta tækifæri. Já, einmitt sko, jú, það náttúrulega hægt í samstarfsverkefnum og svoleiðis að til dæmis í Sussex þá eiginlega öll svona verkefni sem tölvuvísindaverkefni og gervigreindaverkefni sem við erum með þar, það alltaf reynt að fá hugvísindafólk með og listafólk vegna þess að það fjölbreytilegt sjónarhorn sem gefur besta skilningin. En þetta ekki svona fremsti háskóli í heimi svona á þessu sviði? Nei, það fullt af háskólum sem eru að gera góða hluti í gervigreind. Sussex hefur verið kannski svona á sér svolítið svona nýs aðferðir og skilning á til dæmis líkamleika og það sem kallað non-symbolic AI eða sko gervigreind sem ekki táknræn og tauganet þá og líka áherslu á rannsóknir á sköpun. Það hefur verið margir
sérfræðingar í hérna gervi greind og sköpun í áratugi og einn fremsti svona heimspekingur í því heitir Maggie Bowden og hún skrifaði bók árið 96 minni mig sko möguleikan á að tölvur sé að skapa og hvað það þýðir og býr til svona hugtakakerfi kringum það. En já, þú segir á jákvæðan hátt, sko, auðvitað eins og ég sagði í byrjun, þá gervigreind svo margt og þegar einhver að horfa á röntgenmynd og til að finna krabbamein í lungum eða eitthvað og gervigreindin hjálpar, þá það bara stórkostlegt og þegar einhver kíkir inn í ískáp og dettur ekkert í hug hvað hann á að elda og spyr gervigreindina, hvað get ég búið til úr þessu? Það ágætt, ég meina ekkert hættulegt og svo lengi sem hún setur ekki sápuefni út í réttinni eða eitthvað svoleiðis, sko. En þannig að fólk getur leikið sér að gervigreind á margan skemmtilegan hátt og það ekkert allt, sko, við erum ekki alltaf að tala pólitík eða vísindi eða fræði. Stundum þetta bara gaman, sko, og ég held að það í raun og veru, sko, gervigreind hefur verið mjög skemmtileg í listum til dæmis, bara í tónlist og myndlist og ritlist, en það vandamálið þegar þetta fer að taka yfir þetta kapitalistiska kerfi, þar sem, sko, þú veist ekki til dæmis hvort þú ert að hlusta á tónlist eftir manneskju eða gervigreind á Spotify og það einhverjir playlistar og tónlistafólk fær ekkert borgað frá þessum fyrirtækjum, Storytel annað dæmi, rithöfundar fá ekkert borgað úr þessu og það alveg hryllingur hvernig komið fyrir og þetta ekki gervigreindin að kenna, þetta kapitalismin sem liggur að baki og svo þegar fólk fer þá kannski að lesa eitthvað og svo á næsta lista hjá Storytel eitthvað dót búið til að gervigreind og Storytel græðir allan peningin, þarf ekki að borga höfundinu neitt, þannig virkar þetta á Spotify nú þegar, sko. Og Storytel líka. Já, ég þekki ekki, ég hlust ekki á hljóðbækur, ég les bara, sko, en ég þekki ekki hvort að, Nei, en svona í gagnrýni, þetta fer allavega inn í þessa átt, þetta hefur verið gagnrýnt og líka þýðingar, sko, sem eru, já, það þessi stóru fyrirtæki og hvernig allt sogað upp inn í það sem erfitt og ég hef verið svona pínu neikvæður að tala hættuna við þetta og hvernig við í hugvísindunum þurfum og félagsvísindum að hugsa þetta en á sama tíma þetta náttúrulega gífurlegur möguleikar fyrir nám, sko, og tónlist og skapandi það að gera svo margt skemmtilegt og í okkar rannsóknarverkefni erum við náttúrulega bara að hugsa gervigreind sem framlengingu á okkar huga. Þetta verður persónulegt, þetta ekki byggt á stórum gagnasöfnum, heldur bara þínu eigin og þá getur við verið svona að hugsa með gervigreindinni frekar en að hún sé að hugsa fyrir þig og það gífurlega skemmtilegt og svona ég myndi segja, sko, að mannskepnan hefur alltaf verið tækni vera og frá því hún fann upp eldin, sko, eða hníf og þetta tækni og við erum bara, það eðli okkar að vera tækni vera og að framlengja líkamann okkar með tækni. Nú erum við bara svona að framlengja hugan svolítið. Hugsa með, það nú fallið, hugsa með henni, hugsa með tækninni, hugsa saman, það bara... Já, og það þannig sem þetta hlýtur að verða, sko, í framtíðinni, sko. Við nennum ekkert að lesa einhverja bók eftir gervigreind eða hlusta tónlist eftir gervigreind, en ég sannfærður það að fólk á eftir að nota hana í því að semja tónlist og að skrifa. Þetta svona, þú veist, þú bara eins og að spjalla við vininn á kaffihúsi en þá ertu bara að spjalla við einhverja gervigreind og þú færið einhverja hugmynd og ég held að fólki eftir að gera það og ég veit að það eru margir sem finnst þetta hryllingur en svona eðli mannskepnunar svolítið En þetta ekki svolítið þá svona eins og endurreisnar hugmyndun eða þú veist þessi hugmyndum eða upplýsingar hugmyndun þú veist þetta svona
bara að þú sért þarna víkkað og fáir þarna raunverulega alltaf tengingu við það sem áður hefur verið gert og þú veist, nýsköpunin sé í svo miklum tengslum við raunverulega það sem að þú sért í samræðu einhvern veginn við það. Já. Þú veist, að því litinu getur það verið svo jákvætt og skapandi, sko. Já. En svo kemur líka með þennan samt svona stjættavingil að þú veist, hverju mun hafa efni á græjunum til þess að vera í þessu samtali, í þessu sköpunarferli og hvaða nemendur munu eiga þess kost og hverju munu ekki eiga þess kost, að það mun það kannski búa allir svolítið stórt bil. Já, þetta er alltaf hættan við tækni og hverjir hafa aðgang að henni og það er náttúrulega þannig núna að þú þarft að borga fyrir aðgang að bestu mállíkönunum sem þýðir að þeir efnaðri nemendur geta þá skrifað betri ritgerðir ef þeir nota gervigreindina heldur en þeir sem nota ókeypis útgáfuna og já, þetta getur bara orðið vandamál. Sko, Elon Musk er náttúrulega með sitt Neuralink fyrirtæki þar sem eigum bara að geta verið með einhvers konar heila chip í heilanum og getum geymt upplýsingar þar og aukið okkar heila virkni í gegnum svona örgjörfa og þetta ég hef nú ekki mikla trú á þessu en það er lamaður maður farin að ganga út af þessu, sko, hann er með eitthvað í heilanum og en ímyndað þá, sko, dystopíuna sem við erum komin í að þeir sem hafa efni á að fá sér einhverja framlengingu á heilanum geti hugsað betur og gert allt betur en hinnir, spila betur tennis. Sko, þetta er orðið eins og vísindaskaldskapur svolítið. Já. En líður þér stundum þannig þegar þú ert að stunda þína rannsóknir svona að gera tilraun að núna komast að einhverjum svona nýjum sannleika eða nýju skilningi, svona þekkingu. Ertu þá eitthvað kannski hugsi yfir því hvort að þetta verið síðan bara hrifsað af ykkur og notað illa? Nei, mér finnst sko áherslan er alltaf á einhvers konar sko meðalkurvu og það sem við erum að gera er mjög experimental. Jú, það er möguleiki náttúrulega alltaf að það verði notað á einhvern hátt en þannig er nú bara með allar rannsóknir hvað sem það er að maður veit aldrei hvað verður tekið upp af hverju sem er, hvaða fyrirtækjum eða hvaða sviði sem er. Nei, ég hugsa nú að kannski hef alltaf verið hjá fólki að allt orkar tvímælis og þú veist að það sem þú gerir eða segir getur verið tekið úr samhengi og notað gegn því sem þú ætlaðir og svona. Já. En kannski núna okkar tímum er það svolítið svona óvenju bara mikil augljós hætta eða þannig. Það er það, já. Já. En auðvitað ekki ástæði til þess að samt að hætta að vera skapandi og halda sér höndum að því að það getur hugsanlega verið notað gegn fólki. Já, sko, það er náttúrulega, sko, hvar endar það þá? Rithöfundar fyrir að skrifa nýjar hugmyndir, nýjar lausnir eða einhverjar, athuganir, sko, bókmyndir eru náttúrulega rannsókn á samfélaginu á vissan hátt og það er eiginlega það sama með það, sko, að maður veit ekki hvar það endar þín áhrif, sko, sem leggur eitthvað fram og nú er auðvitað rithöfundar hafa lent í því að þeirra bækur eru teknar og eru partur af þessum mállíkjunum. Já, ég tjekkaði einmitt, fann bók eftir mig þarna og hvað finnst þér um það? Já, ég bara einmitt hugsa þetta, sko, maður er verulega vill leggja sér það mörgum, það er bara líkur hlutarins eðli, held ég, fyrir þá sem eru að gefa út eða fólk sem er að kenna eða koma fram á einhvern hátt, sko, vill leggja sér það mörgum til heildarinnar, sko, og miðla af sínum þá litla skilningi en það mann finnst að ansi svona maður finnur strax fyrir ákveðnum svona virðingarleysi og vald, ég veit ekki svona, maður finnur alltaf fyrir valdunum þegar ekki spurt leyfi, þegar ekki fengið leyfi, maður veit ekkert af því veist, ég hef ekkert vitað af því nema bara einhver fór að tala um þetta og
sko, já, þá náttúrulega hugsa maður bara líka höfunda í svona í alræðis ástandi sko, pólitísku alræðis ástandi sem að byrja að skrifa til þess einhvern veginn að sleppa undan ritstýringu og kannski sleppa við að vera að skrifin séu notuð á einhvern fyrirsjáanlegan hátt sko, þú veist. Þetta kannski samþykja ritin séu notuð sem áróður fyrir ríkjandi valdfyrirkomulagi en ná að skrifa eitthvað undirlag sem þá skilaboð sem eru þá í aðra átt sko. Já, einmitt. En þetta er náttúrulega gífurlega flókið sko, ég veit að skapandi fólk það er svegt yfir því að þeirra verk eru notið af stórfyrirtæki án leyfi sko og svo verður fyrirtækið svona gífurlega verðmætt og mikill gróði í gangi á verkum heildarinnar sko sem verða þessi málíkön það er þeirra pródukt er sko vinna fólks en sko þú hefur kannski ekki fengið meira en hvað 3.000 kall eða ég veit ekki hvað bókinin kostar 7.000 kall fyrir ef fyrirtæki hefði keypt bókina og bókin þín er ekki sko orð fyrir orð í tauganetinu þetta er ekki gagnabanki þetta er líkindareikningur þetta eru bara vektorar, stærðfræði vektorar í tauganeti þannig að bókin þín liggur aldrei þar inni hún var hins vegar lesin og þannig að sko þú tapaðir engum peninga á þessu en það að fyrirtækið tók eða þú tapaðir sko útgefandinn eitthvað en það að fyrirtækið tók þitt verk hefur styrt sko vöruna sem fyrirtækið er að selja það er betri vara af því að hún las þig eða þitt verk og höfundaverk þúsundra 100.000 rithöfunda og þetta er svona þetta er á mjög gráu svæði og maður getur séð margt gott og slæmt við þetta. Er ekki margir sem hafa allir unnið hjá fyrirtækjum sem þeir eru ekkert mjög sáttur við samt hugsa með sér að þessi betra að vinna sem sagt að reyna að gera vel og koma vel fram við fólk eitthvað svoleiðis heldur en að fara og kannski margir sem að hugsa með sér að það er bara betra að séu það fjölbreyttari hugmyndir inn í svona einhverjum gagnagrunni, þú veist, og þessi trú, ég held að margir trúi satt á að þetta sé einhvern veginn í grunninn svona jákvætt, sko. Fyrst að verið að teygja sig eftir svona mikið af einhverjum verkum sem að kannski enginn hafði svo mikið áhuga á og gervigreindin hefur áhuga á því að þú veist, búa til einhvern gagnagrunn, mann finnst það bara einhvern veginn vera svo jákvætt, sko. Já, það er náttúrulega frábær tækni ef vel fer að geta þá haft fjölbreyttan flóru af skoðunum og slíku en hættan er síðan einhvers konar miðjun á þekkingu sko að gervigreindin les bara það sem er svona algengustu skoðanir hvers tíma og það verður erfiðara að finna sko skoðanir þeirra sem eru aðeins utan við miðjuna þá fyrir þekking okkar og sérstaklega ef gervigreindin fyrir að skrifa meira og setja meira efni út á netið þá fyrir þetta að vera svona mjörra svið sem er þekking okkar mannkyns þannig að það eru svona vissar hættur þar en það er svo margt spennandi líka við þetta sko eins og bara í íslenskum málíkonum íslenski rithöfundar voru spurðir skilst mér fyrir einhverjum árum hvort að þeirra bækur mættu vera partur af málíkani og nú renna upp svona grímur á fólk hvort að það hafi verið góð ákvörðun en það var kallað held í risamálheild, var ekki? Já, það getur verið á þeim tíma. Eitt af þeim allavega. Já, og ég vissum að þessi bara göfugar hugmyndir sem liggja að baki til dæmis að vernda íslenskuna og að búa til gott íslenskt málíkan og við þurfum bara mikið gagnamagn til þess að búa það til og þá er það bara bækur en sko og þá getum við hugsað þegar komið einhver svona
þjónusta þar sem sko gervigreindin les fyrir þig bók og þú getur ákveðið og þetta kannski bók sem kom út í Englandi eða Fraklandi og þið langar að hlusta á hana eða lesa hana, að þú bara hreinlega velur tungumálið þá, getur hlusta á hana á íslensku. Þá erum við náttúrulega að styrkja íslenskuna, að fólk að hlusta og lesa bækur á íslensku en ekki fara út í enskuna til dæmis, sem nú kannski að fara að taka yfir ansi fljótt. Þannig að þessi málíkun... Man finnst þess að það hljóta vera jákvætt, sko. Já, ég held það. Og einmitt, og eins og segir, ef að stór hluti kannski af gervigreind í bara eðli sínu jákvæð tækni framþróun, ég veit ekki hvort í eðli sínu, allavega sko, þess notuð svona á jákvæðan hátt, hingað til, eða hvað, hún hefur ekki verið svona mikið notuð eitthvað til íls nema jú auðvitað hernaði. Hún lítur að vera notuð mikið í hernaði, ekki eða? Jú, það auðvitað og ég veit ekki hvað gott og illt, ég meina það viðskiptalífið, hún notuð allstaðar og ég held hún ekkert sko, það ekkert slæmt við hann í sjálfu sér, það bara hvernig kerfið okkar og reglukerfið, lagakerfið of seint og það eru nokkur stórfyrirtæki, það vandamálið sko, sem eru núna stjórna hvernig við munum hugsa í framtíðinni. Það vandamálið, ekki að tæknin sem slík sé til. Þannig að við erum raunverulega eftir. Þú veist, tækniþróunin hefur orðið hraðari og það settir alveg ofboðslega miklu peningar í þetta og það ekki svona takmörk, það ekki sagt bara, já, nú nóg komið, við erum búin að þróa nóg, þá að nota þetta eða svona sitja þróana enn meira. Já, það var náttúrulega reyndast svona margir af þessum tölvuvísinda gervigreinda sérfræðingum skrifuðu grein fyrir nokkrum mánuðum að það ætti að stoppa þróun vegna þess að við erum ekki tilbúin í þetta. Það vantar lagakerfið og annað og auðvitað það ekki hægt, ég meina þá bara gerist eitthvað í Kína eða eitthvað, þau fara bara fram úr og þannig að sko það þróunin sem svo gífurlega hröð í tölvuvísindunum en sko lögfræðin og siðfræðin og svona okkar skilningur á þessari tækni, hún á eftir og eðlilega, sko, það hefði engir lögfræðingar og siðfræðingar geta sest niður fyrir 10 árum síðan og komið upp með þetta scenario sem við erum með í dag sko, til þess að varna þeir, sko, lögfræðin og siðfræðin ofta á eftir þannig að, og hefur núna verk að vinna sko. En þú sagðir að listir væri ofta undan. Já. En hvernig getur þá listir einhvern veginn hjálpa lögfræðinni? Það eitthvað? Já, lögfræðingar þurfa bara að fara að lesa vísindaskáldsögur. Já, svoleiðis, já. Og pólitíkusar náttúrulega, stjórnmálafólk, sjá hvað að gerast og já. Og vísinda kvikmyndir og... Já, ein leið og ekki endilega bara vísinda, heldur bara skynjun fólks á heiminum, sko, almennt. Það getur bara verið einhver... Þannig að það þitt svolítið lífs, þú trúir á svolítið þetta að þú ert með þetta inn í háskólanum og ert með svona, þú veist, þetta tilraunaverkefni, það ekki bara svona listrænt, eða þú trúir auðvitað á þetta listræna frelsi og tilrauna eðli bara, það ekki? Jú, já sko, tónlist einhvern veginn finnst mér vera bara hagnýtt heimspeki, að við erum að rannsaka hugmyndir samfélag, samband manneski og tækni sem hljóðfærið og viðskiptamódel, listir, hvernig við presenterum hluti. Við erum að pröfa hluti, þetta eins og sko, tilraunastofa í heimspeki tónlist, að mínu mati. En mætti þetta ekki koma í barnaskólana þá? Svona, ef þú veist, ef nú ég tala við eins og þú sért sko menntamálaráðherra, myndur þú þá smetla þessu tilraunastofum inn í menntakerfi fyrir sko? Já, en sko nú þegar eru börn að nota gervigreind á hverjum einasta degi, bæði í skóla og heima hjá sér sko. Þannig að ég gerir ráð fyrir
að menntakerfið að bregðast við því nú þegar, sko. En ég vissum að já, tónlistakennarar og aðrir hefðu gaman að því að leika með hljóðfæri, með gervigreind og það býður upp á ýmsa möguleika fyrir börn og fyrir þá sem hafa ekki haft þau forréttindi að læra á hljóðfæri til dæmis, eða fólk sem ekki með eins líkama, ekki með 10 putta eða eitthvað, þá getur gervigreindin hjálpað og gert hluti sem eru svona framlenging. Þannig að það margt skemmtilegt þar hægt að gera. Já, þú bara allar halda áfram að vinna og trúa því að það sé til að svona jafna möguleikana og opna fyrir fleiri leiðir og meiri fjölbreytileika. Já, ég er bjartsýnn á, mér finnst margt spennandi framundan og það sem við erum að gera er mjög skemmtilegt og við erum svona að hugsa draugana sem eru í þessum hljóðfærum, hvernig við hugsum það og hvaða áhrif það hefa og hvernig við hugsum og þessi breyting að vinna með tækni á svona náinn hátt er spennandi og við erum að upplifa hluti þá sem við erum að koma í orð, svo þessi tengsl manneski við gervigreind sem mun síðan koma seinna í bara þegar fólk farið að tala við gervigreinda lækna eða gervigreinda sálfræðinga eða eignast gervigreindar kærasta og svoleiðis, sko. Og það er í gangi líka. En hvernig getum við eitthvað kynnst svona því sem þið eruð að þróa og gera tilraunir með, þurfum við bara að bíða eftir að, sem sagt, þið gefið á eitthvað nátt út svona niðurstöður eða getur maður fengið að svona forvitnast eitthvað? Já, við erum mikið að spjalla við fólk og við trúum því að svona, við getum ekki gert þessar rannsóknir í einhvers konar fílabeinsturni. Þannig að við erum mikið að þróa hljóðfæri með fólki og við höldum vinnustofur í hljóðfærasmíði og slíkt. Við erum alltaf með opnar vinnustofur, open lab á föstudögum, þar sem við fáum alls konar fólk til að koma og spjalla. Á Íslandi? Já, allir velkomnir. Þetta er bara í Veröld, húsi Vigdísar, á föstudögum 3:00. En það er best að kíkja bara á heimasíðun okkar sem heitir iel.is, það er Intelligent Instruments Lab og þá eru svona fréttir það hvað er í gangi og slíkt. Til dæmis núna á laugardaginn þá erum við með tónleika í Fríkirkjunni þar sem við erum að gera tilraunir með grískum rannsakanda og Áki Ásgeirsson tónskáld er að stjórna þar vinnustofu og hugmyndin og það sem er í gangi núna þessa vikuna að fólk að vinna að verkum fyrir orgelið í Fríkirkjunni sem er MIDI stýrt. MIDI er svona protokoll fyrir tölvu synthesizera og svoleiðis. En þá getur tölvan spilað á orgelið bara með því að senda skilaboð og við erum að rannsaka hvernig við getum fengið fólk til að spila þetta orgel í gegnum gervigreind og gervigreindin spilar á móti og þú svona orgelið verður hálf snjallt, þetta verður svona snjall hljóðfæri og það verða tónleikar á laugardaginn til dæmis og svo þetta er svona partur af aðferðafræðin okkar að vinna í þessum rannsóknum með fólki til þess að heyra hvað því finnst, til þess að þróa þetta tungumál, þessa orðræðu í kringum skapandi gervigreind, þróa hana saman, orðræðuna. Við getum ekki sest niður og búið til einhverju lista af orðum sem á svo að nota, heldur verður þetta til í gegnum samtal og uppgötvanir. Ótrúlega spennandi. En þá ertu líka með, það ekki þá með þessa hugmynd svona þekkingu eða skilning eða upplifun eða hvað sem verður til svona hvað það svona þegar hugur og hönd einhvern veginn vinna saman sem nú í svona sumum svo Rudolf Steiner og fleiri ekki sem að svona unnu með þess að töldu mikilvægt að menntun færi fram í gegnum einhvers konar líkamlega handverk og líka hreyfing og dans og svona. Ég held með þetta að skilningur
sko líkamnaður skilningur, embodied knowledge, að skilja eitthvað með því að reyna það á eigin líkama, það hefur gífurlega mikla þýðingu og til dæmis bara ef þú ert arkitekt og lest eitthvað torfbæi, það alveg athyglisvert að lesa kafla torfbæi en skilningurinn verður ekki almennlegur nema þú farir og skoðar torfbæi og jafnvel reynir að smíða torfbæi, þá loksins kemur einhver skilningur, þannig að það þessi líkamnaði skilningur og svona snerting við skilningur og í snertingunni einhvern veginn við það sem þú ert að reyna að skilja og fara á staðinn rannsakendur, rithöfundar, aðrir þú veist, fara á staðinn, skynja umhverfið, þetta er svo mikilvægt og þess vegna held ég að það sé mjög gagnlegt að skilja gervigreind í gegnum bein samskipti við hana og þróa tæknina og vinna með henni og reyna að skilja þannig frekar en svona út frá einhverju fjarlægð. Já. Það er kannski bara einmitt ef maður pælir í maður sjá ekki alveg kannski rökin en þú veist kannski mikilvægt að vera í hafa þess háttarskilning líka vegna þess að það verður kannski svolítið mikil áherslu lögð á fjarlægðina, þar að segja ef við segjum að einhverju taka þessa þekkingu eða þessa tækni yfir að þá erum við bara alltaf einhvern veginn svona neytendur, óvirkir neytendur og ekki kannski svona og í svona fyrirsjáanlegri snertingu við það eða þannig. Já, akkurat. Sko við verðum að taka þessa tækni í okkar hendur og búa til okkar eigin tækni út úr þessu. Vandamálið við stóru líkunin er að það kostar bara $450 milljónir að þjálfa eitt svona tauganett, þannig að við getum ekkert gert slíkt, sko. Og þetta er svo nýtt, sko. Þetta er svo furðulegt hvernig þessi nýja tækni er. Bretar meiri segja ætluðu að búa til Brit GPT en þeir hættu við það því að það kostaði svo mikið sko. og og eins og þú segir að það eru auðlindir og þarf að grafa upp og kostar þrælahald þess vegna eða þá kannski vill fólk ekki taka þátt í því heldur þannig að sko fórnarkostnaður er mikill. Já, þessi nýju tauganet þetta er svona að vissuleyti alveg stórkostlegt sko, þannig alveg magnað að spyrja bara ChatGPT hvort að þau geti talað á 10. aldar ensku og svo kemur eitthvað svona út sem er 10. aldar enska sem er bara ansi samferðandi, ég nú reyndar ekki sérfræðingur í 10. aldar ensku en sko þetta er ótrúleg tækni á vissan hátt en einmitt vandamálið er sko það að við getum ekki treyst henni, það er nú eitt svona, og þar koma hugvísindin inn sko, við þurfum virkilega að vera skeptísk og reyna að hugsa og í raun og veru svolítið sérstakt sko að yfirleitt það er einhver stórkostleg tækni kemur fram eins og flugvélin eða eitthvað svoleiðis, þá finnst okkur það frábær tækni vegna þess að hún er svo virkar svo vel virka vel að fara svona með flugvél til útlanda en við værum ekkert svo hrifin ef flugvélarnar væri alltaf að hrapa það væri ekkert svo æðisleg tækni þá en við erum núna með gervigreind sko, sem er eiginlega eins og flugvélar sem er alltaf að hrapa það er ekki treystandi á þetta og það er alveg vitað þetta vandamál sko, þetta er ekkert sem ég er bara að segja mér sé sérfræðingarnir í þessu eru vitað, þau tala hallucinations eða ofskynjanir netsins og svoleiðis en hún er ekki með röklega hugsun gervigreindin en það er verið að vinna í því að fá röklega hugsun inn, hvernig það er hægt að búa til þá afleiður og svoleiðis sko eins og frækt dæmið það var spurt það var sagt móðir Einsteins hét þetta og gervigreindin gat svarað en svo ef þú snýrði við þá vissi hún ekki hver var sonur þessara konu sko.
þetta geti hvaða barn sem sko hugsað af því að við notum röklega hugsun, en þessi gervigreind ekki með svona hugsun. En það verið að laga það og það verið að vinna í því og svo þetta verið að vinna í því að búa til gervigreind með líkama sem getur þá fundið til séð og hlustað og fundið bragð og sársauka kannski. Wittgenstein, já, þá en sársaukin, þá kemur líka inn vitundin. Og það líka verið að spá í því, búa til gervi vitund. En þar eru skiptar skoðanir á því hvort að bæði hversu siðferðilegt það og hvað það gerir við mannkynið. Og einn kollegi minn í Sussex, Anil Seth, hann svona einn helsti vitundar sérfræðingur í heimi, en hann hefur skrifað mikið það að vara við því að reyna hreinlega bara að búa til vitund í vélum. Svo náttúrulega vitum við heldur ekki ef vélinn segir ég með vitund, já, hvernig vitum við hvort hún sé með gervivitund eða alvöru vitund, þetta gífulega flókið, en skemmtilegt, við erum eiginlega einhvern veginn komin inn í vísindaskaldsöguna sem við lásum fyrir 20 árum síðan. Og alla miðalda guðfræðina líka og einhvern veginn, það er svo margar gamlar svona ráðgátur sem að komu upp, skjótu upp kolli, spurningar sem að fyllt manninu náttúrulega. En þegar það eru sérfræðingar sem að passa upp á að gervigreindin sé áræðanlegri og geti flogið eins og flugvél eða þannig, líkingamáli, en svo eins og þú segir líka þarna, við þurfum að vera með sérfræðinga og öll helst þegar hún orðin mjög klár eða mjög svona, þá þurfum við náttúrulega að vera kannski ennþá meira á verði. Já, hvernig við notum þetta, hverju treystu við, hvaða hugmyndir læðast inn, ef við ætlum að skrifa einhverja skýrslu fyrir ráðuneytið eitthvað og við látum gervigreindina gera það, hvaða hugmyndir læddust þannig inn í textan á þess að við tókum eftir því, fólk eitthvað að rýna nálægt í hlutina í þessu sannleika samfélagi, þetta ekki bara ágætt, og svo fyrir svona alls konar hugmyndafræði að koma fram í textum og breyti náttúrulega samskiptum fólks líka. Ímyndað núna Tinder með gervigreindar butler eða eitthvað svoleiðis og allir fara að stunda samskipti í gegnum stefnumótaforrit þar sem gervigreind skrifar skilaboðin. Þá náttúrulega verið að breyta fólki og breyta okkar menningu og á vissan hátt. Og Facebook gerði þetta náttúrulega, við sjáum það, bara breyti því hvernig við högum okkur, hvernig við erum, hvernig orðræði á sér stað, félagsmiðlarnir og það bara gott dæmi lélegt tækni sem illa hönnuð í raun og veru vegna þess að þetta hefur ekki orðið til góðs. Við sjáum þessa gífurlega polariseringu og mér fannst þú heldur þarna á hug eða ert með það fyrir fram að þig og þar Vilhjálmur Árnason með ansi góða grein samræðuna og ég held að það sé akkurat það gott dæmi þó að Vilhjálmur sé ekki að tala gervigreind eða félagsmiðla, en það gott dæmi hversu ótrúlega mikilvægt hugvísindin eru á okkar tímum þar sem tæknin að verða svona áhrifamikil og stýra hugsunum og stýra hvernig við tölum, samskiptaformi og svo leiðis. Þannig við þurfum að halda áfram að ræða saman og hittast og já, og skrifa saman, dansa saman, gera tónlist saman og tala saman. Og þá svo mikilvægt, eins og Vilhjálmur segir í þessari grein, að við hlustum og virðum skoðanir hvers annars og reynum að skilja þann bakgrunn sem að baki og það þarf ekki alltaf að fara beint í mannin og skjóta einhvern fyrir að vera á annarri skoðun. Það meira spennandi að skilja bakgrunn þeirra skoðunar og
og helst bara vera sáttu við það að aðrir geta verið aðri skoðun en þú. Það þannig sem skemmtilegt samfélagi það fjölbreytileiki, en svo sjáum við hvernig þessi miðlar, bara fólk notar það og orðræðan verður svo grimm og fólk segir hluti sem það myndi ekki segja beint ef einhver sæti hér, fólk kurteisara í saman við borð og ég held einmitt að það sem að gerast til dæmis í tónlist og bara almennt í menningu þessi sjálf automatisering á tónlist og bókmenntum og annað fyrir að verða mikil þá það í raun og veru þá nennir fólk ekkert að hlusta á svona tónlist en vill fara á tónleika það vill fara að dansa, það vill fara á ljóðaupplæstur kannski eða í leikhús eða á fundi að tala saman vegna þess að í þessu post-truth samfélagið, þú veist, þá þetta bara orðið drasl, þetta orðið ómerkilegt og það meira spennandi að vera í núvitund á tónleikum að hlusta og vera í þessum samskiptum við tónlistar fólki sem að spila eða þú ert að spila með einhverjum öðrum jafnvel. Það eru samskipti og í þeim eru náttúrulega fólkin þessi gæði og hamingja, það náttúrulega bara þarf ekki að lesa marga vísindagreinar það að fólk sem í tengslanetti því líður betur heldur þeim sem situr bara einn og kannski bara að skrolla á einhverju tímalínu Það var bara vonandi að verða ekki bannað að dansa það hefur nú gert nefnilega oft í svona í einræðisríkjum bannað að koma saman að dansa það verður athyglisvert að sjá á næstu árum hvað fer að vera bannað í Bandaríkjunum það náttúrulega mótmælið að verða að banna þau og það verður gaman að sjá ég meina við erum að horfa á Margaret Atwood í rauntíma, það ekki? Jú Handmaid's Tale En við erum líka að horfa ýmislegt annað. Það eru ýmsar aðra bækur líka sem betur fyrr. Já. En þær hræðilegu eru sannarlega En það að svona einhvern veginn að vera í þessu mannlega að nota tækni, tækni mannleg. Þessi gervigreind náttúrulega bara mannleg. Við byggum þetta til. Þetta eitt af okkar svona stærstu sigurverkum, kannski. Nefnum bara komin í lélega eins og en þetta mannlegt og manneskjan að breyta, við breytumst við uppfinningu skriftarinnar Sókrates var með miklar áhyggjur af þessu að við myndum tapa minninu við skriftina við breytumst við prentvélina og ljósvakamiðlana þannig að við erum alltaf að breytast sem tegund og hvernig við hugsum við hættum að muna hluti og svo þegar náttúrulega með símana við bara á okkar líftíma þá munum við hvernig við erum hætt að muna hitt og þetta, bara símanúmer og annað jafnvel staðreindir af því að við munum bara hvernig við fundum staðreindina með einhverju leit á leitarvél en við þurfum ekki endilega að muna það sem það var, við vitum bara að við finnum það næstu við þurfum á því að halda þannig að hugurinn okkar að breytast og hvernig tæknin með okkur og það það sem að gerast núna á mjög drastískan hátt. Þetta þessi gervigreind, þessi málíkun á uppfinning á við skriftina og prentvélina eða ljósvakamiðlana. Þetta bylting sem á eftir að hafa gífurleg áhrif á hvernig mannskepnan í framtíðinni. En hún getur líka verið að hjálpa okkur í vísindum. Hún getur hjálpað okkur til dæmis með loftslagsmálin og það eru nú þegar fólk að nota þessa tækni í vísindum. En þetta verður svona einhvers konar, kannski ekki stríð með stríðstólum, en það má tala einhvers konar svona átök eða stríð jafnvel þessa tækni, hvernig hún verður notuð? Já, það ómögulegt að segja skapandi og skapandi þátturinn og mannúðar þátturinn kannski og svo svona
Það athyglisvert að sjá til dæmis hvernig gervigreindin þessi tauganet eru tekin upp í ólíkum löndum, bannað í Íran, svona heft á öðrum stöðum. Kínverjar komið með sitt eigið módel sem sko eiginlega þjálfað á, held ég, GPT en síðan ritstýrt sko. Þannig að hún veit ekkert það sem gerðist í Tiananmen Square til dæmis, torgin himneska friðar og þannig að það búið að ritstýrinni. Þarna liggja þessar hættur, þarna þurfum við að vera vakandi en við þurfum að muna saman líka. Já, við þurfum að muna saman eitthvað, og vita líka, sko, hættan líka að það svona viss, sko, við erum ekki að vísa í upprunaleg gögn, sko, þegar til dæmis rappararnir fóru að sampla tónlist, þá voru þeir að taka trommutakt úr einhverju jazzlagi og notuðu það sem grunn. Það var bara taktur. Eða í bókmenntum eða vísindagreinum þá getur þú tekið kvót tilvitnun og setta í þitt verk og þá ertu að taka sýni eða en með þessa spunagreind eins og hún kölluð, generative AI, þá ertu ekki að sampla neitt. Heldur þetta synthesis, þetta samþættun og við erum þá að tala synthetic media og þannig að það engin Odni þarna enga gæsalappir ég hef pröfað það sjálfur, ég veit að hún hefur lesið bókina mína Sonic Writing til dæmis og hún kom með einhverja tilvitnun úr þeirri bók sem var ansi bara líkleg og hljómaði bara ágætlega en svo fór ég að rýna aðeins betur í þetta og þá sá ég að þetta var ekki það sem ég hafði skrifað og svo var hún meira sem með blaðsíðunúmer og ég fór á þessa blaðsíðu og það var ekkert þessu líkt á þeirri blaðsíðu þannig að hún bara býr þetta til úr einhverju statistík sem í tauganetinu mállíkaninu og við erum þá komin með synthetic media, við erum komin með gerviefni þannig að þetta gervi texti, gervi efni, gervi tónlist, gervi myndir það eru komna myndir núna á Reykjavík út allt net þar sem eru sko búnar til úr myndum frá Reykjavík en eru ekki af Reykjavík þannig að ég gerði smá rannsókn á þessu og bráðum verður að svo að við vitum ekki hvað alvöru mynd af borginni og hvað sko einhvers konar gervimynd gervi efni, synthetic og þetta svona það sem við erum að reyna að bregðast við núna og reyna að skoða og náttúrulega lögfræðin og siðfræðin Já, þannig að kannski skiptir máli við bara munum að spyrja hvaðan kemur þessi mynd, þetta gervimyndið, þetta alveg eitthvað svo það ekki, við verðum að bara muna eftir að spyrja spurninga eða því það engin svona líklega smáleitur sem segir okkur sko. Nei, það svona eitthvað verið að tala að vera með vassmerki, watermarking að það sé eitthvað í myndinu þannig að það hægt að sjá hvort það sé gervigreind eða ekki en vandamálið síðan að þetta, sko mörkin fara að mást út við förum að nota þetta í auknum mæli kannski ljóðskáld sem vantar samheiti yfir eitthvað orð tvítekning á einhverju orði heyrðu ég spyr gervigreindina svo kemur hún bara með einhverja betri hugmynd jafnvel og ljóðskáldið skellir því inn í ljóðið og hvar eru mörkin þá var það vélinn sem sko þannig á ljóðskáldið að segja já það var svona 5% gervigreind í þessu ljóði sem ég skrifaði eða tónlistarmaður sem notar alls konar tækni til að vinna í tónlist, það getur verið trommutaktur eða bassalína eða eitthvað svoleiðis á þá þessi tónlistarmaður að segja já ég notaði gervigreind við þessa bassalínu ég held að þetta fari ekki þangað sko. Ég held að við förum bara að nota gervigreind á þetta fyrir að vera eðlilegt fyrir okkur
ég held að við vona allavega að eftir 10-15 ár þá hættum við að tala svona mikið þetta. Þetta verður bara orðið partur af samfélaginu. Alltaf ef þetta eins og vísar í þetta Kaliforníu siðferði og svona þessi hippa menningu og þessi hugmyndum eignar, kannski afnám eignarhalds og hugmyndaflæði og hugmyndir poppa upp víða heim, þú veist að það ekki mystík til, bara þannig það einhvern veginn og ef við kannski bara, ef að gervigreindin hjálpar okkur bara að lifa þann veruleika, þá sér maður það náttúrulega bara mjög jákvætt. En svo sem maður flugufótinn í kjaftasögum þegar þú trúir öfurlega einhverjum ósannindum af því að það flugufótur fyrir því, þú veist, þannig að þar bara þurfum við einhvern veginn við þurfum að passa það bara. Já, við þurfum eins og þú segir, sko, það er náttúrulega hipparnir, open source kemur náttúrulega hugmyndin það, open code, vinna saman og ekki vera fá patent eða loka kóðanum. Carl Gustav Jung, sálfræðingur og fleiri á sínum tíma töluðum, þú veist, hugmynda dulvitundin raunverulega bara sameiginleg öllum mannkyninu, bara eins og hafið liggur á milli. Já, það væri gaman að sjá hvað Jung myndi segja þessi málíkön, sko, og hvaða dulvitund í þeim, sko, hvaða arketýpur og annað, sko. Spennandi. Ég var að segja þetta gott í Þetta bara að vera mjög skemmtilegt spjall. Það er alveg, já, þakka þér fyrir, en það er sko svo margar rosalega stórar spurningar bara í þessu spjalli og líka í okkar spjalli og þú ert bara örugglega ekki hættur að spjalla, heyri ég. Nei, það er svo gaman sko einmitt að hugsa saman og vera í samræðum við fólk og þannig þróast orðræðan og þannig þróast manns eigin hugmyndir en líka maður svona miðlar og fær einhvers konar feedback og svoleiðis. Takk fyrir að koma að Rauða borðinu til okkar hlustendur og áhorfendur eru með okkur í gegnum tæknina og í andanum líka. Maður finnur alveg fyrir svona hlustendum og áhorfendum finnst mér í gegnum tæknina og Pétur Fjellstedt tæknumæður er líka með okkur til þess að svona auðvelda það yfirvarp. Ég þakka þér Þórhallur Magnússon, rannsóknarprófessor við Hugvísindasvið Háskóla Íslands og prófessor í tónlist í Sussex Háskólanum í Brighton. Takk fyrir. Gervigreindar sérfræðingur eiginlega. Kæra þakki fyrir spjallið. Takk fyrir spjallið. Og við höldum áfram við Rauða borð eftir smástund, förum í frímínútur. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Herðu, nú ætlum við að ringja til Bandaríkjanna til hans Haraldar Sigurðsson og jarðfræðing sem búið í Bandaríkjunum áratugum saman. Hann býr í norðaustur hérðunum, Nýja Íslandi. Það er Bandaríkjunum margskipt, þannig að ég segi þetta nú bara til þess að hafa í huga. En það sem ég með langar að vita, og ég ætla að gera það kannski svona á næstunni að heyra í Íslendingu sem búa í Bandaríkjunum. Hvernig það er að búa í ríki Trump, Haraldur? Getur þú svarað því? Hvernig líður þér í ríki Trump? Ég býr náttúrulega ekki í Nýja Íslandi, ég býr í Nýja Englandi. Já, Nýja Englandi fyrirgefðu. Já, það er Nýja England og það er sem sagt í Massachusetts, sögðu við sjóun í Massachusetts. Nú, ég er búin að vera í 51 ár. Ég reyndar lengur af því að ég kom fyrst til Bandaríkjanna 1958. Bara sem unglingur og þá var ég skiptinemi og var þá í Vesturríkjunum í Oregon í 1 ár og þá kom Sputnik upp í loft og þá var allt vitlaust í Bandaríkjunum. Sputnik var eins og menn vita kannski, geimfar sem ómannað sem Rússar settu upp og það sendi frá sér hljóð, bíp, bíp, bíp og allir Amerikanar heyrðu þetta og urðu hálf vitlausir og mjög andvígir Rússum. Þetta var svona, í byrjun kalda stríðsins og þá var ég í 1 ár og kynntist aldrei þjóðinni. Svo kom ég aftur hingað 1974 og þá sem prófessor við háskóla í Rhode Island, þar sem ég vann í 51 ár og hef kynst þjóðinni nokkuð vel á þessu löngu leið. Og ég kom til Bandaríkjanna á tímum Nixons og var nú ekki ánægður með stjórnmálin en
ég lét mig hafa það af því að mér langaði til að vera, hafa þá vísinda aðstöðu sem var alveg frábær hérna í Bandaríkjunum til vísindaransókna og ég lét mig hafa það gagnvart stjórnmálunum. Og þá var maður náttúrulega alltaf bjartsýnn og alltaf vona það að hlutinir yrðu betri og betri og maður var svona bjartsýnn alveg framöndu svona 1980, 1985 og þá síðan hef ég orðið frekar svartsýnn á gangmála hérna í Bandaríkjunum, hvað snerti stjórnmál og viðhorf. En á hverju ertu svartið? Óttastu það að samfélagið sé einfaldlega að þróast eitthvað afgerandi í ranga átt? Já, mér sýnist það og mér virðist líka að það er bara að menntun og mér finnst að fólk fylgist ekki vel með, það veit lítið hvað er að gerast í raunveruleikanum og hefur ekki mikinn áhuga á stjórnmálum, þáttaka í kosningum léleg og það er hægt að blekkja fólkið svona þegar kemur einhver sjónvarpsstjarna fram á sviði sem að kann svona tökin á fólkinu að þá getur þessi sjónvarpsstjarna bara blekkt fólkið til að kjósa sig sko, eins og það gerist náttúrulega með Trump og þetta er mjög alvarlegt mál að hvernig þetta hefur þróast og ég er bara hræddur og það er margir hræddir hérna og þjóðin er svona stendur á öndinni alltaf að bíða eftir því hvað Trump gerir næst. Það er til dæmis að vinkona mín sem býr í Queens í New York og hún býr nú reyndar í stóri íbúðablokk sem er í svo í laginu og það er vegna þess að pabbi Trumps byggði þessa stóru blokk. En hún býr í blokkinu og þegar ég tala við hana þá segir hún að hún þorir ekki lengur að ræða stjórnmál af því að hún er svo hrædd. Og það eru hótanir og margir eru hræddir að tjá skoðanir sínar í þessu ástandi sem núna er. Og ég ætti náttúrulega kannski að passa mig betur sjálfur en ég hef mikið áhuga á stjórnmálum og reyna að fylgjast með eins og ég get. En það er náttúrulega löng saga hvernig þessi sjónvarpsstjarna náði völdum. En það er líka tengt hreyfingum sem að hafa í Bandaríkjunum og hreyfingur sem að byrja vegna þess að þeir vildu ná stjórn á Hæstarétti. Og það eru stofnanir eins og Heritage Foundation sem að hafa mjög mikið fjármagn sem hafa unnið að því í marga áratugi að koma inn réttum mönnum eða þeim sem þeir telja réttir menn inn í Hæstarétt. Og þetta gerist síðast í sambandi við Clarence Thomas sem var Hæstaréttardómari. Og núna er Hæstaréttur orðinn þannig skipaður að hann er hlynntur Trump. Það er búið að kaupa Hæstarétt. Og þá er náttúrulega málin orðið nokkuð erfitt. En það má geta þess líka í sambandi við Clarence Thomas dómara að sá þingmaður sem að kom honum inn var reyndar Joe Biden á sínum tíma. Svo að þetta er dálítið blandað svona ruglu saman stjórnmálin hérna. Svo að þetta lítur ekki vel út hvað mjög snertir hérna í Bandaríkjunum. Já, Haraldur, þú lýsir svona sem ég finnst að vera eins og tvær sögur. Annars verður einhver svona breyting sem að þú finnst þú marka svona upp úr 85 að samfélagið sé að taka einhverja beygju eða fara inn á einhverja braut sem ekki er góð. Og svo lýsir þú svona Trump-tímabilinum þar sem að virðist vera bara glundroði, þar sem að sjónvarpsstjörnur geta allt í einu verið kostað sem forsetar en er þetta sama sagan? Er Trump afleiðing af hvað við segja svona niðurtúr Bandaríkjanna? Ég held að með því segja það að hann kom inn þarna á réttum tíma sem sagt inn á þetta á tíma þar sem að
stefna demokrata var frekar veik og hann kemur inn sem sagt af því að hann var þekktur fyrir sjónvarpsþátt að sem að hann var svona yfirmaður í einhverju fyrirtæki og var þarna sem sagt kom fram sem fasteignasali sem hann náttúrulega hann var í rauninni og pappans líka og það alltaf talað að hann hafi verið mjög transactional. Transactional orð sem að nota mikið í en það sennilega svona framkvæmda stjóri, eiginlega bara má þýða transactional bara sem braskari. Og þannig að það aðalatriði hjá þeim sem eru transactional að gera eitthvað. Það náttúrulega nokkuð veginn sama hvað að gera, bara að gera eitthvað til að vekja á sér athygli og það ekki skilaboðin sem skipta máli, heldur atburðurinn og sýningin sem skiptir máli. Og þannig það hjá honum, hann fer út í eitthvað transaksjón eða framkvæmd og svo sér hann að það gengur ekki, þá bara bakkar hann og prófar aðra, en hann alltaf með einhverja bolta á lofti og til að vekja á sér athygli. Og það ekki sem sagt niðurstaðan sem skiptir máli, heldur bara framkvæmdirnar. Og þá meina það að vonlaus fyrir okkur að reyna að ráða í það hvert Trump vilji stefna, hver svo niðurstað sem hann vill fá, að hún kannski ekki á borðinu eða? Alls ekki, ég held að hann viti það ekki sjálfur, hann bara breytist svona dag frá degi, svona, hann fyrir bara eftir því hvernig fólki tekur við og við sjáum það til dæmis með þetta brölt hans með tollana, að þetta ein aðferðin til að vekja athygli og rugla fólkið og það engin grundvallar stefna á bakvið neitt nema að halda völdum og auð og standa með þeim sem að styrkjan efnaðast fjárhagslega og náttúrulega frjálshyggjustefnan hún ræður alveg þarna svo að þetta mjög mikið vandamál en yfirleitt held ég að hann sé fríðarsinni samt ég held að hann vilji ekki fara út í styrjaldarvesen, ég vona það og hann hefur frekar sýnt það ennþá, en hver veit hvað gerist. Já, það eftir að koma í ljós, hann nú frekar herskár í varðandi Gaza. En ég spurði upp að við hvernig liði í ríki Trump og ég man að þegar ég nokkur sinnum komið til New York og manni fannst stundum eins og borginni liði misjafnlega eftir hver væri forseti og þegar George Bush tók við að þá fannst mér eins og borginni liði ekki vel með það að hafa svona forseta, hafði liðið betur á Clinton tímanum sem væri passaði betur við bara atmóið í borginni. En hvernig þetta upp í Massachusetts? Það, heldur að fólki í Massachusetts líði verr með að sitja undir Trump? Heldur kannski fólki í Miðvesturíkjunum? Já, Massachusetts náttúrulega þekkt sem demokrataveldi og hefur alltaf verið. Kennedys, fjölskyldan býr hér og þannig að demokratar mjög sterkir hérna. Og þetta náttúrulega fylgir það sem að frelsisstyrjöldin kviknaði að byrjaði hér og þetta svona gamli kjarnin í Bandaríkjunum og það hefur ekki, ég myndi nú ekki segja að það hafi haft mikil áhrif ennþá sem sagt þetta brölt hjá honum Trump en það hefur haft þau áhrif að hér eru byrjuð töluverð mótmæli. Það byrjaði því að fólk sé farið að safna saman og mótmæla og byrjaði jafnvel að skipuleggja. Nú, demokratarnir sem slíkir, þeir eru bara alveg sofandi. Stjórn demokratarna, það eiginlega ekki að í gangi hjá þeim. Það alveg furðulegt. Eins og hafi orðin svona slegnir við tap á kosningunum og þeir hafa bara ekki náð sér enn og ekki náð vopnum sínum. Og ger ekki neitt. Svo það náttúrulega það sem vantar hérna algjörlega í Bandaríkjunum, að það þriðji flokkurinn. Við höfum þessar tvo flokkar sem hafa stjórnað landinu síðan í 250 ár
en það er engin þriðji flokkur komast í gang og það vantar sósíaldemokrataflokk, sterkan, og það náttúrulega fólk sem hérna í stjórnmálunum eins og Bernie Sanders og Alexandria Cortez sem eru sósíaldemokratar og láta heili í sér, en það vantar alveg að skipuleggja sterkan sósíaldemokrataflokk, að þriðja flokkin til að rugla upp í kerfinu. Þetta kerfið með 2 flokka, það ekkert vit í því. Þau eru áberandi þau eru eiginlega á svona fundarherferð, hafa verið það, Bernie Sanders og AOC, og maður fær svona fréttir svolítið af því og maður getur hort á þetta bara á YouTube í beinni dagskrá og þeirra svona skilabóð virðist vera svona klassískt eiginlega samfylking gegn fasisma, eiginlega maður ætti að horfa í söguna svona hvert þeirra erindi væri. En einhver önnur mótmæli sem eru áberandi, einhver aðrir hópar sem eru að standa upp gegn ákvörðunum Trump og Nei, það valla til. Það alveg furðulegt eiginlega. Það engar hreyfingar meðal innflytjenda. Innflytjendur, löglegir og ólöglegir, þeir láta ekki á sér bera, þeir eru skítrættir, en það farið að senda úr landi innflytjendur, bæði þá sem eru löglegir og þá sem eru ólöglegir hér. Svo það mikill ótti. Trump búin að koma sér upp stórum fangelsabúðum í El Salvador, San Salvador, þar sem að fólk sendt og á ekki afturkvæmt það sennilega. Svo að það vantar alveg kjarkin og það náttúrulega sumuleitt eðlilegt. Fólk bara hrætt. Það minnir bara á nasistan. Við megum ekki gleyma því að Hitler, hann var líka kosin af fólkinu, alveg eins og Trump. Trump var kosin af fólkinu hérna og það hefur kosið þetta yfir sig. Svo við býðum bara til að sjá hvað gerist næst. En nú hefur það alltaf álitið verið svolítið svona alvarlegt skref í orðræðu að þegar maður líkir einhverjum við nasista eða Hitler. Hvað það í stefnu og áherslum Trump sem að fær þið til þess að gera það? Já, það er náttúrulega bara, hann eiginlega farin að hunska lögin. Hann ekki á stjórnarskrána. Þannig að það er náttúrulega það sem veldur miklum áhyggjum að og líka meðferð hans á útlendingum og innflytjendum og hvernig hann grípur í taumana sambandi við efnahaginn. Ég hef náttúrulega mjög mikinn áhuga á styrkjum til vísindana. Það var náttúrulega það sem gerði Bandaríkin að veldi á 20. öldinni, að það var hvernig vísindi risu hér. Þegar litið á ferilinn þá sjáum við það að strax eftir stríðið og jafnvel í stríðinu að það var mikið af erlendum fræðimönnum og vísindamönnum sem flúðu til Bandaríkjanna. Gyðingarnir frá Þýskalandi á meðan á stríðinu stóð og jafnvel fyrir stríðið þeir flúðu í stórum straumum til Bandaríkjanna og allt í einu eru Bandaríkjun orðin eitt stærsta vísindaveldi á jörðinni. Á bara fyrir hluta 20. aldarinnar og hefur vaxið síðan þangað til núna á síðasta áratug að það verið staðnað og núna er þetta kallað brain drain þegar vísindamennir flúðu frá Evrópu til Bandaríkjanna. Nú er komin öfugur brain drain, eða sem sagt heila streymi frá Bandaríkjunum til Evrópu aftur. Þannig að það eru margir sem ég þekki sem eru að leita að svona velta fyrir sér hvort þeir ættu að fá sér stöðu í Þýskalandi eða Frakklandi eða Svíþjóð. Og læknirinn minn til dæmis, hann farinn, hann tilkynnti mér í janúar að hann ætlaði að fara til Nýsjálands og hann flutti til Nýsjálands núna í mars. Af pólitískum ástæðum? Af pólitískum ástæðum? Já, af pólitískum ástæðum. Já. Svo er fólk sem farið sig yfir til Kanada og svo þetta mikil breyting og það sem að gerast saman til vísindin
að Trump að loka á sjóðina. Það hefur verið mjög mikið, það er náttúrulega sem að byrjaði vísindastarfsemin í Bandaríkjunum var einn maður, sem hét Vannevar Bush. Hann vann fyrir Roosevelt, hann var svona vísindaráðgjafi Roosevelts í seinni heimsstyrjöldinni og svo vann hann fyrir Truman og hann skrifaði bók fyrir Truman vísindastyrki og kom á laggirnar vísindasjóði Bandaríkjanna. Og það gjörbreytti kerfinu það gerði það sökum að fjöldi vísindamanna frá Evrópu og öllum heiminum leitaði til Bandaríkjanna, þar á meðal ég. 1974 kem ég í stöðu í Bandaríkjunum vegna þess að hér voru bestar aðstæður fyrir mig í heimi til að framkvæma þær vísindarannsóknir sem ég hafði áhuga á. Og þó ég var ekki alveg sáttur við stjórnmálinu, þá lét ég mig hafa það og naut vel að hafa þessar góðu aðstæður. En núna þetta snúast við. Og þá hætt við að þetta eiginlega fyrsta stóra merkið stöðnunna í Bandaríkjunum núna, að það þessi flótti. Já, mér fannst sláandi að þegar ég var að reyna að glöggva mig á þessum tollahækkunum hans að þá fór ég og leitaði upp í svona viðtöl við bara helstu hagfræðinga heiminum og leitaði bara á listum og leitaði að því að maður ekki alveg tíma til að bíða eftir ég sendi frá sér einhverjar ritrýndar greinar, þannig ég var að leita svona viðtölum og það er náttúrulega ekki allir hagfræðingar sem að gefa sig fram í slíkt. En það sem var sláandi, að náttúrulega voru þeir mikið andmæla hans ákvörðunum, en það sem að mér fannst mest sláandi verið að það var svo augljóst að þeir voru í engum tengslu við bandarísk stjórnvöld, en hins vegar hafði stór hlutið þeirra verið í reglulegu samskiptum við kínversk stjórnvöld sem voru að leita svona leiðum hvernig mætti best haga efnahagnum. Þannig þá hugsaði maður býtu þá bara lungin úr akademíunni, hann eiginlega með betri tengsl við kínverska kommunistaflokkin heldur en stjórnvöld í Bandaríkjunum. Þetta er svona tilfinning sem ég fekk eftir að hafa gert þessa litlu svona könnun. Já, þetta er mörguleiti rétt. Þú hefur sennilega verið að horfa mikið á Jeffrey Sachs. Já, Jeffrey Sachs og miklu fleiri. Ég var ekkert að horfa mikið hann. Já, það er fleiri en hann. Ég þurfti svo ekkert að kanna hvað afstöð hann hafði, Því hann er svo fyrirferðarmikill. En ég leitaði að öðrum sem til þess að reyna að átta mig á þessu, hvort það væri eitthvað svona eitthvað vits í þessum hugmyndum á bakvið tollahækkanir Trumps. En þá sá ég þetta, menn voru í reglunum samskiptum. Ég er náttúrulega ekki inn í hagfræðinni en það sem ég hef séð þá virðist ekki vera neitt fótur fyrir þessu ástæði til að standa í þessu tollavesinni og ég held að það sé bara eitt af þessum svona transactional hlutum hans Trump, hann er bara að gera þetta til að gera vesen svo bakkar hann með þetta stundum og bara rugla fólki og þegar rugla fólki nógu mikið þá getur ráðið. Haraldur, má ég spyrja einu, að því að ég sitt upp á Íslandi og maður er að reyna að glöggva sig á Bandaríkjunum en þar eru fjölmiðlarnir náttúrulega mjög sérstakir og það er bara þróun sem er búin að eiga sér stað lengi að með Fox News sem að koma inn á svona markaðinn, ef við getum sagt það, með svona tiltölulega afgerandi afstöðu og það hafði líka áhrif á hina, þannig að það verður svona klofningur og svo þegar netið vex þá er þetta enn frekar og þannig að manni virðist eins og að það sé eiginlega, það er engin vettvangur eða staður til þess að svona glöggva sig á því hver staðan er í Bandaríkjunum og í aðdraganda kosninga svona undanfarið, þá hef ég sagt þegar fólk spyrja mig hverju ég spái það sem ég bara geta ekki því að Bandaríkin eru bara svo stór og þau eru svo mölvuð og brotin að það er eiginlega engin leið á því að fá eitthvað svona skilning á því hver staðan er. Og ég hef sagt það líka við viðmælendur sem hafa komið hingað sem að bjuggu kannski í Bandaríkjunum fyrir 10 árum og 15 árum og 20 árum þá hef ég spurt á stundum heldurðu að sá tilfinning sem að þú gast drukkið í því í Bandaríkjunum þá að hún eigi ennþá við í dag því að ég sé ekki betur en að Bandaríkjunum breytist bara svo hratt að kannski svo tilfinning sem að þú hafðir að hún eigi kannski ekki við í dag þannig að mér langar að spyrja þig sem að býrð í Bandaríkjunum og ert að reyna að glöggva á stöðunni hversu auðvelt er það að eiginlega átta sig á því hver er pólitísk staðan í Bandaríkjunum? Það er mjög erfitt. En ég horfi ekki á sjónvarpið.
Ég horfi ekki á stóru stöðvarnar, ABC eða NBS eða hvað það heita. Ég alveg hættur því fyrir nokkrum árum. Ég fæ mínar upplýsingar í gegnum internetið á ýmsan hátt og það eina leiðin eiginlega fyrir mig að það er gegnum internetið. Ég náttúrulega fer mikið í gegnum internetið til að ná vísindagögnum og vísindagreinum og svo reynir maður náttúrulega að finna upplýsingar, stöðvar og fréttaveitur sem ekki háðar stóra kerfinu, en hafi ekki verið keyptar upp af einhverjum stjórnmálaflokkum en það er mjög erfitt að fá sannleikann og það er stóri vandinn. Þess vegna er það mjög auðvelt fyrir auðvaldið sem hefur keypt upp stóru sjónvarpsstöðvarnar að spila bara með fólkið. Og kjósendur eru ruglaðir, sko. Ég verð nú að segja það, sko, ég er nú ekki hrifinn af ástandi í fræðslumálum hér í landi, skólamálum. Mér finnst að það skortir mikið þar og það er náttúrulega og hefur farið aftur hér. Sem sagt, ég var hér í skóla í 1 ár sem í menntaskóla á sínum tíma en það er mikið breyst fræðslukerfið og það byrja að taka mikið af bókum út af bókasöfnum, sem vissa bækur sem að fólk má ekki lesa. Þetta er vitleysa. Svo það er mjög erfitt að vita hvað er að gerast. En ég geri það ekki með sjónvarpsfréttum, ég les náttúrulega töluvert af dagblöðum, vissum dagblöðum, New York Times og Wall Street Journal, en þetta er vandamál. Já, þannig að það í samfélaginu þá sannleikurinn orðið samkomulagsatriði og kannski ekkert annað samkomulagsatriði varðandi sannleikanum að við erum ekki sammála það hver hann er. Þannig að það spurningu, sko, hvar samfélagi á að geta komið saman til þess að geta mótað einhverja framtíðastefnu sem að einhver sáttur að kannski það bara brotnað í samfélaginu með einhverjum hætti. Já, er þetta ekki bara sama á Íslandi? Ég er náttúrulega búin að vera hálfa öld í burtu, en mér sýnist að það sé nú ekki mikið ekki þessar klassísku fjölmiðla eins og voru á Íslandi þegar ég var alast upp. Það voru þarna nokkuð dagblöð sem voru bara ágæt mörgu leyti, en það er búið. En ein leið til þess að skilja svona ástandi eins og er að spyrja þig. Þú sér að hafa bera svona ugg í brjósti. Hvert gæti þetta þróast á vestaveg? Sko, það er eitt sem hefur verið hér lengi, alla tíð eiginlega, og það er það er hópur manna sem kallað Deep State. Deep State voru núverandi og fyrrverandi forsparkar eða formenn eða stjórnendur CIA, aðal leyniþjónustunnar, og forystumenn FBI, leyniþjónustunnar innanlands, og svona fyrrverandi ráðherrar og þetta er Deep State eða Blue State, sko. Þetta eru svona gamli kallar sem eru á bakvið tjöldin og það eru þeir sem svona stilla upp forsetaefnum og taka stórar ákvarðanir svona bakvið. En nú er verið að reyna að eyða, Trump er að reyna að eyða og hefur tekist nokkuð vel að eyða þessu Deep State. Þannig að það vantar þetta akkeri sem að var þarna. Ég er ekki að segja að það hafi verið gott að hafa Deep State, en það var svona viss stöðuleiki í því. Að hafa þetta svona þessa leyninefnd svona bak við tjöldin sem að gat kippt í spottana. Svo þetta er mikið breyting sambandi við. Já. Þannig að þú þá það sem gæti þróast væri bara aukin upplausn í Bandaríkjunum. Mér sýnst það.
Mér sýnist að ég er ekki bjartsýnn á það. Og engin leið að þarna fæðist einhver svona alþýðu stjórnmál, það sem að veru stjórnmál sem að snúast það hvernig samfélag almenningur helst vill og hvernig almenningur helst hefur hag af því að hafa samfélagið. Það er ekki von til þess að það kveikni þarna í Bandaríkjunum. Já, það er náttúrulega, ég held að Trump sé ekki maður, hann er ekki duglegur sko, og hefur ekki mikið hugmyndaflug. Ég gerir nú ekki ráð fyrir því hann gerir mikið nema þetta brölt sem hann er í núna, en hann er búinn að marka sporin svona, þannig að þeir sem að koma eftir honum að þeir geta að haga sér á þennan hátt og haldið fylgni fólksins og farið inn á svona ranga brautir eins og er að gerast núna. Ég hef mikla ágjör af því og að það vantar kraftin meðal unga fólksins. Ef þetta hefur verið að gerast svona kringum 1970 eða 60, 65, ég fór nú til Frakklands í Parísar 1968 og var þar út á götum og líka í London mikið á mínum árum 65 og á því tímabili að taka þátt í mótmælum og svoleiðis en hér er bara unga fólki það lætur ekkert heyra í sér. Það er ekkert sem að ég býst ekkert við því að það verði komið fram neitt frá unga fólkinu sem sagt því miður. Hvað snertir stjórnmálin. Haraldur, þú búin að búa þarna í halva öld. Ertu ríkisborgari í Bandaríkjunum? Já, ég er það. Já. Ég er með íslenskan og amerískan passa. Já. Þannig að þú hefur kosið og þú kost ekki Trump? Nei, ég kýs alltaf en ég kos ekki Trump. Nei. En hvernig þær kosningar var frambjóðandi demokrata og svona aðdragandinn að kosningunum hjá demokrataflokknum var það algjört sjálfsmark og klúður. Hefðu þeir geta gert þetta betur? Það má kenna honum Biden það. Sko Biden var formaðurinn, til dæmis, hann var formaðurinn í þinginu þegar að Clarence Thomas var settur inn í Hæstarétt. Og það er Biden sem setur Hæstarétt eiginlega á kollinn. Hann var engin stjórnmálamaður þessum tíma og hefur aldrei verið klár. En svo það var mikið vandamál sem að hann svo náttúrulega þegar hann fer að eldast að þá neitar hann að stíga til hliðar og að þvælast þarna, hefur ekkert erindi í forsetaembættið og að eldast þarna og rugla bara og fór með þetta í vaskinn sem sagt fyrir demokrata og fyrir þjóðina og þá hefðu þeir náttúrulega átt að halda þing meðal demokrata að velja næsta forsetaefni en þeir gerðu það ekki, heldur fóru þeir beint í Kamilu Harris sem forsetaefni og stiltu henni upp sem að var, við vitum náttúrulega hvernig það fór en það átt að gera þetta allt annan hátt sem sagt, svo þeir klúðruðu þarna síðustu forsetakosningum. En þú sagðir áðan að vanta eiginlega þriðja flokkinn og mér heyrðist að þú vildir helst frá bara svona skandinavískan sósíaldemókratískan flokk. Er það raunhæft? Er ekki sósíalismi, er það ekki skammaryrði í Bandaríkjunum? Jú, það má segja það. Það er notað af mig. Af því að ég skrifaði á bloggi mínu fyrir nokkrum árum að sambandi við kísilverksmiðjur á Íslandi og deildi á þær og þá sendu þeir út agenda sem skrifuðu inn á Wikipedia bloggi, Wikipedia síðuna mína að ég var sósíalisti sem hefði unnið hitt og þetta svona og reyndu að koma slæmi orði á mig af því að það náttúrulega þýðir já, eins og þú segir það er dálítið skammaryrði eiginlega að kalla það sósíalisti. Það er ekki þeir sem að vilja byggja upp gott samfélag heldur þeir sem vilja grafa undan því er eiginlega hugmyndin í Bandaríkjunum. Eða þá þú ert handbendi erlend stórveldist sem að grafa undan bandarískum hagsmunum og bandarískri þjóðarsál. Þannig vilja þeir útlista sósíalisma.
En þeir náttúrulega, þetta náttúrulega rögla fólk, svo kallaði kommunisti, þeir kallaði Putin kommunista, það náttúrulega algjör misskilningur og rögl, sko þetta bara illa upplýst fólk sem að tala svona. Herðu, Haraldur, takk fyrir að gefa það tíma að spjalla við okkur sem við erum alltaf að reyna að skilja heiminn hérna og meðal annars Bandaríkin og það bara því miður uppbúið í heimið þar sem mikilvægt að reyna að skilja hvaða fyrirbrigði Donald Trump og hvaða áhrif hann hefur á samfélagið. Það stór nauðsynlegt. Herðu, kæra þakkir, beðið heilsa til Bandaríkjana. Við höldum hérna áfram við rauðaborðið að reyna, eins og ég sagði áðan, að skilja heiminn. Það næsti kaplir eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þá ætlum við að ræða þessum sjávarútveg. Ég hlustaði á viðtal á Bylgjunni í morgun, rifrildi á milli Jóns Gunnarssonar og Jóns Gnarr veiðigjöldin. Það var nú ekki mjög uppbyggilegt. En íslenska þjóðin hefur náttúrulega furðað sig á auglýsingum SFS og sennilega hefur andstaða þjóðarinnar við málstað stór útgerðarinnar andstaðan hefur sennilega stór aukist í hvert skipti sem að útgerðin kemur með viðbragð við boðaðri leiðréttingu veiðigjalda. Nú í dag, það var bara í dag sem að var ljóst að frumvarp atvinnuvegaráðherra veiðigjald hefur verið afgreitt úr ríkisstjórn og það eru einhverjar breytingar á því þar sem að manni skilst að það verið tekið meira tillit til lítilla og meðalstóra útgerða en til að ræða ekki nema litluleyti þetta mál heldur fiskveiðistjórnun í víðri mynd komin hingað einn af kunnari fiskifræðingum þjóðarinnar, Jón Kristjánsson. Vertu velkominn, Jón. Takk fyrir. Þú sagði mér að nú verið á níræðisaldri. Ég trúi því vel að. Jú, eigum að tala um það. Nei, við erum ekki að tala um það. Við erum bara alveg magnað. Já. Heyrðu, sko, ég var að ræða útgerðina og ég var að ræða viðbrögð útgerðarinnar. Hvernig hefur auglýsingaherferð SFS slegið þig? Hún náttúrulega slæri mig alveg öfugt sko með það sem ætlast til. Já. Þeir rísa upp á afturföttunar og berjast með öllum vopnum sem þeir til, það segja peningum. Heldur betur. Og síðasta höggið var náttúrulega að fara að vitna í norsku þættina, Exit. Já. Það sem allt snýrist að græða og fara illa með aðra. Í þínum huga réttlætismál að við fáum að ríkið fái meira frá þessum veiðum? Ég hef nú ekki verið þeirra skoðanar endilega. Það miklu meira atriði að peningarnir sem að koma úr sjávarútveginum gangi gegnum æðver þjóðfélagsins í staðan fyrir að lenda beint í svartakassanum. Já. Sko, í hítinni sem að fer í einhvað. Já, ég skil. Að menn Íslendingar fá að veiða að nýta sinn rétt sem þeir hafa hátt frá landnámi og færis lífi í bæina og innan sem því fylgir og allt afleitt. Það miklu heilbrigðara heldur en að vera setja einhverja peninga í svartan kassa. Já. Nú hefur einmitt sko þessi þróun sem varð í þorpunum hún hefur verið rifjuð upp í tengslum við andúð og áróður stórútgerðarinnar og eins og með Pálma Gestsson leikara sem að hefur Já, það náttúrulega opið, það náttúrulega gefur högsta á sér. Já, gefur högsta, einmitt. Að vera með svona tal, þetta bærinn minn og þetta svona. Já. Þá kemur bara og breytir bara sögn, þetta var bærinn minn, en hann orðinn öðruvísi í dag. Þetta akkurat rétt orðið, það högstaður. En ég hef verið að lesa greinarnar þínar, Jón, núna undanfarið á blogginu þínu og þú þreytist ekki á að ræða misheppnaða fiskveiðistjórn og ég held ég að við séð þig nota orðið hryðjuverk. Aðalástæða þess að ég kallaði inn á þátt, hún svo að þú ætlar að ræða aðeins við okkur vísindin og á hvaða villigötum þau eru
og ég ætla nú bara að gefa þér orðið. Hvar viltu byrja? Ég ætla að byrja á að sína aflatölur fyrir Ísland frá stríði. Frá stríði, einmitt. Sko, í stríðinu eru Bretarnir og útlendingarnir, þeir eru ekki hér, við erum einir. Já, Pétur, gætu við kannski fengið, er þetta þessi mynd sem að... Já, við sjáum þarna 44 byrjir þetta. Þá erum við 200.000 tónum, þá erum við einir hérna að veiða og svo fara þeir að koma útlendingarnir. Já. Og við náum hámarki 500.000 tónnum og erum með það í nokkur ár. Þá setjum við fiskveiðilandhelgi 12 mílur. Þá var það þannig að þeir höfðu verið yfirleitt fyrir innan 6 mílur. Þeir voru á grunnslóna þar að þeir höfðu að læra upp á nýtt á miðin. Já. Sem tekur einhvern smá tíma? Tekur smá tíma og við sjáum þar 12 mílur og þá minkar aflinn svolítið. Já. Svo förum við í 50 mílur, það er rautt strik þarna, 72 og þá fer aflinn aftur minkandi og svo kostum við út útlendingunum 75-6 og þá förum við að flytja tóra og náum þarna veiði 1982 svipa áður. Síðan fáum við þennan skell að það reynur niður aflinn vegna þess að menn fóru að fríða ungfisk og þegar hann dafnaði, hann var sem sagt 30 ára og sko bara, hann var hætt að veiða og þegar hann stakkar á fyrir hann bankatinnar og þá verður mjög mikill afli, þá fara menn að setja á alls konar hömlur skrapdagar voru þetta kallaðir og svo er hann að horast þarna á þessum tíma á 83 er hann orðið mjög horaður, stofnin minkar vegna þess að einstaklingsþyngdin hún lækkaði og þá settum menn á kvótakerfi og fengu hérna urðu mjög hræddir á þessum tíma. Aflinn fór niður í 300.000 tonn sem hafði ekki gerst síðan við sjáum það þarna rétt eftir stríð. Þá er í gildi sóknarmarka vissuleyti og þá hækkar aflinn fljótlega upp úr þessu. Svo fer hann að, þegar menn fara að herða tökin, þá fer hann niður og fer niður í 140.000 tonn 1995. Síðan er hann að hjakka upp og niður og hann verður aldrei farið, síðan 95 verður aldrei farið yfir þessi 300.000 tonn sem þótt alveg skelfilegt á sínum tíma. Þannig að það er ekki þetta að segja það að árangurinn sé í samræmi við það sem lofa var. Það var lofað að yrði 450-500.000 tonna veiði eins og var þarna árabil. Og þá voru allar þjóðir með í óheftri sókn. Það var enga takmarkanir nema í veiðafærum með það. En við heyrum alltaf sem helstu rök kvótakerfisins að það er verið til að vernda fiskstofna. Já. Og það er gert með því að veiða minna. Þetta er ekki innbóðið við Íslendinga. Við skulum aðeins kíkja á Færeyjar, það er næsta mynd. Þá sjáum við það að hér áður fyrr, þetta er þorskafli, þá er aflinn frá 20.000 tonnum upp í 40. Það helst alveg þangað til að 90 og einhvað þá gekk einhvað illa í Færeyjum og þeir settu reyndar á kvótakerfi 95-6 að kröfu Dana. Þeir sáu fljótlega að þetta var ekki hægt að hafa þetta kvótakerfi, það þýddi bara það að menn voru að henda fiski alveg austur og vestur. Eins og er alltaf hér. Já, og það er tekið af þetta kvótakerfi og sett á fiskidagar, þeir máttu veiða ákveðið marga daga. Og þarna, til að byrja með, þá voru þeir með 40.000 daga, 40-50.000 daga. Ég er kallaður hann inn í Færeyjar 2001. Það er hann grænt jóð. Og þá var skipunum 35% niðurskurð sem var ekki gerður og heldur ekki árið eftir. Þriðja ári sé það að fiskur var að horast og ég byrði á að bæta í og það var ekki gert. Og þeir uppskáru svo bara hrunn og nú er ekki nema 15.000 fiskidagar
og aflinn komin ekki neitt og á sér engar virðistra von með áframhaldandi friðun og það er mikið sko það er mikið að miðunum friða meira og minna allt árið. Já, einmitt. Við skulum færa okkur neðar í aðal svæðið á nettinum á segja eitt frjósamasta haf sem til, það er Norðursjórinn. Já, Pétur Dægnumæður. Takk. Þá sjáum við það að þarna er bláu punktarnir, það er því sem er hent. Já. Að strax eftir sko 80 þegar menn fara 75 til 80 þá fara menn að stjórna hjá sjálfum sér, þá var hægt að hafa, þá var komið 200 miljónir landhelgi og þá var hægt að reka útlendingar í burtu. Og þá var farið að byggja upp með friðun og það fer svona, eins og við sjáum. Og núna er aflinn í Norðursjó 5% af því sem hann var. Þetta er svakalegt. Já, þetta er rosalegt. Þetta er rosalegt og þetta er sveipaði á öðrum slóðum kringum okkur. Þetta vita menn ekkert hérna. Nei. Og það er talað ennþá að sjá ofveiðinir í Norðursjó. Það er bara ekki rétt. Það er óhemja af smáfiski sem er gamall. Ef við kíkjum förum til Írlands, þessi hafið á milli Írlands og Englands, þá sjáum við það þarna upp úr 85-6 þá fer að falla aflinn og hann er þannig núna, það er lokað. Ég kom þarna 2003 þá fór ég í rannsóknartúr þarna og talaði við fræðinga og fleiri og það var alveg sama, það var bara ofveiði og það var þurft að friða og síðan hefur þetta verið lokað. Rockall er næsta svæði, það er fyrir norðan Skotland. Það er aðalega ísa sem er veiða þar. Þeir voru að veiða þarna 15.000 tonn, þetta er 10.000 tonn fór í sjóin aftur. Þetta bláa, það er vegna þess að það hefur verið svona smár fiskur. Og það er bara sortir frá. En hann er núna, er mér sagt, er hann það smár og hóraður, hann er valla söluvara. Það er nefnilega það. En mætti þá kalla þetta löglegt brottkast? Já, það er leyft brottkast nýri Norðursjó. Já, það var leyft. Ég fór á snurruvagabát í Norðursjó. Við heldum við veitt 60 tonn, við komum með 9 tonn í land. Allt eitt fór í sjóin. Ég skil. Eystrasalt er hann að það er næsta. Já. Þarna er 200.000 tonna afli. Það er svolítið breytilegt í Eystrasaltinu, hvort það er síld sem er ríkjandi eða þorskur. En allavega að þá fara þeir að draga saman, þeir ganga í Evrópusambandið og fækka skipum. Og ég varaði á við 2009 að ég heldur þess að frá hann geti farið illa í þeim. Nú er bara verið lokað í 4 ár. Það er 0 veiði og allt sjávarútvegsbatterið er bara 0. Já, þetta er bara alveg hrunið sem þetta særi mig. Já, gjörsamlega, og þetta er að mannavöldum. Þetta er að mannavöldum. Já, nú fiskurinn er mjög hóraður ennþá, en það er ennþá verið að bíða eftir að náttúrun lagi þetta og það er meiri sér að fara að setja út seiði. Já. Það er ein gleðitíðindi í öllu þessu. Já. Og það er Barentshafi sem er síðasta myndin okkar. Ok. Já. Að við sjáum það að þeir eru að veiða þarna yfir 1 milljón tonn og áður síðan kemur 75 þá er farið að henda út skipunum. Þarna voru altså kringum 1960 vorum 3.000 erlendir togarar í Barentshafi. Já. Og það gerist það 1980 að það verður algjört, 1990 fyrir það voru algjört hrun. Já. Og selurinn kom på ströndinni, langviðstofnin fjallur hór, loðnar korf. Já, já. Og svo reis þetta upp og síðan hafa þeir haldið nokkuð vel í veiðina. Já. Og hverju þakkar það? Ég þakka það því að Rússar eru með í Barentshafi og Rússar neituðu að gera svona mikið niður. Já, og þeir hafa alltaf verið að veiða smáfisk með klætt tról og frist bara 20-30 cm þorsk og annað í blokkir og því að þetta er matur hjá þeim. Þeir hafa, og svo hafa þeir stjórnmálamenn hafa farið mörg 100.000 tonn fram úr áætlunum. Já.
eða ráðlöðum afla Já. og svo svarta veiðin sem mikil og það núna verið að loka eða taka fiskvinnslur í Norður-Noregi fyrir svindl. Erum við að færa okkur í þá átt að þú ert að fara að segja mér að veiðar án stjórnunar hefðu mögulega fært okkur betri fiskistofna? Ekki bara mögulega, alveg örugglega. Það ekkert sem hefur breyst svo mikið í heiminum að í náttúrunni að það réttlæti að það sé skýranlegt að þeim völdum hvorki hlýnun eða súrnun eða nokkuð skapaðar undir. Þannig að allt vísindasamfélagið sé búið að vera á villigötum áratugaskeið. Já. Og enn á villigötum. Og þess vegna svolítið kjánalegt að hlusta á það í alþingisumræðum hjá vitibornum fólki að spyrja því hvaðan á að taka þennan trilluafla sem verður óhjákvæmilega að trillurnar fá viðbótar daga. Þá eru trillurnar raunverulega komin í sóknarkerfi eins og í Færeyjum og sóknarkerfið í Færeyjum þannig að það engin takmörk á afla. Þú fær, eins og maður sagði, ef að sóknir er mikill þá minnkar sóknina en þú minnkar ekki aflan. Þess vegna fá þeir að gera það sem þeir vilja á þessum sóknardögum sínum og meðan að það var í gildi í Færeyjum þá var allt í lagi. Þangað til að fiskifræðingarnir fóru að stjórna með því að loka svæðum og fækka sóknardögum. Það gerðist eftir að ég kom hana og héldi með sóknardögunum í 2 ár. Og svo þegar ég sagði þeim að bæta við þá fækkuður. Þá var komin nýr ráðherra. Og svona þetta, þannig að þetta eru mannanna verk. Og það svolítið merkilegt að þeir hafa komist upp með þetta í núna hérna hjá okkur í 40 ári. Þetta ekki bara hérna, þetta allstaðar. Án þess að bera nokkur ábyrgð. Þetta eru andlitslausar stofnanir, ábyrgðarlausar. Og það hýriktu sjómenn væla yfirleitt allstaðar. Það allstaðar efast getu fiskifræðinga að meta stofnin rétt. Hvernig hægt að koma þessum skilabóðum á næsta stig? Sko, Björn Ólafsson var hér daginn að tala að það veri einstætt í seinni tíma sögu að sjá golþorska fullan af öðrum þorskum. Menn fiskurinn væri að éta sjálfan sig. Já. Og þú ert með þessar áleitnu spurningar. Hvað hvernig getur þetta náð til áhrifa? Sko, gerum svo þetta grín, þá golþorskurinn, hann étur litlu þorskana. Já. Þetta alveg eins og stórútgerðin étur litlu útgerðin. Já, meinar. Já, það það sama. Þegar það þrengist þá fara menn að lifa á öðrum. Já. Og hér áður fyrir var það óþekkt að þorskur gengir svona miklu mæli í grásleppunni. Sem vegna þess að hann náttúrulega að leita mat. Tölum að þessum grásleppuna núna, hvernig einmitt ástandið á henni? Það mjög mikil grásleppu við. Já. Það sára lítill kvóti og skorið niður í mjög lítið, 1/3 held ég, það skiptir ekki máli, hann skorið niður. Já. Á grundvelli mælinga í ralli þar sem út að mæla upp sjófisk með botróli. Nú. Já, grásleppan upp í sjó, hún skellir sér niður og fer upp, aðalega étur hún upp í sjó og veiðist til dæmis á línu með laxi og veiðist í flotról. Og þeir trúðu því að þetta veri lagi og svo kemur í ljós að það bara yfir fullt af grásleppu. En það ber engin ábyrgð á þessu. Og stendur ekki steinni við steini? Nei. En ég spyr aftur. Það ekki eins og sagt fyrirgjöðu. Einmitt. En ég spyr aftur, hvernig getur við komið þessum efasemdum þínum sem eru rökstuddar yfir á næsta út fyrir þessa 40-50 sem hrista núna höfuðið og horfa á okkur og segja já, Jón veit nú alveg hvað hann syngur en svo breytist ekki neitt og það gerist ekki neitt og Hafró heldur áfram að senda ekki forstjórann sinni við töl sko, þótt hann hafi verið beðinn að koma hingað og fleira og þeir eru bara í sínu vakúmi einhvern veginn. Sko ég hef búin að vera að tala við sjávarútvegsnefnd Alþingis frá 90 þegar við vorum að tala við þetta hruni í Norðursjónum. Já.
Ég er búin að flytja erindi fyrir þá og ég er búin að flytja fyrir athugunarnefndina og ég er búin að tala við stjórnmálamenn og það er engin viðbröð. Það er einhverju með svona mikið tak á stjórnmálamennum að það vilja ekki snerta á þessari kartöflu. Já, það er takið á stjórnmálamenn. Nei, en ef að þú væri nú að hlusta á svona morðsögu og þú heyrðir öll þessi rök og þú voru beina að segja, býttu nú, hver er morðingin? Hver heldur þú að sé morðingin? Hvað myndi maður segja eftir svona yfirferð? Það hlýtur að vera rannsóknarstofnuninnar. Og nú ekki bara hérna, heldur allstaðar. Og þetta er saminað í Alþjóða Hafrannsóknaráðinu, þar sem allt er sagt eins. Já. Og kíkjum aðeins á hérna, það hlýtur að vera úr því að það er alltaf verið að skera niður þá hlýtur það að vera að stofnin í rannsóknartogunum sé vanmetin. Já. Þú gerir eitthvað svo mælir stofnun þá er það minkað og svo mælir aftur þá er það minkað og þú skerði alltaf niður og alltaf minkað stofnin í þínum mælingum. Er ekki tími til að koma að spyrja er einhvað ólagi með þessar mælingar? Það er mitt. Þeir fullirða allir þessir stofnanir að þeir séu með alveg akkurat upp á punkt og prikk góðar aðferðir til þess að mæla stofnun. Og einn hafrámaður sagði það við erum sko heimsmeistarar í rally. Við erum svo góðir, það er svo nákvæmt hjá okkur. Ef við förum að skoða þessi rannsóknarskip þá voru Amerikanir með rannsóknarskip sem hét Albatross 2. Þeir voru búin að vera með hann í 40 ár og alltaf voru sjómennir að kvart yfir því að hann fann aldrei fisk þegar þeir voru að veiða. Það er eitthvað að. Og loksins gátuðu fengið að skoða þetta mál og þeir mældu tóginni á þeim og tógurina. Þeir voru svo skakkir og mislangir og trolli gekk alltaf skakt. Þeir hirtu ekkert að það voru kúlunar á höflinu, voru brotnar af því það hefði dregist undir fótrempið. Þeir voru alveg eins og apar þeir voru að vinna með, þegar sjómennir fóru borð og skoðuðu vinnubröðu þá voru þeir alveg skelfileg. Og trolli var kannski að veiða 10% af því sem var á slóðinu. Þeir löguðu þetta og þá gjörbreyttist myndin og þeir fóru að leiðri þetta eftir í tíma. Það er náttúrulega ekki hægt. Svo fengum við nýtt skip eða stærra og flottara en notuðu sama trollið og þá svoðu sjómenn og netagerðar menn þetta er ekki hægt, skip er alltaf stórt fyrir trollið. Það verður mismats óbalans á milli og trollið fer að dragast ekki rétt og það er ekki hægt að gera þetta svona. Ég veit ekki hvað er að gera í dag. Sama var í Skotlandi þeir fengu nýtt rannsóknarskip og notuðu sama trollið og þá fóru sjómennum bort til að skoða vinnubröðun. Ég þekki nú einn, hann sagði mér þetta persónulega, Gavin Tain hét hann og heitir. Og hann sagði, heyrðu þetta trolli passar ekki við skipið, það er alltaf lítið. Skipið er alltaf stórt fyrir þetta troll. Þá sagður, we can't change anything. Við getum ekki breytt neinu. Þeir vilja alltaf nota sama trollið og þá sagði sjómanni, getið ekki breytt neinu. Þetta gengur ekkert svona. Nei, við erum að tala um heimsku og fúsk. Við erum að tala um heimsku og fúsk. Já. Og svo nefnir orðið hryðjuverki í einni grein. Já, sko, Magnús Einarsson hét rannsóknarskip í Færeyjum og það var alltaf kvartað yfir því að hann veit ekki neitt það sem aðri væri að veiða. Og það var rangið til vélarhljóðs og ýmislegs. Nú komið nýtt skip, ég veit ekki hvernig það gengið með það. Á Íslandi eru með sama trollið í 40 ár. Ákvæmlega og það eru framfarir í veiðarfærum. Það er notað bæði á Bjarnarsheim og Árna Friðriksson sem er miklu stærra skip. Og svo á togara, það var nú leitast alltaf við að hafa sömu togara eða samskonar togara. Nú er það ekki lengur. En þeir eru alltaf allir með sama trollið. Það er mikið með bobbinga en ekki rockhopper og það má engu breyta. Og allir þessar stofnanir eru að vanmeta stofnana. Það blasir við
þegar árangurinn er svona allstaðar, þá blasir það við það er eitthvað mikið að þess vegna kalla ég það athugunarleysi hjá mannunum sem vinna við þetta ég kalla þetta hryðjuverk þeir eru búin að eyðileggja fiskveiðar í Norður-Atlantshafi þetta er ekkert smá að segja þetta og þeir eru áfram jafn hortugir og segja bara þetta og hitt það sem að þeir vilja og það er enginn sem vilja geta hrófla við þeim. Nei, ég ætla einmitt núna að reyna í þriðaskiptið að fá þau til þess að hugsa það með mér hvernig þessi gagnrýni hvernig hún getur haft áhrif. Við þurfum að klóna Lúðvík Jósefsson það vantar kjarkmenn í stjórnmálin já, einmitt vegna þess að þetta er augljóst og þetta er það vantar kjarkmenni sem efast vísindin það vantar kjarkmenni sem efast vísindin eins og við höfum litið á vísind í þessum fræðum já. Það er náttúrulega stór ákvörðun fyrir stjórnmálamann já og ég er nú svo oft búin að sko bara þessar hérna heima það er búin að vera margir forstjórar í tíma minnar gagnrýni sko já, einmitt og ég bara sé hvað þeir eru að gera vitlaust já og þess vegna kemur hingað og ræðir þetta mál og þess vegna kemur hingað og ræðir þetta mál þér er ekki saman hjálpi mér hvað að gera akkurat, þannig er einhver að ringið kannski ætlar hann að hjálpa þér það er typist ég ætlaði ekki að láta það gerast nei en erum við þá ekki bara komni næstu því alla leið þótt þetta sé svolítið svartnætti og dimmur punktur þá hérna hvað viltu segja að lokum, Jón? Ég vil segja það núna já. Að sko það væri til dæmis stórt skref á leiðinni ef ráðherrann, atvinnuvegaráðherrann svaraði spurningu stórútgerðarinnar það hvar á að taka þetta hvar á að taka þessi tonn sem að trilluta munum veiða strandveiðarnar þá á hann að segja úr sjónum sko við bara bætum þessu við því að takt eftir því það er aldrei gefin skekkjumörk það kemur kvótu upp á tonn en það er aldrei skekkjumörk auðvitað skekkjumörk svakaleg einmitt og það er alltaf hægt að gera þetta en þegar við reyndum að murka lífið úr þorskstofnunni hérna með hjálp allra þjóða heimsins þá gekk það ekki og þetta er ekki bara þorskur þetta er allt, það er flatfiskur steinbítur, það er alveg sama hvar þú kemur ber engin ábyrgð á því að höfumarinn er horfinn þeir bara segja að þetta var fín veiðistjórn gekk svo vel hjá okkur og grásleppurinn ber engin ábyrgð á þessu þetta er ekki smá tjón þetta er með ólíkindum já, finnst þér ekki? Jú, þetta er eins og það yrði uppskerubrestur ekkert ár eftir ár hjá bændum og engin bara ábyrgð á því og engin bara að gera neitt vitlaust já, þetta er eins og maður stefnir í það sem var að tyrfa þá var hann alltaf kalla út gluggan grænt upp var að minna að þetta græna eitt að snúa upp á torfinu þegar þökkunum verið lagað það er svona svipa sem vantar í þetta grænt upp í þessa stefnu það þarf kjarkmenn, það þarf stjórnmálamenn sem að þora að taka á þessu einmitt við höfum það að loka orðin Jón, þakka þér fyrir að koma og hérna vera með þína gagnrýni, þínar spurningar sem þú styður tiltöknum rökum. Ég hef sjálfur sem leikmaður, þá hef ég ekki mikla forsendur til þess að meta það. Þú lítur að sjá það samt að það er engin uppskera. Ég hlýt að sjá það og ég held við þurfum að nálgast þessa umræði með öðrum hætti eins og þú ert að reyna að fá okkur til að gera. Það er nú búið að fara svona með þitt heimavatn. Það er búið að vera bannaða veið í mörg ár til þess að reyna að byggja upp stofnin. Já. Og það gengur ekki neitt. Skildi þú aldrei vera, það er mitt. En þakka þið fyrir kærlega komuna, Jón. Og við höldum áfram, dagskráni ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl, núna er alþjóðlega bólusetningarvikan og að því tilefni hef ég fengið góðan gest til mín, ég heiti Oddný Eir og hér er Kristjana Hrönn Ásbjörnsdóttir,
faraldfræðingur, dósent í Háskóla Íslands. Takk fyrir að koma og segja okkur aðeins frá bara bólusetningar, ég veit ekki, það er eiginlega mörg að taka, faraldsfræðin í sjálfu sér bara býður upp á margar pælingar og spurningar og vekur áhuga held í margara. Já. En svo líka, sérstaklega kannski ef við tölum bólusetningar, þá langaði mig líka bara að vita svona hvernig staðan væri í, hvað væri svona helstu áskoranir í bólusetningamálunum í dag? Já, þetta takk fyrir boðið, þetta er mjög svona, þetta er stórt umræðuefni og rosalega mikilvægt umræðuefni og bólusetningar eru náttúrulega svona innan minna kreðsa sem eru lýðheilsufræðingar og fólk sem að starfar í alþjóðahilsu, þá er þetta svona kraftaverki næst sá árangur sem að hefur náðust með bólusetningum. Það kom út grein í fyrra sem að kannaði hversu mörgum barnslífum bólusetningar hefur bjargað síðustu 50 árin og það er það bil 150 milljón mannslíf sem sagt og það jafngildi svona 5-6 á hverri mínútu öll þessi 50 ár. Þannig að þetta er náttúrulega gríðarlega merkilegt hvað við höfum náð miklum árangri en það eins og segir alls konar áskoranir, það hafa komið upp vandamál í tengslum við bara að það sé nóg til að bóluefni þegar að þarf að halda, það kom upp á Íslandi 2023 að þá var varað við því að það væri til dæmis ekki nóg til að kíghósta bóluefni og við værum að detta niður fyrir ásættanlega bólusetningar hlutfall fyrir börn gegn kíghósta og svo bara eins og ef manni mælt árið seinna þá vorum við með kíghósta faraldur og börn sem að lögðust inn á barnaspítalan og nú eru við flest þessi líf sem að hafa bjargast undanfarin 50 ár hafa verið mislingadauðsföll sem við höfum náð að fyrirbyggja en vegna þess að mislingar eru svo gríðarlega smitandi, það er mest smitandi eða ef ekki sá mest smitandi sjúkdómur sem að við bara dílum við, þá þurfum við að halda bólusetningar hlutfalli svo opbáslega háu til þess að koma í veg fyrir faraldra og nú eru við bara mjög víða dottið niður fyrir það hlutfall og meðal annars á Íslandi. Það var skýrsla landlæknis sem kom út í fyrra að þar eru árgangarnir sem eru fæddir 2019, 20 og 21 þau eru öll með of lága bólusetninga þáttöku á landsvísu. Getur aðeins útskýrt það svona fyrir þá sem er ekki góðir í starffræði þar að segja þetta hlutfall ef að það fer undir eitthvað ef það er hlutfallslega of fáir bólusettir ná þeir þá að koma af stað faraldri bara innan þeirra sem eru ekki bólusettir eða líka þá gagnvart hinum sem eru bólusettir? Sko, við tölum þetta, við kallum þetta hjarðónæmisþröskuldin og þetta snýst sem sagt það þegar við erum að bólusetja einstaklinga þá erum við náttúrulega bæði að venda þá en svo erum við líka að venda þá sem eru svona í samfélaginu sem að einhverju hluta vegna svara ekki bólusetningu, það kemur fyrir það er það bil 85-95% virkni sem næst með einni mislingabólusetningu til dæmis þannig að þangað til að börn eru búin að fara í endurtekna bólusetningu þá er alltaf ákveðið hlutfall sem er móttækilegt þó þessi bólusett. En hugmyndin með hjarðónæminu er svo að ef við erum búin að dreifa bóluefni nógu vel og nógu jafnt, það er hitt, í samfélaginu, þá eru líkurnar á því að smitandi einstaklingur hitti fyrir móttækilegan einstakling, hvort sem hann er óbólusettur eða hefur ekki svarað bólusetningu, þá eru þær líkur svo litlar að við náum að koma í veg fyrir að það verði einhver svona sprengi dreifing eins og við sáum náttúrulega til dæmis í COVID að það kemur upp eitt tilfell og það verður á 20 áður en við vitum af. En ef við náum að sjá til þess að flestir séu ónæmir, að þá þurfum við ekki að hafa eins miklar áhyggjur á því að þetta gerist. Og vegna þess að mislingarnir eru svona opbóðslega smitandi, það er meira en 95% af þeim sem að koma, sem að eru móttækilegir sem að hitta fyrir einhvern sem er með mislinga, sem að munu líka fá mislinga. Þannig að því meira smitandi sem sjúkdómurinn er, því hærri þurfum við að ná þessu hlutfalli til þess að koma í veg fyrir faraldur. Og það var kannski vitað með COVID að það væri smitandi en það var kannski ekki alveg vitað hversu hættulegur var. Þannig að það var ákveðin óvissa og margir kannski mjög gagnrýnir á það þá að það skildi vera farið í alveg hæsta stig í svona varúðaráðstöfunum
sem sumir sögðu svona hálfgerðum áróðri fyrir bólusetningum, það er að segja svona eins og hræðslu áróðri. Það hefur komið dálítið svona, er það ekki upp svo umræða núna og sérstaklega kannski ekki varðandi, maður hugst, ekki kannski varðandi, svo mikið varðandi kannski tæknina sjálfa eða aðferðina sem er stórkostleg uppfinning, þessi bólusetning, bara að gefa, er það ekki, já, ég ætla að geta að fara til það, já, en hitt þetta með sko hvað er í bóluefnunum og þetta sé stórfyrirtæki, einkafyrirtæki og þetta sé upplýsingaleynd og í kringum hvað er í þessu og samningarnir sem ríkisvaldi gerir. Er þetta ekki allt svona, þetta er ekkert á þínu sviði sem faraldsfræðings eða hvað? Já, náttúrulega, ég er mjög meðvituð alla þessa umræðu, en já, vissulega sko samningar á milli stórfyrirtækja og ríkja er ekki, það er svona aðeins út fyrir mitt svið, en hins vegar þá er eitt sem að fólk gerir sér oft ekki grein fyrir er það að fyrir COVID-faraldurinn þá var staðan orðin svo í bóluefnamarkaðnum að það var erfitt að fá lyfjafyrirtæki til þess að framleiða bóluefni vegna þess að þau eru ekki gróðavél. Það er sem sagt það að geta bólusett börn einu sinni eða kannski 3 á ævinni og svo séu þau vernduð gegn sjúkdómi alla ævi. Þetta er eitthvað sem að samfélagslega er gríðarlega verðmætt en svona í peningum séð þá er þetta ekki það sem að lyfjafyrirtækin græða á. Það sem að lyfjafyrirtækin græða á það eru lyf sem að við förum á kannski á miðjum aldri og erum á alla okkar ævi. Það er þessi blóðfiturlækkandi eða blóðsykurslækkandi lyf sem að þannig að það er algengur misskilningur að þetta sé allt saman gróða miðað og lyfjafyrirtækin eru til dæmis þau taka þátt í alþjóðlegu samstarfi sem heitir Gavi og þar gefa þau 100 milljóna skammta bóluefnum á ári vegna þess að þetta er lítil fjárfesting í stóra samhenginu en bjargar sem sagt öllu þessum badslífum þannig að ókeypis bóluefni til þróunarlandana er bara stór hluti af svona kannski góðgerða starfi lyfjafyrirtækina sem þau náttúrulega fá skattaívilnanir, þú veist ég er ekki að halda því fram að þetta sé alvöru góðgerðastarf en þetta er sem sagt það er algengur miskilningur að þetta sé einhver rosa gróðamaskina fyrir þessi fyrirtæki. En svo hins vegar þegar að COVID kemur upp að þá gjör breytist þetta umhverfi, þetta fjárfestinga umhverfi og þar með geta orðið þessar rosalega hröðu framfarir í bóluefna þróun vegna þess að öll heimsbyggðin allt í einu þurfti á þessum efnum að halda. Og þetta með sko hversu alvarlegt og hversu smitandi COVID var, það var náttúrulega svona einstök staða sem að kemur þarna upp vegna þess að þegar að nýr sjúkdómur kemur upp, nýr smitsjúkdómur, þá eru við í þeirra óvenjulegu stöðu að það eru allir móttækilegir, það er engin ónæmur. Þannig að þess vegna voru við alltaf að einblína svona mikið á sko þó að það væri mögulega ekkert voðalega stór prósent af fólk sem að yrði alvarlega veikt og þyrfti gjörgæsluinnlögn til dæmis, þá er það svo fljótt að telja. Ef að öll þjóðin er móttækilega fyrir sjúkdómnum og 10% okkar veikjast öll í einu og það er lítil hlutfall sem að þarf gjörgæslu en það er ekki nóg mörg pláss. Og þetta er það sem við vorum alltaf að reyna að vinna með og það sem að stefna Íslendinga var að miða alltaf aðgerðir út frá því hvað heilbrigðiskerfi réði við. Að sem sagt passa upp á að álagið færi aldrei svo hátt að við myndum lendi því eins og kom upp á Ítalíu og Spáni og New York og fleiri stöðum þar sem að faraldurinn fór rosalega geist af stað að það þurfti að vísa fólki frá gjörgæslum. Það er bara svona áfall fyrir heilbrigðisstarfsfólk og aðstandendur og heila þjóð sem að maður er lengi að bara vinna úr. Það þurfa að segja að þú þarft gjörgæslupláss en það er ekkert í boði. Þannig að það var sóttkví náttúrulega notu líka. Það var smitrakningin og sóttkvín og öll þessi COVID-próf sem við vorum að fara í og svona. Og varst þú í þessu teimi beinlínis? Nei, ég í rauninni flutti heim til Íslands áramótin 2021. Þannig að það var samstarfsfólk mitt við háskólan sem er núverandi samstarfsfólk mitt sem að var með í þessari áætlanagerð og var að gera líkön og spá fyrir hversu stór faraldurinn gæti orðið og svona en ég var ekki þáttakandi í þeirri vinnu.
en þetta sem sagt, þetta var hugsunin á bakvið allar okkar aðgerðir og eins þetta þegar að bóluefnin koma að hvetja sem flesta til þess að þiggja þau vegna þess að þannig gátu við dregið úr þessu framtíðar álagi á spítalana sem við vorum alltaf að hafa áhyggjur af. Þannig að þetta er náttúrulega gríðarlegur lærdómur væntanlega, þetta COVID-dæmi allt saman og það hefur ekki fyrir þig sem faraldsfræðing, það hefur ekki afsannað gildi bólusetninga og raunverulega mikillar þáttöku í bólusetningum. Nei, alls ekki. Það eru til mismunandi tegundir af ónæmi sem að bólusetningar vekja og það sem við vorum alltaf öll að vonast eftir í upphafi var að þetta yrði svona bóluefni sem að myndi kalla á ónæmi sem að stoppaði smitt. Það er náttúrulega það sem við vonum alltaf og það er til dæmis það sem að mislingabóluefni gerir. Að það verður bara til þess að þó að þú komist í snertingu við smitandi einstaklinga þá gerist ekki neitt. En hins vegar er til annars konar ónæmi sem sem sagt að það ræsir ónæmiskerfið sem að er þá fljótar að bregðast við sýkingunni og vinnur betur úr henni og verður þá til þess að við verðum miklu minna veik. Það eru miklu færri sem að lenda á spítala eftir að bóluefnin koma til, þrátt fyrir að það séu miklu fleiri sem að veikjast í rauninni. Það eru miklu fleiri sem að smitast en við veikjumst minna og þar af leiðandi þurfum við ekki að hafa þessar miklu lýðheilsu aðgerðir lengur vegna þess að við vitum að kerfið ræður við það vegna þess að flest okkar munu fá COVID og það getur verið hundleiðilt að fá COVID og við getum orðið veik en við erum ekki svona heilt yfir með eins mörg eða eins stórt hlutfall sem að verður alvarlega veikt. Já, þannig að þetta bóluefnin sem við fengum var svona, það vakti upp ónæmiskerfið og vann stíðan úr því. Það getur þá tekið lengri tíma því það er ennþá fólk er ennþá að veikjast af COVID á Íslandi, er það ekki? Jú, og það er bara því miður virðist vera staðan með COVID, alveg eins og með inflúensuna, að við fáum ekki inflúensu einu sinni og aldrei aftur, heldur getum við fengið hana aftur og aftur og þó að við höfum öll verið að vona að fólk myndi annarkvort fá COVID einu sinni eða fá bólusetningu og vera þar með ónæmt alla ævi, þá hefur það ekki reynst vera tilfellið. Þannig að þetta er ennþá í dreifingu í samfélaginu, en hins vegar svona þegar við horfum á hversu stórt hlutfall þeirra sem að smitast af COVID enduðu á spítala eða á gjörgæslu eða jafnvel dóu úr COVID áður en að bóluefni komið til og svo samanburðurum við núna, þá er staðan allt önnur þó að COVID virðist vera bara komið til að vera hluti af svona flóru smittsjúkdómar sem að eru alltaf í einhverju dreifingu. Og verður þá mælist til þess að menn láti bólusetja sig árlega eitthvað svolítið eins og fyrir þá sem eru með viðkvæmt kerfi bólusetja sig reglulega, er það í gangi? Eftir því sem ég best veit að þá er mælt með því á fyrir eldra fólk og fólk getur óskað eftir því að fá viðbótar bólusetningar ef það hefur sérstaklega ástæði til, þar að segja eldra fólk eða fólk með undirliggjandi sjúkdóma sem hefur áhyggjur af COVID-smiti getur fengið viðbótar bólusetningar og þá er það líka svona eins og flensu bólusetningarnar að það er verið að aðlaga þær að svona nýjum afbrigðum sem eru í dreifingu og svona til þess að reyna að ná sem bestri vernd. En vinna menn sér ekki inn eina punta sko með því að fá oft COVID, kemur það, þú veist, er þetta ekki þannig vírus þá? Sko, jú og nei, þú færð tímabundið ónæmi af því að smittast af COVID en ónæmið sem fæst af bólusetningu varir lengur og er sterkara heldur en ónæmið sem að fæst af því að smittast þannig að ef að valið stendur þarna á milli þá er það betra en hins vegar er ekki verið að mæla með því að allir láti bólusetja sig árlega eða svoleiðis þannig að það er búið að skoða þetta og meta það þannig að sem sagt við séum flest orðin full bólusett og þar með þurfi ekki að vera regluleg bólusetning nema fyrir þau sem eru í sérstakri áhættu. Okay. En svona yfir höfuð þá er gagnvart svona faraldrum þá er bólusetningin mjög máttugt tæki. Já, heldur betur. En þið vonið samt til að þið eru alltaf að bíða eftir raunverulega meiri þróun efnisins þannig að það sé virkara eða einhvern veginn virki betur eða hvað. Það er virkilegt, það er einhver svona eitt bóluefni er ólíkt öðru og svarar einum faraldri
ólíkt. Já, það bara eins og við sáum þegar við vorum svona einhvern veginn á kafi í því að fylgjast með COVID-faraldurinn, þá voru alltaf að koma þessi nýju afbreyði og ný afbreyði verða bara til með stökkbreytingum og stundu veldur stökkbreyting í veiru því að hún meira smitandi og stundum minna smitandi, stundu veldur það því að hún að sjúkdómurinn sem við fáum alvarlegri og stundum minna alvarlegur, þannig að stökkbreytingarna geta gerst í allar áttir og þess vegna eru flensu faraldrar alvarlegir ár frá ári, en við erum alltaf það alltaf verið að þróa út í heimi ný COVID-bóluefni vegna þess að ef það skildi nú koma eitthvað afbreyði sem að yrði kannski bæði meira smitandi og alvarlegra heldur en þau sem við höfum verið að díla við undanfarin ár, að þá gott að það sé þróun að vinna í gangi til þess að sé þá hægt að við séum svona fljótar af stað til þess að bólusetja gegn því afbreyði. Og ef það einhver allt annars konar veira eða allt annars konar faraldur, þá hægt að nota sér eitthvað þá þróun að vinna, vera fljótar af stað með annars konar bóluefni? Já, heldur betur. Það mRNA-tæknin var búin að vera í þróun í áratugi áður en að COVID kom til, en það hefði aldrei orðið til bóluefni sem var tilbúið á marka. Þetta var bara svona eins og gengur með svona akademísk vísindi að þetta svona lullaði og var verið að kynna þetta á ráðstöfnum og lofaði alltaf góðu, en það sem vantar náttúrulega stór innspýting af peningum til þess að sé hægt að koma þessu alla leið og þegar að heimsfaraldurinn verður þá allt í einu kostnaðurinn ekki svona eins mikil hindrun og þess vegna fáum við þessa óbúslega hröðu þróun á COVID-bóluefnunum og mRNA-tæknin mjög sveigjanleg tækni og þess vegna verið að vinna í því að þróa alls konar bóluefni með þessari mRNA-tækni. Á ég að spyrja þið út í hvað mRNA-tækni eða það mjög svona, það bara heill fyrirlestur? Ég get stiklað á stóru að sem sagt, mRNA svona, ég hef lýst því svolítið þannig að þetta svona uppskrift, þetta kemur venjulega frá frumukjarna og sendt út og þetta eru bara svona skilaboð þar sem stendur búum til svona og þá þetta uppskrift af próteini sem á að búa til og þetta gengur bara í aðra áttina úr kjarnafrumunar og út en aldrei aftur inn. Þetta M-ið stendur fyrir messenger, þetta messenger RNA, þetta eru skilaboð frá kjarnanum út í restina líkamannum og byggt á þessi mRNA þá býr sem sagt okkar líkami til prótein og þegar við sprautum fólk með mRNA bóluefni gegn COVID til dæmis, þá var það þetta broddprótein sem var einkennandi fyrir COVID sem var verið að sagt, senda inn uppskrift að og líkaminn okkar grípur þessa uppskrift á lofti og býr til broddprótein og þá allt í einu komin broddprótein í dreifingu í líkamannum án þess að við þurfum að smitast og ónæmiskerfið lærir þá á þessi broddprótein og búið að búa sér til mótefni og átt að segja á því og búið til minnisfrumur sem að muna þá hvernig þetta broddprótein virkar og hvaða mótefni var búið að þróa til þess að bregðast við því. Þannig að þegar það sést næst, þá það utan á COVID-veirunni en ekki bara svona í lausa lofti eins og þegar það búið til af mRNA bóluefninu, að þá ónæmiskerfið fljótar af stað og það þekkir þetta broddprótein og það bregst við því. Þannig að áhyggjurnar sem ég hef heyrt af mRNA eru gjarnan að þetta sé að breyta okkar erfðaefni en það náttúrulega bara misskilningur vegna þess að okkar erfðaefni DNA sem svona tvöfalt eins og rennilás og byggt á DNA þá getum við búið til lítil afrit af litlum hluta og þessi afrit eru þá bara einföld eins og hálfur rennilás og það það sem mRNA-ið og það á greiða leið sem sagt út úr kjarnafrumunar en ekki aftur inn. Þannig að þó að við sendum mRNA inn í líkamann sem að kemur ekki úr okkar frumum að þá breytir það engu það sem að gerast inn í frumukjarnanum og þar leiðandi ekkert að breyta hann inn í erfðaefni. En ég feina, ég ekki að fara í munnlegt próf en þetta kannski heimskuli spurning þá, en við semst alltaf að svara samt þessu skilaboðum eða þessu boðið þarna frá frumunni ekki hægt að koma einhvern veginn að
tala við frumuna þannig að hún sendi þetta ekki út? Sem sagt, mRNA-ið úr bóluefninu. Já. Sko, það er náttúrulega fruman í rauninni kemur, eða sérst kjarni frumuna kemur þess ekkert við, vegna þess að mRNA-ið kemur bara með bóluefninu og gripið á lofti eins og þetta séu skilaboð frá okkar eigin frumum og það unnið út frá því til þess að búa til prótein og svo þegar próteinið komið í dreifingu þá bregst ónæmiskerfi við. En svo bara brotnar þetta mRNA niður. Þetta ekkert í okkur að eilífu. Nei, en ég meina kjarnin sem að talar þarna eða sendir út, það er ekki tæknin sem getur haft áhrif á kjarna frumunar. Ekki þessu tengt. Nú ég ekki erðafræðingur, sko, en sem sagt, við erum alltaf, líkaminn allan daginn að senda skilaboð að þurfa að búa til meira af þessu prótíni og það kemur allt saman frá kjarnafrumuna, þannig við viljum alltaf ekki hafa áhrif á það kerfi. Það kerfi sem að sinnir okkar eigin bara vöðva uppbyggingu og mótefnaframleiðslu og öllu mögulegu. En þegar við notum mRNA bóluefni þá erum við bara að koma með svona utanakomandi uppskrift í staðin fyrir að frumurnar okkar koma ekki þar að, heldur það bara utanakomandi skilaboðum að búa til veiruprótein svo við getum lært hvernig það á að bregðast við því. En þú vantanlega ert kannski með svona sérhæfingu og ert ekki að taka inn í myndina sem faraldfræðingur það sem kallast forvarnir eða jafnvel endurhæfingu eitthvað svoleiðis. Jú, sko faraldsfræðingar eru við rannsökum í rauninni dreifingu sjúkdóma í þjóðinni. Það að segja hverjir veikjast, hvers vegna veikjast þeir, hvað hægt að gera til að koma í veg fyrir að fólk veikist og svo hugsa við líka sko afleiðingar veikinda og það náttúrulega stór spurning sko þó að fólk jafni sig af sem sagt akút veikindum eftir að hafa smittast að þá náttúrulega stór hópur á Íslandi eins og annars staðar sem að glíma við langtíma afleiðingar af COVID smiti og það alveg stór þáttur sem að við þurfum að vera að hugsa út í sem þjóð, bara svona fjármögnun endurhæfingar og fjöldi plássa í endurhæfingu sem við þurfum og svona, þannig að þetta allt saman hluti af faraldsfræðinni. Það svolítið merkilegt hvað svona, sko, eins og að því að það eins og við höfum talað yfir okkur COVID eða þannig, þetta fengur svolítið nóg, þannig að fólk hefur ekki mikinn áhuga eins og vita núna þegar veikist, hefur ekkert svo mikinn áhuga að vita hvort þetta COVID eða ekki og maður hefur heyrt í fólki sem að hefur verið greint með þetta long COVID og Akureyrar klínikin hefur verið stofnuð held ég til þess að taka meðlansamót á því að það verist ekki verið einmitt svona mikill áhugi kannski svona bara hjá almenningi að vera tjá þetta orðið sem svo kallaði ruslflokkur eins og sem Já, það náttúrulega kannski skiljanlegt að meðan ég búin að vera með áhuga á þessum fræðum náttúrulega í nánast í áratugi skulum við segja. Ég byrjaði í faraldsfræðinámi 2009 þannig ég búin að vera að hugsa smitsjúkdóma og dreifingu og afleiðingar allan daginn, alla daga síðan þá en ég reiknaði alltaf með því að þetta yrði svona viðfangsefni sem að myndi kannski ekki endilega koma öllum við. Þetta væri bara eitthvað sem ég geti verið að stúrsa við í mínu hotni og reyna að láta gott að mér leiða en svo allt í einu neyðumst við öll til þess að vera opbóðslega upptekin af þessu í mörg ár og það bara mjög skiljanlegt að þegar að mesta hættan leiðin hjá, þegar lífið svona komið aftur í svona fyrra horf að þá langar fólk ekkert að halda áfram að ræða þetta og þá líka bara svona það alveg svona ákveðið áfall sem að við erum kannski mislangt komin með að takast á við að því þetta náttúrulega, það mjög mikið áfall að allt í einu þurfa að hugsa smitsjúkdóm og hugsa áhættuna og hugsa hættuna á að missa ástvinni eða hvort að samkomubönn sé hafa slæm áhrif á þroska barna og þetta náttúrulega, það rosalega margt í þessu og mögulega hefðu við þurft eða mögulega þurfum við að svona gera þetta upp í góðu tómi en ég veit bara ekki alveg hvort að fólk tilbúið. Það óbúslega margir einmitt sem að vilja bara ekki heyra á þetta minnst. En þá kannski spurninga mitt að því að við vorum að pæla hvort að lyfjafyrirtækin veru tilbúnari og lærðu og þið faraldfræðingarnir og stjórnvöld og svo leiðis hefur lært en þá spurning líka hvort að sko þjóðin eða almenningur sé tilbúnari ef að kemur annar svona álíka
hvort að við búum að þessari reynslu eða hvort að verði alveg bakslag bara allir fara í mótþróan? Það nefnilega, ég hef svolítið haft áhyggjur af því að fólk svona, við erum fljóta að gleyma sko, að þegar að COVID kom fyrst og það voru miklu fleiri dauðsföll á hver 100 smitt og svona, fólk er mjög fljótt að gleyma því og svona hugsar mest kannski síðustu mánuðina þegar við vorum flest orðin bólusett og svo komið Omikron sem var miklu minna alvarlegt svona meðaltali og fólk var orðið óþolamótt og nefnt ekki að standa í þessu lengur. Þannig að ég hef áhyggjur af því, hvort að almenningur muni vera eins móttækilegur eins og hann var þegar að við tókumst á við COVID, af því að Íslendingar voru opaslega samtaka og samhent í því að þetta væri bara verkefni sem þyrfti að leysa og komast í gegnum, þó að það hef alltaf verið svolítið skipta skoðanir, það var svona heilt yfir voru allir bara saman í liði í þessu, en það er ekki alveg víst að... Og svona áhugavert líka hvernig fólk var meðvitar bara svona faralds hvernig raunverulega væri hægt að smitast og þannig. Akkurat. Og maður hélt raunverulega að menn myndu hætta að heilsast með handabandi eða kissast, en það var nú aldeilis ekki. Nei, ég var svolítið að vona að við myndum kannski halda okkur við að vera með grímu ef við varum að hósta til dæmis. En fólk var svo þreytt á grímunum að það var mjög fljótt að leggja þeim leiða mátti. Kannski ekki hvort unga börnum að veit ekki á spítunum og svona. Já. En er eitthvað annað, þú sem faraldfræðingur, þú segir að það verður rosalega innspýting þegar kemur peningur inn í svona bóluefna þróun og framleiðslu og dreifingu. Sko, myndir þú, ef þú myndir ráða, sko fengir að ráða, myndir þú vilja panta slíka innspýtingu í fleiri bóluefni? Eru fleiri faraldrar sem að væri hægt bara að losna við eða þannig? Já, ég held það, en það er náttúrulega annars vegar sko að bóluefnið sé tilbúið og til taks, það er náttúrulega stór hluti af þessu, en svo þarf líka að vera samkomulag það, þess að fólk þarf náttúrulega líka að þiggja bóluefnið, það er svona kannski stærri hindrunin sem við erum að díla við núna, en svona ný bóluefni á undanförnum árum, það til dæmis HPV bóluefnið er náttúrulega tiltölulega nýlegt og nú að verða að lýsa því yfir að, ég man ekki hvort það var í Ástralíu eða Nýja-Sjálandi, að það er búið að í rauninni útrýma leghálskrabbamein, það hefur ekki greinst leghálskrabbameins tilfelli og þetta er náttúrulega það að við séum komin á þann stað að við getum bólusett gegn krabbameini er náttúrulega alveg stórkvæslegt og HPV bólusetningin gengur vel og er áhrifamikil og svona, en svo er verið að vinna að nýju mRNA bóluefni gegn Epstein-Barr veiru sem er veiran sem veldur einkirningssótt og það væri náttúrulega, það getur verið opaslega anstekilegu sjúkdómur til að lenda í og það eru oft börn og unglingar sem eru að fá einkirningssótt, þannig að það væri mjög jákvætt, en svo eru líka stóru sjúkdómarnir sem að ég hef áhyggjur af sem sagt að því að ég starfa aðalega í alþjóða heilsurannsóknum og þá eru það náttúrulega HIV, berklar og malaría, það er þessi stóru. Og það er komin nýtt malaríubóluefni sem er rétt að byrja í dreifingu. Það eru til gömul berklabóluefni en þau eru ekki fullkomin og það væri mjög mikill fengur að fá ný berklabóluefni sem að venda betur. Þú nefndi berkla, ert að tala um HIV bóluefni? Nei, þess að HIV bóluefni er náttúrulega, það hefur verið, við hefum reynt að þróa það í áratugi og gengur frekar illa. Það er opaslega erfitt vegna þess að HIV sýkir ónæmiskerfi sjálft og það var svo erfitt að virkja ónæmiskerfi gegn HIV. En berklar eru sko í eina tíð var bólusett á Íslandi gegn berklum og við erum enn að bólusetja gegn berklum í þróunarlöndum en virknin er ekkert eins góð og hún mætti vera og ekki nærri eins góð eins og virknin af öllum barnabóluefnunum sem við erum að gefa, þannig að það held ég að væri og þetta er ein af svona algengustu dánarorsökunum á heimsvísu, þannig að ef að við gætum bólusett betur gegn berklum væri það mikill. Og það eru frekar nýleg berkla smitt var ekki fyrir norðan eða? Það hefur verið alltaf af og til að koma upp, það hefur aldrei verið faraldur en það hefur alltaf komið upp af og til tilfelli á Íslandi, en svo eru opaslega stóri faraldrar eins og í Austur-Evrópu og náttúrulega mikið í Afríku og í öðrum þróunarlöndum sko.
En hvað með, sko, já þannig að það er ekki nóg að ná þessu hjarðónæmi kannski hjá einni þjóð heldur þyrfti að nást upp í heiminum sem var nú oft talað í COVID líka láta þar koma ákveð svona réttlæti var það ekki talað það sem var reyna svona tákgræn mynd það ef að við hugum ekki að þjóðunum í kringum okkar þá myndi það geta lent á okkur. Jú, og það sem að gerðist náttúrulega í COVID er nákvæmlega það sama eins og hefur gerst með önnur ný lyf, byltingakend lyf sem eru ekki bóluefni, heldur bara svona lyf gegn ég segi háþrýstingi og blóðfitu og sykursýki að þau koma síðast til þróunarlandana þannig að það er talað að það eru starffræði líkon sem segja okkur að COVID-bóluefnin hafi komið í veg fyrir 14 milljónir dauðsfalla á fyrstu 2 árunum sem þau voru eða frá því að þau koma á markað en það er ekki nema svona örlítill hluti það eru svona fallega myndir það sem er sýnt sko hversu mörg dauðsföll við höfum fyrirbyggt í hvaða ríkjum og lágtekjuríkin þetta er bara svona þetta valla sést vegna þess að við vorum svo sein að koma bóluefnunum til lágtekjulandana að Bandaríkin keyptu til þess að tryggja sig ef að fyrsta bóluefni skyldi klikka þá keyptu þau margfalt fleiri skammta af bóluefnum heldur en þau þurftu og í staðinn var ekkert eftir fyrir fátækustu ríki sem gátt ekki boðið sömu upphæðir þannig að þetta svona heilsuréttlæti í kringum bóluefni er stórt viðfangsefni og þess vegna er þetta Gavi verkefni sem ég myndist á til þar sem að lyfjafyrirtækin skuldbinda sig til þess að gefa fullt af bóluefnum sem að gagnast í lágtekjuríkjum. Já. Og Íslendingar eru þáttakendur í slíkum í slíkum verkefnum en til dæmis núna vegna þess að það er vegna alls þess sem er að gerast í Bandaríkjunum að þá er verið að draga mjög mikið fjármagn út úr Gavi sem að lyfjafyrirtækin eru þáttakendur og ríki og svona alþjóðaheilbrigðisstofnun og fleiri hvort að barnahjálp Sameinuðu þjóðanna er líka aðili að Gavi en þegar að stór þáttakendi eins og Bandaríkin í rauninni bara svona dreifur sig út úr svona þá er hætt við að það fara á hliðina og vegna þess eins og ég segi að mislingarnir sérstaklega við þurfum svo opaslega hátt bólusetningar hlutfall til þess að vernda börn að það má ekkert mikið klikka til þess að við förum ekki að sjá bara 1000 smita og dauðsföll í framhaldinu. Er einhverjir faraldra svona lokum, er einhverjir fáum svona helstu fréttir þetta séu svona skemmtifréttir eða ekki skemmtifréttir náttúrulega, en er einhverjir faraldra sem þið sjáu fyrir að eru í heiminum og gætu komið eins og til dæmis til Íslands sem þarf að varast eða er þetta bara meira og minna svona eins og kaninn upp úr hatti, þannig séð? Sko, þegar að áður en að COVID kom til, þá í rauninni gaf Alþjóðaheilbrigðisstofnun út lista af svona helstu ógnum við alþjóðaheilsu og þar var nýr heimsfaraldur. Þetta var þau spáðu þessu, það yrði nýr heimsfaraldur væri ein af 10 stærstu ógnum við öryggi og alþjóðaheilsu. Og þá héldu þau að það yrði ný influensa. Influensa sem að væri ólík þeim sem við höfum tekist á við áður. Og það er náttúrulega alltaf verið að vakta fuglaflensuna, hvort að hún sé að sýna þess merki að fara að berast frá mannesku til mannesku í staðan fyrir að berast bara á milli dýra og svo frá dýrum til fólks. Vegna þess að hún verður ekki hún öðlast ekki það sem er kallað svona heimsfaraldurshæfni fyrir hún fer að smitast frá manni til manns. Þannig að það er alltaf verið að fylgjast með influensinu vegna þess að það eru svo fljótar að breytast og hvort að það sé eitthvað svoleiðis. Þannig að það er svona kannski það sem ég myndi helst. En hverjar eru spárnar núna þá? Er spá nýjum heimsfaraldri eða? Það er ekki virkspá slíkt, nei, en eins og ég segi
2019 var þetta sett á korti sem eina af okkar stærstu ógnum, þannig að það er alltaf ástæða til að vera að fylgjast með og það er gott samstarf á heimsvísu að láta vita þegar að nýjir sjúkdómar láta á sig krála þegar það kom upp nýjir faraldrar eins og þegar COVID kom upp fyrst. En svona gaman að segja frá því að önnur af þessum 10 stærstu ógnum við alþjóðaheilsuna var bólusetningahygg. Já. Að það þarf ekki mikið að gerast til þess að við missum hjarðónæmi gegn bara mjög mörgum af þeim sjúkdómum sem við bólusetjum gegn og þar eru náttúrulega kíghósti sem er gríðarlega hættulegur fyrir ungbörn og það er ekki hægt að bólusetja ungbörnin sjálf fyrir en þau nálgast hálfsárs þannig að þar er náttúrulega tímabil þar sem þau eru óbáslega viðkvæm og óbáslega móttækileg og ef að við missum bólusetningar hlutfalli í samfélaginu niður þannig að við getum reiknað með því að ungbörn komist í snertingu við kíghósta bara reglulega þá er það náttúrulega hræðilegt það getur orðið alveg hræðilegt og eins eru náttúrulega mislingarnir og ýmsir aðrir af þessum barnasjúkdómum sem við bólusetjum gegn þannig að þetta eru hvortveggja hlutir sem við þurfum að vakta. Þannig er þið ekki bara að kljást við faraldrasund veirur og þannig heldur líka kannski upplýsingaóreiðu og einhvers konar ótta bara sem að stundum er á við rök að styðjast af því að það hefur nú oft verið talað að það séu auka verkanir af bóluefnum til dæmis sem að maður stundum hugsa með sér af hverju ekki bara fólki leyft svolítið að ræða það í staðan fyrir eins og að þagga það niður af ótta við að þá muni sem sagt að því að þá verður kannski til einhver svona verður til einhverja samsæriskenningar eða Já, sko það er engin spurning að það eru aukaverkanir af bóluefnum bara eins og að flest öllum lyfjum sem við tökum inn. Það er mjög sjaldséð lyf þar sem að þú getur ekki opnað fylgiseðilinn og fundið aukaverkanir sem gætu átt sér stað. En ástæðan fyrir því að þessi lyf og þessi bóluefni koma á markað er að það er búið að meta áhættuna annars vegar af sjúkdómnum sem við erum að fyrirbyggja eða meðhöndla og hins vegar af aukaverkunum og sjá að það er heilt yfir áhættu minna að bólusetja heldur en að fá sjúkdóminn. En hins vegar er þetta alveg satt að það má ekki, eða umræðan má ekki verða svo svart-hvít að það sé verið að segja að það sé engin áhætta af bóluefnum vegna þess að það er bara ekki satt en hins vegar er svo áhætta hverfandi lítil miða við áhættuna af sjúkdómunum sem að við erum að bólusetja gegn. Og það á að sjálfsögðu að mega ræða hlutina og fólk má ræða sína reynslu og sínar áhyggjur og það er ég held að flestir barnalæknar til dæmis séu alveg tilbúnir að ræða við foreldrar sem hafa áhyggjur af því að auðvitað vilja allir bara taka bestu ákvörðunina fyrir sín börn og þetta er stór ábyrgð að þurfa að taka ákvörðunir heilsu barnsins síns fyrir þess hönd löngu áður en það hefur neinar forsendur til þess að velja sjálft. Þannig að auðvitað er erfitt sérstaklega að fólk hefur lent í því að börn er að fái aukaverkanir að þá verður ákvörðunin erfiðari en það sem er erfitt við þetta er að við getum aldrei sagt þitt barn mun ekki fá aukaverkun og við getum heldur ekki sagt þitt barn myndi verða mjög mikið veikt ef það fengi þennan tiltekna sjúkdóm sem við erum að bólusetja gegn. En við getum sagt að af hverjum 1000 börnum þá mun 1 fá alvarlega aukaverkun en 10 eða 100 leggjast inn á spítala ef það fá sjúkdóminn. Þannig að við getum aldrei ábyrst fyrir hvert barn að það sé engin áhætta af bóluefninu en við getum eins og að sagt að svona heilt yfir þá er áhættan meiri með því að sleppa bólusetningu. En þú sem fræðimaður segir þetta og svo náttúrulega spurning hversu langt stjórnvöld þá hverju sinni og þá kannski lyfjafyrirtæki sjálfi að gangi því að sannfæra fólk eða hvetja fólk til þess að láta bólusetja börnin og sig sjálf.
þar sem að og einhvern veginn sér kannski samfélagið það sjálft, þar sem það verður svona einhver hópþrýstingur af því þetta spurning, þetta fer út, þetta ekki bara eins og að taka háþrýstilyf, þetta varðar okkur öll, þannig að þetta hlýtur að verða svolítið, maður sér fyrir sér svona, og maður hefur heyrt svona vandræða þar sem að eiginlega er kvartað yfir hlustunarleysi og báða bóa Já, það eins og þú segir smitsjúkdómar eru ólíkir mörgum öðrum af því að þeir eru ekki einkamál. Það, ef ég kýs að láta ekki meðhöndla háþrýstingin minna þá skaða ég engan nema sjálfa mig. Og þó að heilbrigðisstarfsfólk myndi væntanlega leggja töluverða áherslu á það að útskýra fyrir mér af hverju það sé réttari ákvörðun að meðhöndla heldur en ekki, þá er það samt bara ég sem að þarf að hafa áhyggjur af. En þegar við hins vegar tölum til dæmis mislingabóluefni, við þurfum að lágmarki 95% þáttöku í bólusetningum til þess að við séum með hjarðónæmi gegn mislingum. Og við bólusetjum ekki gegn mislingum fyrir börn eru orðin áskömmul. Þannig að þá erum við með fullt af nýburum sem eru móttækileg fyrir mislingum. Svo eru börn sem eru ónæmisbæl, til dæmis í krabbameinsmeðferð. Þau eru mögulega ekki ónæm gegn mislingum. Þannig að þá verður eðlilega til svona öðru vísi umræða vegna þess að það er svona tölfræðilega séð margfalt öruggara fyrir þitt heilbrigða barn að vera bólusett gegn mislingum. Það er miklu ólíklegra, margfalt ólíklegra að það verði neina slæmar afleiðingar af bólusetningu heldur en af mislingunum. En það er ekki bara það, heldur er það líka öll börnin sem að eru ekki í stöðu til þess að vera bólusett. Þannig að þá verður til meiri þrýstingur af því þetta er ekki enga mál, þetta er ekki einstaklingsákvörðun á sama hátt eins og að meðhöndla sjúkdóm sem að er innra með okkur og við getum ekki deilt með öðrum. Og ég er ekki með, hvað segir þið? Nei, þannig að faraldfræðin er þá mjög svona samfélagslega áhugavert svið og fag og svo náttúrulega líka þá læknisfræðilega, þar sem að kannski er ekki svo margt ókannað í ónæmiskerfinu sjálfu einhvern veginn. Jú, það er óbúslega mikið. En já, það er ekki spurning að það er mjög mikið við erum svona sem fræðisvið, þá kemur læknisfræðin okkur mjög mikið við en líka samfélagsvísindin og svona til dæmis þetta með að svona sem þjóð þá eru við Íslendingar frekar svona samtaka og við erum tilbúin að taka á okkur ýmislegt sem að gagnast samfélaginu og gagnast öðru fólki og bólusetning fellur svolítið kannski í þann flokk en svo eru aðra þjóðir sem eru svona einstaklingsmiðaðir í hugsun og einmitt vilja líta á bólusetningu sem einstaklingsákvörðun sem kom engum öðrum við og þannig að það er svona misjafnt hvaða nálganir þarf að vera með eftir því við hvern við erum að tala. En ég vona að við séum nú á Íslandi í þeirri stöðu að fólk geti borið upp sínar áhyggjur og fengið fræðslu og upplýsingar án þess að það þurfa að upplifa að það sé þakka niðri eða ekki hlustað á það. Hvað með réttarlokum, hvað með fuglaflensuna, er hún ennþá í gangi? Hún er ennþá í gangi. Ég hef ekki reyndar fylgst nógu vel með hver staðan er á Íslandi. En hún er ennþá í vöktun og það hafa verið að koma upp stöku tilfelli í manneskjum í Bandaríkjunum en hún hefur allavega hingað til ekki sýnt þessi merki sem að að hún sé farin að smitast á milli fólks. Nei. Kristjana Hrönn Ásbjörnsdóttir, faraldsfræðingur, dósent Háskóla Íslands, hjartans þakkir fyrir að koma að Rauðaborðinu og í tilefni alþjóðlegar bólusetningar viku. Já, takk fyrir það. Takk fyrir að fræða okkur. Ég vona að hlustendum og áhorfendum hafi þótt þetta jafn upplýsandi og mér. Þetta er svona svið sem að mann finnst þess að við þurfum eiginlega stúdera miklu meira. Bæði er það bara áhugavert en líka kannski að því að það er þörf á því. Við höldum áfram við Rauðaborðið eftir smástund, farið ekki langt. Takk fyrir. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, þá ætlum við að víkja talinu og athyglinni að nýrri bók. Hún heitir Suðurgangan. Og svo kemur latneskur frasi. Hún eftir Ólaf Ingólfsson, jarðfræðing. Og þetta nú kannski ekki bók sem að verður í útstillingu á öllum bókabúðum, í öllum gluggum. Ég held að erindi hennar sé ekki beinlínis að verða svona bestseller eins og maður segir. Ég held að þetta sé einhvers konar andlegt ferðalag höfundar. Það segir hér á baksíðu: allar götur liggja til Rómar, jú, en hvers vegna að ganga þangað? Mér langaði til að upplifa fegurðina í tilverunni og öðlast hugaró eftir að hafa þurft að þola gróft einelti á vinnustað árabil. Og ég held að gangan hafi verið 2200 kílómetrar, hvorki meirinni minna. Og sá sem skrifaði þessa bók mættur hingað að Rauðaborðinu. Vertu velkominn, Ólafur Ingólfsson, jarðfræðingur. Takk fyrir þetta. Til hamingju með útgáfu bókarinnar. Takk. Hefurðu áður skrifað bók af þessu tagi? Nei, alls ekki. Ég hef skrifað mikið, en það hefur allt sem að verið jarðfræði nánast. Já, fræði textar. Já, þannig að þetta eitthvað fyrir mér, eitthvað alveg nýtt. Já. Ég búin að lesa þessa bók. Já. Og mér finnst hún læsileg, mér finnst hún þægileg, mér leið vel að ég að lesa hana og mér finnst hún lærdómsrík og það sem ég tók út úr henni var að við eigum að vanda okkur í lífinu. Stundu þurfum við að taka svona kunstpásu, við þurfum að fara yfir farin veg og mér finnst mjög margt gott í þessari bók. En segðu okkur aðeins nánar í þannig að þú segir nú þannig á bakinu að þú hefur þurft að þola gróft einelti á vinnustað. Erum við að tala Háskóla Íslands? Já, við erum að tala Háskóla Íslands, já. En viltu eitthvað ræða það að öðru leyti? Nei, í sjálfu sér ekki, sko. Þetta var mjög erfitt ástand og slæmt og það var ekki bara ég sem þetta snerti, það voru fleiri. Já. Háskólinn tók nú á þessu og leiddi til lykta á hátt sem ég get svo sem við óskum sáttur við en ferlið var langt og mjög sársaukafullt og eineltismála vinnustaði alltaf mjög erfið. Það eru ásakanir, það eru gagnásakanir, það erfitt að kannski átta sig á hlutunum og ég til dæmis, ég brást nú kolvittlust við þessu þó að það verið í gangi mörg ára þá var ég bara alltaf að vona þetta myndi hætta. Ég gerði aldrei neitt og í því í raun sko fyrir að kerðum þverbak sko. En þetta var í raun meira minna leitt til lykta þarna í árslok 2021. En mér leið bara mjög illa. Það var sko, ég var með hnút í maganum yfir söllu saman og bitur og reiður og alls konar tilfinningar sem eru kannski ekki uppbyggilegar og vænlegar til þess að manni líður vel. Þannig að þá einhvern veginn fekk ég bara þessa hugdettu bara að leggjast að þér langa göngu. Bara ganga þetta úr þér? Já, í raun sko, að ganga þetta úr mig. Ég hef alltaf gengið mikið sem jarðfræðingur og alltaf gengið mikið og ég veit náttúrulega hvað göngur eru góðar fyrir bara andlega heilsu. Þú hættir sem sagt bara í vinnunni? Ég hætti í vinnunni, já. Og ég er náttúrulega komin á aldurum og svo maður segja. Ekki samt alveg var það? Nei, ég átti eftir 2 ár sko í starfi. Hefði getað unnið 2 ára lengur að ég þurfti að fara eftirlaun. En ég ákvað bara að hætta og semst bara stíga út úr þessum aðstæðum. Og kannski í staðin fyrir að fara að vinna orður sem er aðstoðsálfræðing eða eitthvað sko, sem er náttúrulega ein leið og reynist að bíla mörgum góð svoleiðis leið, þá ákvað ég bara að leggja af stað. Og þetta var nú lengi verið draumi minn að fara í svona langgöngu sem kom til af allt öðrum orsökum. Ég er óttalega nörd og ég var að vinna við háskólann í Cambridge fyrir 10-15 árum síðan eitthvað svona. Þá rakst ég á bækur á fornsölu
einhverja gamla skruddur sem fjölluðu rómverska vegi í Evrópu. Já. Og þar las ég meðal annars að Rómverjar hefðu lagt 400.000 kílómetra af vegum heimsveldið sitt sem allir saman leiddu einhvern hátt til Rómar. Já. Og þetta voru náttúrulega einu veginir í Evrópu sko bara fram á framundir frönsku byltingur eða eitthvað þess áttar. Öll umferð í Evrópu fór eftir þessum vegum. Einmitt. Og vegurinn frá Englandi, frá London, Canterbury til Rómar, þetta var annars vegar þjóðveg, hins vegar var þetta pílagrímsleið. Síðan leggjast pílagrímsgöngur af þarna eftir síðaskiptin og ekki síst eftir frönsku byltinguna sem að reyndist kaþólsku kirkjunni í Frakklandi mjög þung í skauti. En rómversku veginu voru ekki að fara. Þeir voru búin að vera þarna í 1500 ár og þeir voru að ennþá og síðan hófst svona átak fyrir kannski 20-30 árum að friða þessa gömlu vegi sem eru að ennþá og gera þá aðgengilega fyrir göngufólk og hjólafólk. Þannig að Via Francigena, þetta sem sagt pílagrímsleið, alla leið til Rómar og þarna ennþá infrastruktúr eins og þú getur gist í pílagrímagistingu, gist í klausturum og svo framvegis. Já. En eins og ég segi sko... Og gistihúsin þarna þau eru oft kend við pílagríma vegna fortíðarinnar. Já, alveg hygglu sko. Las í bókinni þinni. Já, og þetta er sko mjög athyglisvert sko. Ég meina, ég gist í klausturum eins og í St. Moritz og ekki síst upp í Bernaskarðinu. Í St. Moritz klaustri búið að vera sko frá árinu 505. Já. Og það hefur verið helgað sko velferð förumanna sem fara þessa götu. Já. Klaustrið í St. Bernaskarðinu er búin að vera þarna síðan árið 1049 í hartnær 1000 ár. Já. Og þetta er náttúrulega ótrúlegt að ganga raunverulega inn í eitthvað strúktúr sem er búin að vera allan þennan tíma. Já. Og er þarna ennþá. 2200 kilometrar ekki satt. Jú, það er vegalengdin. Og ferðalagið hefst í Canterbury sem er Kent, er það ekki? Jú, það er í Kent, jú. Já. Fyrir austan London. Já. Hvernig fórstu frá Englandi yfir á meginlandið? Já, ég lendi nú í fölfuðu vesinni. Ég labbaði frá Canterbury til Dover sem er náttúrulega gamla herskipahöfn Rómverja. Já. Dúbrís hétun á tíma Rómverja og ætlaði að taka ferju en það var allt í tómu rugli. Það eru 2 ferjufyrirtæki sem að ferja fólk og PO-ferjunar þær bara voru hættar að ganga þessum tíma, hvort það var COVID eða eitthvað annað, það veit ég ekki. Já. Og Stenalægin ferjunar þær tók ekki gangandi. Ég vissi ekki að þessu. Ég spurði hvort að ég get ekki hvort þið taki fólk á hjóli og það sagði jú og ég fór á forngripasölu þarna og keypti hjólskrifli og ætlaði svo hjólum borðið ferjuna gisti á svona bed and breakfast geymdi hjólið í geymslu þar svo morgunni þegar ég ætlaði í ferjuna þá búið að stela hjólinu og ég skundaði í ferjuna og reynda að útskýra fyrir starfsmannunum að ég væri hjólreiðamaður en af óviðráðanum aðstæðan þá væri ég hjólreiðamaður án hjóls og kræðist þess að fara borð í ferjuna þeir hleyptu mér ekki borð. Gerði það ekki? Nei, þá fór ég bara yfir í plan B þannig ég tók bara lest tilbaka til London og svo Eurostar hraðlistan til Frakklands og svo aðra lest til Norður Frakklands til Boulogne-sur-Mer þar sem ég ætlaði hvort að byrja að ganga og þetta reddaðist. Þetta var svona, fyrsta dæmið svona sem ég lenti margoft í að maður þurfti svona að improvisera alltaf ferðinni. Já, byrjar svolítið bröðsölega á fyrstu kilometrarnir eru ekkert æðislegir og þú lýsir bara að þú eru sárfættur, það er kalt, það er rigning og blautur og þið langaði svolítið til þess að hætta við og þú rifjar upp að einhver svíi var ætlaði í mikið ferðalag og var allstaðar í fjölmiðlum og svo gafst hann upp eftir hvað var það 70 kilometrar. Jú, þetta er náttúrulega sko, ég var að ganga hérna í Pays du Calais, norðaustur horni Frakklands og þetta var í maí og það var úrkomusamt og rigning, það var rigning og rok og drulla á skógastígunum og maður þurfti að ösla polla og jafnvel læki og mér var skítkalt og ég var bara hugsaði sko fjandan gefið mig út í sko og þetta er nú ekki
Þú hugleitir á einhverjum tímapunktum að hætta við? Já, ég gerði það sko. Hvað hélt þér gangandi áfram? Hvað var það? Ég ætla ekki bara verið einhver þrjóska, ég vildi ekki koma, ég var náttúrulega búin að segja sko nánustu vinum og ættingum að ég ætlaði að gera þetta og ég bara vildi ekki koma heim með skottið á milli lappana sko. Skottið á milli lappana, akkurat. Og síðan náttúrulega, sko það er alltaf sérstakt og það er kannski erfitt að skýra þetta en ef ég má gera það, svona í stuttu máli að sko þegar þú ert í svona göngum og til langgöngum, það tekur nokkra daga allavega fyrir mig svona að varfa niður sko maður náttúrulega kemur úr samfélagi þar sem rosalega hraði og allavega ég sko var með hausinn fullan af einhverjum áhyggjum og sérstaklega eftir þetta eineltismálað kvíða og reiði og bitur og hausinn á mann einhvern veginn út allt en svo allt eftir sem dagarnir líða og eftir kannski viku, 10 daga þá kemst maður bara inn í eitthvað annað flæði og ég held að maður sko, fyrir mér var þetta bara hreinlega, ég stíg inn í svona ákveðna núvitund og það er svo einkennilegt að þá bara hætti ég að velta því fyrir mig hvernig verður veðrið á morgun, verður rigning og drulla eða verður þetta fínt veður ég hætti að hafa áhyggjur af því hvort ég fengi góða gistingu og hvort ég geti komast í búði til að koma með nesti. Ég bara var í þessu flæði og þetta er rosalega sérstakt að þegar maður er komin inn í þennan fasa, ábyggilega margir sem ganga langgöngu þeir átt að segja þessu. Og ég hef náttúrulega ákveðna skýring á þessu því að sko pílagrímsgöngur ekkit einkamál trúarbragða. Ég meina að vísu múslímar og hindúar og allir mögulega fari í pílagrímsgöngur en langgöngur tíðkast hjá Indíánum í Norður-Ameríku og frumbyggjum í Ástralíu og svo framvegis. Sko, við sem dýrategund erum bara gangandi abi, búin að vera við líði í 200.000 ár. Í sko 195.000 ára þessum 200.000 þá fórum við allar okkar ferða gangandi. Svo fundum við hjólið og tömdi hestin og svona, en það er svona fyrir svona kannski 8-10.000 ára síðan. En öll okkar skilningarvit í raun aðlöguð að göngurhraða. Og heimurinn er nánast fullnumin af fólki sem fer bara lappandi. Og það er aldrei sérstakt þegar maður er komin inn í þetta flæði að þá er eins og skilningarvitin sko þau skerpast þannig að maður fyrir að taka inn umhverfið á annan hátt heldur en maður gerir þegar maður er á harða spani. Hvernig þá? Hvernig á annan? Maður fyrir bara að taka eftir alls konar smáatriðum, maður fyrir að taka eftir hljóðum, maður átt að sé á því til dæmis þegar maður gengur suður eftir álfinni, þá átt að maður sé til svartþrestinni, þeir syngja í mismunandi mállýskum. Þú er ekki gengið sem sagt með eins og svo margir gera í dag með Pink Floyd í eyrunum? Nei, alls ekki. Einhverja músík? Alls ekki, enga músík. Ég tók þetta alveg inn og maður fyrir að veita athygli sko smávægilegum en samt sem áður breytingum í gróðurfari, í byggingarstíl, bara allan maður tekur inn umhverfið allt öðruvísi og einhver smáatriði sko sem að maður annars hefði aldrei hugleitt þau einhvern veginn maður fyrir að velta þessu fyrir sig, já, heyrðu, þarna sé ég trébindihús, já, heyrðu, ég vissi ekki að þau væri byggð hérna, skilur hvað ég meina? Já, ég skil. Og maður einhvern veginn, já, svo bara, eins og ég segi, allt frá fiðrildum og flugum, sko, yfir í fugla og beljur, sko, maður svona, og þetta þýðir í raun, eða fyrir mig þá þýðir þetta í raun, sko, að ég er bara í núinu og það er fyrir mann eins og mig allavega að þá er það ofbáslega gott. Þú gengur til góðs á þessu ferðalagi. Já. Þú finnur þig, þú finnur hérna, það er einhver, sko, varstu fyrir þessa göngu búin að vera mikill svona andans maður, varstu mikill búin að spá í andan í lífinu og andan í okkur sjálfum og andlegt líf? Ekki mikið. Ég hafði að vísu svona, ekkert kannski meira heldur en svona fólk gengur og gerist. Ég hafði eitthvað krukkað lesið, eitthvað buddhisma og ég hafði eitthvað lesið sófíska heimspekingu og svo framvegis en í raun alls ekki á neitt hátt sko, farið eitthvað djúpa pælingar í því sko. Ég held að ég hafi bara eins og mjög margir aðrir sko að
ég hefði bara einhvern veginn sko farið á harðarspretti gegnum lífið. Já. Var í mikilli vinnu, mikið að gera, maður náttúrulega með fjölskyldu og elur börn og maður alltaf á harðarspanni og og gefur sér eiginlega aldrei tíma til þess að almennilega að velta hlutunum fyrir sér. Nei, við könnum sannlega næstu því öll við þessa lýsingu þína, sko. Og ég held að það sem er svona löng ganga, það sem hún gerði mér allavega, það var það að ég fekk allt í einhvern veginn bara ráðrum og svigurum til þess að velta því fyrir mér hvað ég hefði verið að gera í lífinu, sko. Og ég náttúrulega áttað með því að ég, eins og ég reynda að segja í bókinni, ég býð náttúrulega upp á mér í þessari bók. Já. Ég náttúrulega óttalugur gallagripur og mér eru oft lánast að taka vittlausar ákvarðanir og ég hef oft verið dómharður og fljótfær og myndi ég að segja að ég væri svona ég er óttalugur gallagripur en og jafnvel sko farið inn á einhverja vegferðir sem hafi ekki verið til að heilla. En ég hef eiginlega aldrei almennilega gefið við tíma til svona að draga einhvern lærdóm af þessu og svona einhvern veginn að mála upp fyrir sjálfum sko, hvað er í raun mikilvægast í lífinu. Já, þú hlífir þér einmitt hvergi, það segir hérna undir lokin þá ræðir þau einmitt það að þú sért gallagripur og tilvistar spurningar, stjórnleysi, bráðlátur dómharður einmitt og til skort auðmygt, sagður. Fannstu þá auðmygtina í þessu ferðalagi? Já, ég gerði það. Já. Og það var kannski sérstaklega vegna þess að þetta er launganga og ég gekk hana vísu í áföngum. Það er að segja, ég gekk lengst, starfstafndarleiðarna gekk ég árið 2022. En ég átti alltaf eftir það bil 500 kilometra kafla. Sem að ég síðan lauk 300 af þeim 500 kilometrum lauk ég bara núna í fyrra. Þannig að ég var ennþá eftir að ganga í raun 200 kilometra. En ég bætti það upp með því að ganga síðan áfram frá Róm til suðurs í 160 kilometra en sko, maður hittir fólk. Og þegar maður er gangandi þá mæti maður fólki einhvern veginn á öðrum forsendum heldur en maður kemur keyrandi eða fljúandi eða eitthvað. Maður fer via Transigena, þessi gönguleið, hún fer sko, fámennar byggðir og jafnvel byggðir í Frakklandi til dæmis sem eru raunverulega, fólk að flytja þann í burtu, það er langvarandi krísa og sem hefur leitt til fólksfækkunar. En maður mætir svo mikilli velvild. Fólk er svo forvitið, fólk tekur svo vel á móti manni og mæti manni af svo mikilli gæsku. Ég hitti líka annað fyrir fólk, ekki marga sem voru að ganga svona langgöngu en fólk var kannski að ganga í viku eða eitthvað hluta af því að fara sig gera og ég hitti þá í pílagrímaskjólum og það sem að stóðu upp fyrir mér var sko hvað er mikið til á góðu fólki í heiminum og fólki sem er tilbúið að greiða götu þína. Já, skemmtilegt. Virkilega skemmtilegt sko og fólk sem er forvitið þína hagi og fólk sem að býður upp á sig. Þú er ekki tapað á því að vera Íslendingur, spá ég, í samtölunum þínu við... Nei, það var... Við Íslendingar eru náttúrulega sko, eins og ég segi, mjög sjaldgæf tegund þegar kemur út í heim. Já. Njótum oft áhuga annara fyrir vikið. Já. Og ég fór nú yfir Pófljótið, ég segi yfir frá því í bókinni að þá fór ég sem sagt eins og gömlu pílagrímarnir gerðu, ég vilja bara ferja mig yfir fljótið, fékk ferjumann til þess að ferja mig yfir fljótið annars fara menn á einhverjum brúm og hraðbrautum en það er hann að maður Danilo sem að hefur helgað pín til lífsins því að ferja pílagríma. Og ég var náttúrulega fyrst í Íslendingurinn og það var svona primo Íslandes og svo fekk ég kossa á báðar kinnar og... Talar þau öll tungumál? Nei, ég skil svona rafli ítölsku og rafli spænsku og ensku tala ég náttúrulega og ég skil rafli frönsku og það var bara ekkert vandamál.
þetta reddast allt saman bara á hérna, ef viljinni fyrir hendi, sko. Pabbi minn, mýveski bóndinn við bakka Mývatns, hann náði sambandi við hvert einasta erlenda ferðamann þótt hann talaði ekkert tungumál annað en íslensku. Já, ég trúi því bara mjög vel. Ég svona nefni það í bókinu alveg ótrúlegt atvik sem að varð fyrir hérna þegar ég var í Frakklandi og var þar að ganga í gegnum svona skóarglendu og það eitthvað girðing hann inn í skóginum og ef girðinguna stendur eldri maður sem að svona við fyrstu sjón sko hann myndi mig á sko íslenskan bóndakall sko kring 1960 svona 2 þumla vettlingnum og svona. Já. Og hann heilsaði mér, sko, bonjour, og svo byrjaði hann bara að tala á frönsku og ég skil bara ekki einasta orð. Nei. Og hann hlær og bendir og fussar og sveigjar og ég reyna að segja honum að je ne parle français, ég skil ekki orðið fransku og hann lét sig þegar engu skipta. Þannig að ég fór bara að svara honum á íslensku og ég hló og fussaði og sveigjaði og bendi og svona, það stóði í svona 5 mínútur, þá myndir hann bara kíkta á klukkuna og sagði bara og var farinn. Ég veit ekki, ég hef ekki hugmyndu hvað hann var að segja en þetta var mjög eftirminnilegt samtal. Þú lýsir eins og einhverju svona listrænu gjörningi. Já, þetta var alveg ótrúlegt. Og losun og... En þú veist, það er svo mikið af svona atvikum sem að maður síðan sko þú veist, þetta bara lýsir upp daginn hjá þér. Ég segi líka frá því í bókinni þegar ég gekk fram á mann í einu smábænum í Frakklandi og ég var í vandræðum með gistingu. Og þetta hestamaður, hann með einhverja hesta þarna í hag og ég fer að kjafta við hann og hann talaði ágætis ensku og svo þegar hann heyrir ég er Íslendingur þá segir hann bara tölt. Nú? Já, tölt. Og svo vill hann bara endilega tala við með þessa 5 gíra íslenska hestsins og hann býður mér heim og hann býður mér gistingu og mat og við ræðum tölt og við ræðum íslenska hesta og fjallaferðir ótrúlega upp á koma en alveg eins og ég segi, það var svo mikið af svona fólki sem var hitt í góðmennskan þetta var svo upplífgandi. Ég var að googla það á meðan þú varst að tala á þann hvað hringvegurinn hérna á Íslandi væri langur. Hann er 1321 kilometri samkvæmt því sem maður segir hér á internetinu. Þú sem sagt fórst næstu í tvöfalda þá vegalengd. Varstu búin að bóka gistingu fyrirfram í sömu tilvikum eða öllum eða hvernig var það sko? Nei, ég er í fæstum tilvikum. Í fæstum tilvikum. Ég vildi hafa þetta opið því að það geta gert vond veður, þrumuveður og allt mögulegt og það er mjög erfitt á svona langri göngu sem er kannski upp undir 4 mánuðir að vita það að maður komi til Ivrea sem er sko 1500 kilometri burtu að maður komi akkurat á laugadegi sko. En fékkstu alltaf inni? Lentur aldrei í vandræðum? Jú, ég lenti nú í smá vandræðum svona á köflum. Það var í einu bæ í Frakklandi það sem var bara enga gistingu að fá annað heldur en að mér og konu sem var að ganga með Marínu gekk með henni í 2-3 daga. Okkur var boðin gistingin og almenni salerni sem að vísu var ekki búið að opna, það var við svona útivistarsvæði en það var, þannig að það verið lokaði við veturinn átt að opna það sem almenni salerni þegar að líða tækja sumarið. Var svefnpoki hluti að búnaðinu? Nei, ég var ekki með svefnpoka. Það voru dýnur þarna í almenni salerninu og við sópuðum gólfið og sáum að dýnum í einu almenni salerninu. Þetta var svona kannski... Hvað með matinn? Maturinn það gekk allavega hana sko. Í margir af bæjunum sérstaklega í Frakklandi þar eru bara enga búðir lengur og mörg þorpin eru bara svefnstæði sko. Maður gengur í einhvern þorpana sem eru bara virðast vera mannlaus. Þannig að þú gekkst svangur Ég lendi í því nokkru sinnum. Ég var alltaf með neyðarvistir með eitthvað súkkulaði, Snickers og svo eitthvað rúsínur og eitthvað svona og kannski sardínudós og ég þurfti að grípa til þeirra nokkru sinnum þegar ég lendi svona í stöku vandræðum. En Þorsteinn? Nei, vatn var ekki vandamál. Maður þarf að drekka mikið, sérstaklega þeir heitt og langri göngu og í Frakklandi þá vissi ég alltaf að ég gat fengið vatn í kirkjugörðunum. Það er alltaf vatn í kirkjugörðunum. Hérna í bæði Sviss og sérstaklega á Ítalíu þar eru vasspóstar og þeir eru bara merktir inn á gönguöppin sko. Og þannig að þar var ekkert vandamál að fá vatn þannig að, nei, ég bar með mér
Þannig ég sem sagt gerði það kannski að þegar ég kom á einhvern staðakvöldi að þá eftir að hafa svona þvegið með garmana því ég gekk mjög lítið farangur bara með fötirskiptana einu sinni að þá svona fór ég að kanna göngulega morgundagsins og kanna hvar ég geti fengið gistingu. Ég var með lista yfir svona pílagrimaskjól sem eru rekin af kaþólskum leikmönnum, ég var með lista yfir klaustur sem taka á móti gestum og þar voru símanúmer og e-mail. Það hafði ég samband og sagðist koma á morgun eða hvort það getur tekið á móti mér á morgun. Ég bókaði svona meira og minna síðan eins og í Toskana þar sem nú sko mikil túrismi og mjög vinsælt að ganga ákveðna hluta þessar göngulega, til dæmis milli Lucca og Siena. Þar varð maður að bóka fyrirfram því að annars hefur ekki fengið neitt. Þannig að en yfirleitt þá bókaði ég bara hlaupandi frá degi til dags sko. Þú ert með doktorsgráðu í jarðvísindum, vísindaleg hugsun hefur augljóslega hjálpað þér á þessu ferðalagi en ferðalagið sem sagt í þágu andans og sálarinnar og þú ert að leita niður í sátt og þú finnur hana og þú ert svona þér meira umhugað það núna kannski að vanda sig í lífinu heldur en áður eða hvað? Já, sko þegar ég var að þegar ég ákvað að labba af stað þá hugsaði ég eiginlega þannig að ég myndi ganga þessa leið eða reyna það allavega og á leiðinu myndi ég sjá fullt af rosalega áhugaverðum og spennandi hlutum sem myndi kannski fá mig inn á svona aðra tanka og gleyma einhverju biturleika og einhverju ergileg heitum sko. En raunin var síðan allt önnur. Sko stór hluti á göngulinu, sérstaklega í Frakklandi, hún algjörlega laus við það að vera spennandi. Hún bara antitesa við það að vera spennandi. Ég skil. Þú gengur, þetta er ekki erfiðar gönguleiðir, þetta er tiltölulega flatt, grunnir dalir, lágir ásar. Groundhog Day. Já, og sko og það gerist anskotans ekki neitt. Nei. Og en sko þá byrjar maður að varfa niður og þá byrjar maður að finna fegurina í hennu smáa og einhvern veginn þá fær maður ráðrúm og tíma til þess að velta hlutunum fyrir sér og þannig að eða allt frá því ég var að ganga hérna í norðaustur Frakklandi og síðan bara allarlandi Rómar þá var þetta að jöfnum þræði sko fyrir mér mjög skemmtilegt ferðalag í gegnum alls konar landslag og töluverðar áskoranir þetta var líka bara andlegt ferðalag þannig að og ég átti eiginlega ekki sérstaklega von á því. Var það ekki? Nei, ég er alltaf raunvístarmaður og hef einhvern veginn bara vanrækt sko þetta með andlegan vöxt. Já. Og þannig að hinn andlegi ávinningur ferðarna var bónus. Alveg hiklaust. Alveg hiklaust. Og eins og ég segi, ég nefndi það að ég fór í alltaf mikla sjálfskoðun. Já. Og þessi sjálfskoður raunverulega gerði mig mjög gott sko því að það sem ég eiginlega áttaði mig á og ég var nú komin alveg neitt bara niður í Apuanfjöllin í Toskana þegar ég áttaði mig á því sko að þú ert bara ábyrgur fyrir þinn eigin hamingju það er enginn annar sem getur gert í hamingju saman. Þú átt ekki kröfu til neins? Nei, þú átt ekki kröfu til neins og það hvort þú ert hamingjusamur eða ekki það fer bara eftir þinni breytni hvernig þú mætir fólki hvernig annað fólk mætir þér og þetta snýst þegar upp staðið allt saman fólk og tengsl Einmitt. og ég áttaði mig á því líka þarna, ég vil kalla þetta svona andlega vakningu sko að ég get ekkert látið ykkur særindi og ergelsi stjórna mínu lífi. Nei, þetta að hluta til einmitt bókum andlega vakningu og æðruleysi. Og æðruleysi, já. Og ég eiginlega skildi bara þann pakka, sem sagt, svekkelsis og ergelsis pakkan, ég skildi hann bara eftir bara bak við runna upp í Apuanfjöllum, hann það bara ennþá.
Mjög gott. Ólafur, það búið að vera gaman að spjalla við þig og eitt af því sem einkennir bókina er að það er gríðarlegu fjöldi af myndum, þannig að maður fær ferðasöguna í myndum. Bókin er rétt 200 blaðsíður. Háskólaútgáfan prentar, þú gefur þetta út á eigin kostnað og þú ert ekki að gefa hana út til að hagnast á henni. Nei, alls ekki. Við höfum nú svona verið að selja hana, vinnum á vandamönnum að segja og Rennur ágóðin til góðra mála? Já, ég sem sagt, við selt hana raunverulega á kostnaðarverði, lagt 1.000 krónur á kostnaðarverðið og allur ágóðasölu bókarna mun fara beinustuleið til Rauða krossins og til hjálparstarfs. Þannig að ég ætla ekki að hagnast á þess ekki beinn eyri. Nei, ekki nema umfram það sem að þú hagnaðist andlega. Akkurat. Já. Ólafur, bara til hamingju með gönguna, til hamingju með bókina og takk fyrir að koma hér að Rauðaborðinu og ræða þessa reynslu þína með mér og við hlustendur og áhræðendur. Takk að þið fyrir, Björn. Nú, þá eru dagskráin ekki lengri í kvöld, kæru áhræðendur og hlustendur. Við förum aftur í lofti klukkan 8 annað kvöld, bara rétt aðeins að minna á það sem við segjum stundum hér í kynningu og afkynningu að án ykkar fjárhagslega stuðnings gætu við ekki verið í loftinu. Hvort sem við lítum á okkur sem áskrifendur eða styrktaraðila eða bara vini okkar, þá sá hluti ykkar sem að greiðir mánaðargjald með því að fara inn á vefslóðina samstöðin.is, skrolla niður og finna hnapp sem ástendur áskrift og hafið þá nokkrar fjárhæðir að velja á mánuði í styrktarfé. Sá hluti ykkar sem að greiður okkur atkvæði með því að sjá eftir kannski 2.750 krónum sem er þessi mánaðarlega lægsta áskrift á mánuði. Sá hluti ykkar á allt, hefur í rauninni allt með það að segja að við höldum áfram að búa til efni hér á hverjum einasta degi sem við ekki bara sýnum hér í sjónvarpinu 5 á sjónvarpi Símans, YouTube í útvarpinu 89,1 og ég veit ekki hvar og hvar. Þið eruð sem sagt það sem að knýr okkur áfram, þið sem að nennið að sjá á eftir virði eins hamburgara og við vildum gjarnan ef þið eru fleiri aflögufær að þið myndu skoða það að styrkja okkur áfram svo við getum haldið hér áfram með þetta þjóðmála borð sem stundum er persónulegt eins og hér með þessu spjalli mínu við Ólaf sem við vorum að ljúka. En takk fyrir stuðningin og góð orð og endilega dreifið okkar efni til vina og vandamann á internetinu og svona, ef þið eru ánægð með eitthvað, takið þátt í því að vera eigendur og styrktaraðilar samstöðurinnar. Sjáumst aftur á morgun, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.